velkomin á Rauðaborðinu á þriðjudegi miðjan vetur. Það margt í boði hérna í kvöld. Hann situr hérna hjá mér Björn Þorláks. Hérna aftast í þættinum að þá ætlar hún María Lilja Ingveldar Þrastardóttir Kemp að tala við tvær konur sem að hafa tengjast rótinni sem er svona kvennarhreyfing sem er hérna snýst að búa góðan aðbúnað að konum í fíkniefnavanda og hafa meðlans ekki konukott og það er alltaf að ræða saman svolítið gleymdu konurnar eins og settir heimilislausar konur og konur með fíkniefnavanda áföll og vangjöndu stjórnmála til þess að aðlaga kannski aðhlýningu og meðferð þessa sjúkdóms að konum. Þetta er eilífðar mál inn í heilbrigðiskerfinu sem að það er svolítið þannig að viðbrögð heilbrigðiskerfisins er svolítið sniðið á okkur. Björn? Já. Ekki gert ráð fyrir að kunnin sé kona. Nei, ég fór þarna í áfengismeðferð 2003 eða 2004 og ég get alveg tekið undir það. Mér sýndist þetta svolítið karllægt á þeim tíma. En vonandi hefur þessu farið fram síðan. Þetta var náttúrulega byggt upp af köllum. S.A.A. er svona eitt af því fáa sem hægt að benda á að svona mannúðarverkefnum sem að karlar bjuggu til. Fundi í Háskólabíó 79. Þá voru langstærstur hluta kallar sem höfðu farið, voru kallaði fríportarar, höfðu farið og sótt þessa svona meðferð sem hafði þróast upp úr starfi AA-samtökanna í Bandaríkjunum og fluttu hana til Íslands og þeirra krafa var það að við, sjúklingahópurinn, viljum fá meðferð við hæfi og það var náttúrulega fyrst og fremst kannski meðferð sem að hefði köllum og gerði kraftaverk. Jú. En síðan kom kvennameðferðin var til í S.A.A. bara stutt eftir 1990. Já. En maður hefur líka heyrt að kvennalkar hafi mætt meiri fordæmingu heldur en kallalkar. Kallalkarnir hafi fengið meiri skilningur í samfélaginu og þetta var svona oft tengt við business og álag þeirra og þeir út að gera og skera en konurnar bara einhverju aumingar inn á heimilunum drekkandi brennivín. Við heyrum þetta í umræðum stjórnmáli líka, að stjórnmálakonur, þeim er síður fyrirgefið eitthvað vitleysa. Til þess að Sigmundur Davíð væri kona, hann var löngu hættur í pólitík. Það er svona kenningin og þetta á við svo margt í lífinu. Herðu, en áður en að María Lilja tekur stjórnina, þá ætlar þú að tala við aðra Maríu Rut Kristinsdóttur. Þú er með svona sirpu hér. Já, ég er með sirpu. Sem heitir Óþekki þingmaðurinn, nei, óþekkti. Næstu því. Óþekkti þingmaðurinn er sirpa, já. Þetta er þriðja viðtalið sem ég tek. Við ætlum að svona reyna að hafa jafnaði eitt viðtal í viku. Og ég verð nú bara að viðurkenna það að þetta viðtal sem ég tók í morgun við Maríu Rut Kristinsdóttur, þingkonu viðreisnar í Norðvestur kjördæmi. Fyrrum aðstoðarkonu Þorgerðar Katrínar Formanns. Frá Flateyri. Konuna sem að lifði snjóflóðin og lenti síðan í atvikum sem að ég hafði bara gleymt að kynna mér. Að þetta viðtal tók heldur betur óvæntan snúning. Tilgangur þessara viðtala hjá okkur, hann er sá að komast undir skinnið, komast undir skilina, fá nýja þingmenn til þess að ræða þannig við okkur að hlustendur og áhorfendur kynnist manninum á bak við frontin. Mér fannst að hafa gengið sæmilega í þessi 2 fyrstu skipti en það gerði svo sannarlega í morgun og af meiri krafti heldur en kannski nokkuð gat séð fyrir vegna þess að hún var bara svo heiðarleg og einlæg og hugrökk að hún fór bara að ræða þá atburði sem að svona eru næst kvikunni þegar hún fer yfir uppvaxtar árin sín fyrir vestan var það kynferðislegt ofbeldi sem hún var fyrir og baráttuna í dómskerfinu eftir það að ég er bara ekki frá því að við það að heyra þá sögu sem kom svolítið flatt bara upp á mig ég þekkti ekki þessa sögunar þá hafi ég einmitt upplifað það að ég þekkti hana miklu betur að loknu viðtalinu heldur en fyrir það þannig að kannski er þetta ekki vitlausari aðferð en hver önnur að til þess að reyna að kynnast stjórnmálafólkinu það er að setja það í þær aðstæður að leggja niður varnirnar og bara afhjúpa í sig.
Við höfum aðstöðu til þess við þetta skrýtna borð okkar, rauðaborðið, til að gera það, ýmsa tilraunir. Ég með alltaf að byrja núna á eftir með aðra svona, það rektorskjör framundan. Það eru 5 hérna í kjöri. Hvenær verður? Það verður kosið í lok næstu viku. Ég ætla að ná hérna að tala við hérna einn í einu. Ég gerði þetta líka þegar biskupskjörið var. Þú settir Íslandsmet í umfjöllunum biskupskandidata. Já, þá var það margir og það svona vandi í þessu, hvernig maður á að fjalla svona, það sem að kannski svona óvíst hvað verið að kjósa. Ég meina, þetta ekki kannski endilega svona skýr stefnu hérna mál sem að eru eða einhverju flokkadrættir, heldur verið að kannski að kjósa hérna fólk svolítið á persónunótum eins og í biskupskjöri og einhver leyti í rektorskjöri. Og þá hérna í biskupskjörinu þá ákvaði ég að bara taka það þannig að fá alla sem að voru í framboði og nota tækifæri til að tala bara stöðu kirkjunnar í samfélaginu og erindi Krists og það allt saman og koma út úr þessu bara mjög áhugaverð samtal. Því það er hundlegilegt að vera með kannski 5 sem í framboði til ykkur embættis og spyrja, þú veist, akkur ætti ég að kjósa þig, Björn, og þá ferð þú að tala hvað þú sett trössisverður og eitthvað svona. Og þetta getur, þið þekkjum undir forsetakosningum að umræðan getur orðið ótrúlega banal og vitlaus. En hins vegar þegar að fólk réttur upp hendurinn og segir ég vil vera rektor, og þá náttúrulega fólk að gefa tækifæri á því að vilja tala af einhverju svona afli og krafti hérna háskólann og hlutverk háskólans í samfélaginu. Og ég ætla að njóta þess að fá að taka 5 viðtöl í röð háskólann og hlutverk hans í samfélaginu. Ég ber mikla virðingu fyrir því, en ef ég spyrði í einlægni, ekki pínu erfitt að gera þetta efni sexy? Hvað segir þá? Nei. Skiptir það miklu máli? Hver verður? Bara þekking og hvaða virkni háskólinn á að hafa í samfélaginu. Til dæmis á tímum þar sem að hefur verið grafið undan traust okkur á háskólanum, að það kemur einhver svona háskólinn stundar einhver rannsóknir og byrta einhver niðurstöður og þá kemur bara einhver Snorri Másson eða eitthvað og skrifar einhverja vísisgrein og segist það að lesið eitthvað í dönsku blaði sem að mann ekki lengur hvað þannig að það svona róta á svona hver þekkingin þetta eru gríðarlegir peningar, það til dæmis er búið að grafa undan ekki námslón þegar þú varst, nú heitir þetta eitthvað mentasjóður, það eru svo fáir sem að taka lánar lengur að það er ekki lengur stuðningur við fólk sem kemur efnaminni heimildum, þannig að það er hættan á því að það verði bara börn svona eina betur settu millistjættar sem að komist þarna upp. Ég man eftir Gylfi Sóega sem að oft segir sannleikann í íslensku samfélagi. Hann var eitthvað tímann að tala svona innflytjendur og hann sagði, þetta fólk kemur ekki til mín, hann er prófessor í hagfræði, að það er búið að detta af vagninum á alla leiðina, þannig að öflugt háskólasamfélag og í hvað felst í að vera menntun, eigum við að vera mennta fyrir atvinnulífið eða eigum við að mennta fólk eftir þeirra eigin áhuga, verður það besta samfélag sem ég skal lofa því að það verður, ég segi ekki sexy, ég veit ekki hvað það þýðir, en þetta verður skemmtilegt. Ég held að það sem skýrir... Það var margir sem sögðu þegar ég byrjaði að tala við biskupsefnin að það væri nú ekki hægt að tala kristni og Jesú, það var heldur betur skemmtilega viðtöl. En ég held að það sem skýrir fordómana sem lágu svolítið glaðhlakkalegir að baki þessara spurningar minnar til þín, séu að hluta til byggðir á því að mér hafi sjálfum persónulega fundist skorta á myndugleika rektors Háskóla Íslands síðari ár. Síðan að Páll Skúlason var hann. Já, ætli það ekki. Við bara, menntun á Íslandi hefur vantað öflugri málsvara með öflugum rektor Háskóla Íslands. Ég hef grunum að þessar kosningar muni að sumulítið snúast þetta, að það sé svona þessi afstæða sem þú ert að flagga hér sé mjög rík meðal háskólafólks og nú vanti bara öflugri málsvara sem getur staðið, ég segi ekki upp í hárinu, það er svona asnalegt að segja það, upp í stjórnvöldum. Það er til dæmis fráfarandi háskólaráðherra sem að breytti tók eiginlega, ég held að það verið bara með 2 milljarðar eitthvað sem að tók af rekstrarfé Háskóla Íslands og dreifði því síðan aftur til einhverja verkefna sem að henni líkaði. Já. Það er bara, ég hef svo margt háskólafólk sem byrju, hvernig gæti þetta gerst bara? Ég vona að við fáum mann eða konu með bein í nefi. Já. Við þurfum það. Ég ætla að reyna að mæla það. Herðu, en ef að þú heldur að umræðum háskólamál sé ekki nógu sexy, þá fer hún María Lilja á svona vettvang eins og við gerum stundum, hvernig ég veit ekki hvað við kallum það, spurning dagsins, eða hún ætlar að fara eitthvað
bæinn, meðal annars heldur hún ætla að reyna að hitta fólk sem að borða saltkjöt. Já. Það nú aldrei sexy. Það sexy. Þannig að við fáum Svo var nú tíðin maður. Já, raddir almenning sem að tala um saltkjöt. Þetta sprengjutur í dag. Já. Framundan langa fasta. Já. Þannig að þú færð ekki kjöt bara fyrir á páskadag. Bara fiskur. Já. Herðu, Hungurvaka. En áður en að við fáum skýrslu frá Maríu að þá kemur hann hérna Hilmar Þór Hilmarsson sem tíður gestur hérna við Rauðaborðið, eða ekkert svo tíður, hann kemur hérna bara við á leiðin út í heim og hann náttúrulega stundar rannsóknir í Asíu, hann fer mikið út til Asíu, hann líka að kenna í Eystrasaltslöndunum, hann blessunarlega þá á hann oft leið hérna bæinn og ég fæ hann alltaf til þess að ræða heimsmálin og ég held mikil fengur að heyra í honum. Já, ég held að þessi viðtöl okkar séu bara eiginlega merkileg sko, af því að við náttúrulega mikið rætt svona út frá Úkraínustríðinu og hvað áhrif það hefur, líka bara heimspólitíkina og þessa stórveldaskák sem að við erum því miður bara föst í og ég held að sé hollara fyrir fólk að svona fara í leiðangurinn með Hilmari heldur margt sem okkur hefur verið boðið upp á til dæmis á RÚV sem hefur því miður einhvern veginn litið svo á að þeirra hlutir sé að reka einhverja tiltekna stefnu stjórnvalda sem reyna að sannfæra okkur að sé einhvern veginn á vissan hátt í pottin búið sem að verða alltaf meira og meira því miður, finnst mér, hjá ríkisútvarpinu að það í einhvern veginn að halda okkur á einhverju braut í staðið fyrir það sem við erum að reyna að gera hér, það er bara að draga fram ýmis sjónarmið og það hinn raunverulega þátttaka almennings þegar að horfa á fjölmiðla að sjá svona ólík sjónarmið spyrja gagnrýnina spurninga fá kannski einhverja forsugu í málið og þannig eru við sem áhorfendur raunverulega þáttakendur í lýðræðslegu samfélagi ef okkur treyst fyrir mismunandi upplýsingum. Það minnir maður bara á einhver svona fasísk samfélagi ef alltaf bara kom einhver lína frá ríkisútvarpinu hvað við að hugsa og hvað við að sjá. En þetta umræðefni varpar nú kastljósinu kannski örlítið að nýjum upplýsingum stöðu fjölmiðlunar í landinu. Hún nú ekki glæsileg. Nei. Það hefur fækkað 800 störf í okkar bransa frá 2008. Sem nálagt 70% í einkarekinni fjölmiðlun og á þinni frábæru vefslóð samstöðin.is þar má núna lesa fréttir þessa þróun og ég verð að viðurkenna það að þetta eru nýjar upplýsingar sem að viðskiptaráð ég heldur ætla að halda eitthvað málþing á morgun stöðu fjölmiðlunar sko og maður tekur nú oft því sem að þeir segja með ákveðnu fyrirvara og veit að þeir hafa svona kannski ákveðið pólitískt hlutverk náttúrulega en tölurnar held ég að þeir hafi réttilega frá Hagstofunni og ég verð að viðurkenna það að þetta meira hrun í samdrætti fjórða valdsins og meiri skellur fyrir fjölbreyttar skoðanir eins og þú ert að nefna sem þurfa að vera gagnrýnar spurningar ekki allir bara elta sama héran að ég segi Guði sér lof fyrir þó það sem að hefur sprottið upp á síðustu árum eins og þetta framtak ykkar hér samtæð. Okkar, ekki... Já, ég sagði ykkar, af því að sko þú varst á undan mér, en ég sannlega hluti þessi. Þegar þú sagðir sko staða fjölmiðla, þá fór ég að hugsa, við erum að vera að tala þetta bara næstu í áratugum saman, sko. Og þá rifjaðist upp fyrir mér að það var að tala svona stöðu ljóðsins í Kanada. Og þá var Dagur Sigurðarson spurður einhvern veginn stöðu ljóðsins. Og þá sagði hann, var ekki Siggi Pálsráðin í hana? Bara einn staða ljóðsins. En samt sko, tölfræðin þannig að það voru 2040 starfsmenn sem unnu hjá einkareknum fjölmiðlum árið 2008. Þeir eru 640 í dag. Fækkunin nemur 1400 störfum. Ég var erfiðleikum með að ná utan þetta sko. Maður bara einmitt. Maður næri ekki utan þetta. Og sko það annað sem ég næri ekki utan. Og það það að Ríkisútvarpið ég skrifa stundu gagnrýni Ríkisútvarpið og yfir bara stöðu Ríkisútvarpsins á markaði gagnvart einkamiðlum og þá segir fólk akkur er reiður út í Ríkisútvarpið ég ekki reiður út í Ríkisútvarpið ég skil ekki stjórnvöld ég skil ekki þau stjórnvöld sem að leyfa einum fjölmiðli ríkisreknum að halda sinni stöðu á sama tíma og sjálfsprotti framtak eins og þetta skreppur meir og meir saman
og samkvæmt því sem kemur fram í þessum gögnum þá var þetta einstætt á Norðurlöndunum yfirburðastaða ríkismiðils á auglýsingamarkaði eins og hér. Þannig að við verðum að ræða þetta hvað sem líður stöðu ljóðsins og þess við erum ekki sammála, kannski tökum við bara umræðu það hvort það myndi bæta einhverjum fjölmiðla ef að Ríkisútvarpið færi af auglýsingamarkaði. Svona ýmis sjónarmið í því sem að mér finnst allt í lagi að velta upp. En maður hefur séð svona fyrir einhverjum árum síðan þegar ég hafði áhuga á að fylgjast með hvernig gömlu miðlarnir voru að gefa eftir að sjá til dæmis mannst þetta bíómyndinni Spotlight sem að fjallaði Kastljós Boston Globe var ekki? Nei, já, Boston, já. Var ekki Boston Globe? Nei, heitir ekki Globe, það Hitblad, ok. Já, ég sá þessum mynd. Já, ég bara dattað út mér hvað það heitir. En það var svona svipað á Mogginn og Washington Post og Aftonblaðið og allt þetta svona bara drottnaði á sínu markaði. Að það voru eftir, held ég, 27% af starfsmönnunum sem voru frá því að sögusvið myndarinnar var einhvern veginn í kringum svona upp úr 1990 og ég var að skoða þetta eitthvað 2010 að það voru 27% af fólkinu eftir. Þannig að sá raunveruleiki sem verður að sýna þarna að þeir gætu haft bara í kjallaranum einhverja svona 4-5 sem voru einhverjir rannsóknarblaðamennsku í einhver 1 ár að leita upp í fórnarlömb klerkana og fleira og að líka sem var svolítið merkilegt í þessari mynd að það var líka blaðamannahópurinn sjálfur að svona koma sér yfir í og gýr að trúa fórnarlömbunum sem að höfðu náttúrulega enga málsvara og voru mörg búin að flosna upp úr eigin lífi og stóðu mjög félagslega veikt á móti aflinu sem að svo sem blaðið sjálft hafði stutt áður og þagga niður þessi mál í 20 ára undan. Þannig að þetta er gríðarlega hratt fall. Það hefur ekki, held ég, minnst á fjölmiðla í tillögum sparnað hjá ríkinu. Það er minnst á mál sem hafa verið í gangi núna, meðal annars ætlaðu að endurskoða með þessar tillögur. Það er einhver hópur sem að safna bara saman, litlu og stóru. Það er meðal annars talað að því að búið að vera í fréttamyndaferð að endurskoða styrki til stjórnmálaflokka sem hafa þó dregist 50% saman frá því að vera mest en það er verið að tala hann að tekið upp að hækka lágmarkið þannig að þá kannski dittu píratarnir fengju ekki styrk í svo í dag en líka lækka heildarupphæðina og það er talað að hafi verið gerð eitthvað svona könnun á rekstrarreikningum flokkana og það var ekki að merkja það að þeir hefðu aukið eitthvað starfsitt heldur væri þetta bara til þess að eiga í kosningasjóði eins og ég hef verið að þrástagast á í mörg ár segja að þetta sé bara fáránlega ráðstöfun og almannafé að láta flokkana hafa eitthvað kosningasjóði til þess að prenta myndir eða þú kannast við þetta, Bjarni Ben á öllu strætóskýlum og eitthvað stöðuleiki eða frelsi þetta er náttúrulega bara galið. Það er erfitt að sjá að styrki lýðræði sérstaklega. Nei, en við sósíalistar vita margir að ég er í þeim flokki við tókum þá ákvörðun að verja þetta annars vegar til þess að byggja upp fjölmiðlun það væri bara lykilatriði til í lýðræðslegu samfélagi að hafa hér öfluga fjölmiðlum byrjuðum á styrk byrjuðum náttúrulega í sjálfboðavinnu bara og svo kom þessi styrkur en núna er það þannig að það sem kemur frá flokknum er held ég innan við 70% af því sem það er svo margir komið inn og lagt uppbyggingu samstöðurinn að lið og hinn helmingurinn fór í það að efla svona hagsmuna baráttu ýmissa hópa sem hafa kannski ekki fjárhagslega getu til þess að gera það sjálfur eins og stutt leigjendur og fátækt fólk og við höfum stutt mótmæli og fundi flóttafólks og við höfum stutt stofnun ýmis konar félagasamtaka af því að við tókum þetta alvarlega að ef við erum að fá peninga frá ríkinu til þess að efla lýðræðislega lýðræðislegt afl þá verðum við að gera svo að gera það og það er ekki efling á lýðræðislegu afli að birta einhverjar photoshopaða myndir af forystufólkinu á strætóskýlum Nei, og það að búa til menningu með þeim hætti sem að hefur verið gert hér þannig er langt út fyrir pólitískan áhuga fólks það er bara þarna er kjarni fjölmiðlunar það sem þetta er gert út í heimi að þá er ekki hugmyndi svo að þetta sé til þess að messa fyrir kórin meirins að mætti skoða það hvernig þetta er gert í Þýskalandi að þá fengi til dæmis sjálfstæðisflokkurinn ekki styrk heldur væri það einhver svona think tank eða einhver svona stofnun á vegum sjálfstæðisflokksins sem hefði sjálfstætt markmið að efla lýðræðislega umfjöllun og greiningu og það
menn svona að engin vandi að halda því fram að það er veikleiki í íslensku flokkum að því að reyða öllum peningunum í því að birta myndir af forystufólkinu eða forystufólki fara að ráða vini sína einhvern veginn í kringu sig til þess að verja sig einhvern veginn inn í flokknum þess vegna eru íslenski stjórnmálaflokkar ekkert sérlega snjallir í því að sko endur með þetta stöðu við verðum að við þetta núna þegar öryggismál Evrópu og Íslands er upp í loft og það kemur eiginlega í ljós að það er allir á núllpunkti. Það er allir bara ekkert pælt í þessu sko. Nei. Það er engin með almennilega húsnæðisstefnu sem getur unnið á vandanum. Flokkur fólksins að því þú tekist honum tóku upp stefnu. Nei, tekist honum ekki lengur. Nei, ekki lengur. En tóku upp vinnu sem hafi verið unnið með verkefnishreyfinguna sem er bara gott. Ég meina við sósíalistar reyndum að leggja til raunverulegt plan hvernig þetta vera. Ég sá ekki að inni verið að gera nema að voru svona laga hitt og þetta og banna þetta og gera eitthvað svona þannig ég held að ég vil að fagna þessu að þessi hópur sé að benda á það að ef að stjórnmálaflokkarnir eiga að fá pening þá verður að gera eitthvað við þá. Já, einmitt. Þú hefur, og við hér höfum sýnt það í verki að það er eitthvað gert fyrir það pening. Það má gera það og það nýtur stuðnings út í samfélaginu að það mikil stuðnings. Kemur fólk annars þar að og hjálpa til. Annað, ég rendi svona hratt yfir þessar tillögur og það er náttúrulega að maður fær svona þetta er svo mikið sko og þannig innanum er risastór mál og pínlutur mál og mér finnst þetta það er svona þráður í þessu þeir eru að tala að þrengja að og hafa tekið það líklega upp úr tillögum frá viðskiptaráði og SA þrengja starfskjörum opinberra starfsmanna og þar voru lagðar fram mjög miklar kröfur úr þessum ranni og ég var nú með þá forystumenn þessara samtaka og ég spurði býttu verið ekki næra bara auka réttindi fólks á almennu vinnumarkaði er það endilega eigum við að fara á kapplaup á botnin að grafa undan réttindum launafólks en mér finnst að þessi hópur tekur það eiginlega undir og það að vandinn sé það að opinberir starfsmenn hafa ómikil réttindi ég tel að vandinn sé að fólk sem að vinnur hjá einum kapitalísku fyrirtækjum hafa bara allt og lítið réttindi og það kemur meðal annars fram að þau ætla að styrkja valdboð eða valdheimildir ríkissáttasemjara sem er hægri krafa að ekki setja bara hún kom mjög upp, manstu þegar Efling var í verkvöldum, þá kom þessi krafa upp og var með þessar samþykkt inn í ríkisstjórninni meðan að Guðmundur Ingi var vinnumarkaðsráðherra og hann hins vegar gerði það ekki en ríkisstjórnarflokkarnir samþykktu að auka valdheimildir til þess að vera eftir slökkva á verkvalli Eflingar og einhvern veginn þröngvaðum til að hætti verkvalli. Þannig að mér finnst þetta að vera það sem ég sá og ég náttúrulega er með svona titarara sem að er svona viss nýfrjálshyggju della sem að hreyfist skinnarinnir á mér. Það er eins og þetta hafi verið samið á skrifstofu Viðreisnar og það er bara ég hef bent á áður að þetta veikleiki þessar ríkisstjórnar eru ofurvöld Viðreisnar og það að þeir séu með fjármálaráðuneytið það er dauði þessar ríkisstjórnar býr þar. En ég óskaði til hamingju með mælinguna í gærkvöld að nú er svo staða komin upp að þið sósíalistar eru hvað með 4-5 menn samkvæmt skoðanakönnunum. Jafnstór og Framsókn, ég veit ekki hvað það sé, maður er að stærra sig að því. Nei, en þetta er spennandi staða og hvað ætlað þú að gera? Ætlarðu ekki að nota samstöðuna til þess að ná þér í þingsæti fyrir næstu kosningar? Nei, aldrei haft þá hugsun sko. Nei, ég stundu spurður að þessu, ég var spurður að þessu í leikhús og sunnudagskvöldi. Nei, ég held eins og er að ég skrifaði aðeins þetta af því að það er oft birt sko prósentutölunar þannig að þá fer ég og rekna þingmannafjöldan og byrti það svona því að það er yfirleitt ekki gert. Nei. Og minnst það bara sjálfsög þjónusta við þá sem að nenni að fylgjast með mér á Facebook. Já. En ég hef bent á það núna með maskínu að þá eru sósíalistarnir inni en bæði Píratar og VG úti og það sama með Gallup og í báðum tilfellum er það þannig að því að Óli Harðar og félagar sem eru með íslensku kosningarannsóknir hafa sýnt fram á að kjósendahópar þessara flokka eru líkir og þá er ég ekki að tala um hvort að flokkarnir séu líkir eða forystaflokkarna eða neitt svona þetta er bara þarna ertu með einhvern hóp kjósenda sem að ég held að sé mun stærri heldur en komið upp úr kjörklefunum síðast vegna þess að það var mikill flótti frá þessu flokkum út af 5% reglunni þannig að þetta er kannski allavega 16-20% kjósenda sem eru sirka þarna. Já.
Með þessu kostningu þá skilar þetta bara 4 þingmönnum, en ef að þessi kjósendur sem að gefa sig upp við þessa 3 flokka myndu saminast, þá myndu það skila 8. Já. Og væri þá stærra afl miðflokkurinn og flokkur fólksins. Sá ég skoðanakönnun hjá þér á Facebook það sem varst að spyrja almenning hvort þessi flokkar ættu mögulega að reyna. Já, ég bara var að kasta því upp svona. Hver svörunin? Hvað segir fólk? Þetta nú svona, ég veit að því að þetta ekki beint skona könnun að því að það sést hvað þú velur og svona, þannig að þetta eiginlega svona kostning eða ég veit ekki hvað þetta ég held þetta samkvæmisleik, sett svona alls konar, ég sett daginn hvort að fólk vildi frið í Úkraínu eða við myndum styðja Úkraínumenn til þess að sigra á vígvellinum og svona. Og þetta ekkert að marka, þetta er samkvæmsleik, þetta bara til skemmtunar. En ég sé það núna, þegar þú spyrir þessu, þá eru 52% sem segja já, að þessi hlutverk sósíalista að reyna að finna einhverja leið til þess að ná saman, ekki að samina flokkana. Ég heldur einhvern veginn að búa til einhvern farveg, þannig að þessi kjósendahópur með Pírötum og VG geti þá fengið þá fulltrúa sem að endurspeglar stærð þessa hóps. Og ég held þessi hópur þetta er bara gamla kannski Alþýðubandalagsfylgið, þetta er kannski svona 20% á góðum degi. Og ég held að allir sem eru vinstra megin við samfélkinguna, og mér finnst samfélkingin vera svona, þetta er hægri kratar og undir stjórn hægri krata núna, þetta er svona Blair Keir Starmer flokkur sem ég myndi aldrei kjósa í Bretlandi og ég myndi ekki kjósa jafnaðarmennina í Skandinavíu, ég myndi kjósa flokkana sem eru til vinstri. Sumstaðar sér maður þá vera að vaxa eins og í Danmörku. Þar eru þeir sem eru vinstra megin við jafnaðarmennina að vaxa, þrátt fyrir að það sé vera að tala hnignun vinstrisins og sömuleyti þá myndi ég líka vara við því þegar fólk að tala einhverja stórkostlega hægri bylgju. Og við sjáum hana ekki á Íslandi. Hægrið er ekki í sókn á Íslandi. Samfylking reis upp í Gallup. Já, núna síðast. Og sósíalistandir. Það er það sem er að vinna á. Flokkur fólksins er reyndar að missa fylgi. Veistu hvernig mér finnst helst í gallin við þetta stjórnarfar sem við búum við núna? Maður hefur svona, ég hef nú aldrei haldið með ríkisstjórn Íslands, bara frá með þeim degi sem maður gerist blaðamaður, þá er maður náttúrulega bara að sína ríkisstjórn Íslands aðhald, bara síðan, ég var 19 ára þegar ég byrjaði blaðamenn. Eins og Bjarni Harðar sagði þegar hann var blaðamaður, ég hef bara eina skoðun, ég er á móti. Já. En mjög oft hefur maður fundið svona einhverja spræka bita á fólk til þess að halda með í stjórnarandstöðunni en núna finnst mér eiginlega alveg sama hvort maður horfir undir borðið eða yfir það. Þetta er ekkert óbúslega skemmtilegt. Nei, þá er þetta ekki að halda með ykkurum, en ég held að það sé skemmtilegt menn þetta fylgjast með svona næstu vikum, því það muni verða átök í þinginu einhverja forystu í stjórnarandstöðunni. Það sem að Sigmundur Davíð, þetta er svona Boris til Sigmundar Davíðs, vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn var að velja sér forystu og var bara ekki á vaktinni. Framsóknarflokkurinn er bara í einhverjum sárum, sko. Þannig hann hefur svona verið aðalkallinn. Nú þarf Guðrún eiginlega að koma og velta honum svolítið. Þannig að ég spái að verði gnýst í svona pínlítið þar á milli. Þetta verði ekki mjög samstæð stjórnarandstaða á næstunni. En varstu búin að heyra þessa kostulegu frétt sem að DFF flutt okkur í dag að Stefán Einar á Mogganum og Orri á Símanum að þeir mættu of seint á landsfundin, báðir Áslaugar menn og lentu í rifrildi við eitthvað fólk sem sagði nei, þeir eru seinir, þeir fengi ekki greiða atkvæði. Það er þessi 2 atkvæði annars þau verið kosið aftur. Og það sem meira er að það var slatta fólki sem að fór leið og var búið að kjósa út úr Laugardalshöllinni og keyrði út á land vegna þess að það var brjála veður. Það voru kjósendur Guðrúnar. Ef það hefði verið kosið aftur þá værum við, ef Stefán Einar hefði mætt á réttum tíma með vini sínum, þá værum við með annan formann. Og þá er spurningin, er Guðrún eða Áslaug Arna, hvor þeir eru líklegri til þess að taka á Sigmundi Davíð í þessari rimmu sem þú ert að tala um? Ég veit ekki. Áslaug Arna lendir náttúrulega í svona sérstaklega stöðu, þannig að það er eiginlega hennar hlutverk núna í svona 3-4 mánuði að bara ekki láta of mikið á sig bera, gefa Guðrúnu svona sviðið. Þannig ég held að. En hvað er að verða Þórdísi hérna? Ég held að hún fara að vinna eitthvað í tengslu við svona einhver alþjóðastofnanir. Hún hefur leiðin út. Já, hún hefur, ég sagði það hér að hún hefði bara mist stuðning inn í flokknum og meðal annars út af
svona stefnu sín í Úkraínu. Það var ef þú hlustar á sko sjálfstæðismenn þá var það, hennar stefna þar var ekki svona afgerandi vinsalinn í flokknum og svo þetta að fara það kosta hana svolítið að fara í Suðvesturkjördæmið og fella Jón Gunnarsson. Þannig að ég held að hún hafi eins og Gulli bara hlustað og metið að hún hefði ekki séns. En ég sé að margir mjög ánægði með hana. Hún til dæmis benti á að sem að var bara aldrei ekki stáður í púlti á landsfundi sjálfstæðisflokksins að þar stæði sjálfstæðismanneskja og varaði eiginlega við tengslunum við Bandaríkin. Og það er svo merkilt með það að hún hefur sannlega aldrei höfðað betur til allar íslensku þjóðarinnar og aldrei haft meiri kjörþokka heldur en eftir að hún tekur þá ákvörðun að þetta er orðið gott. Það er líka eitthvað sem við þurfum að velta fyrir okkur. Það er gömul kenning mín að stjórnmálamenn ná þessu í uppgjöfinni. Eina viðtalið það sem ég hef almennilega skilið Dag B. Eggertsson var þegar 100 daga meirihlutinn féll. Hann var alveg stórkostlegur þar. Þú veist, að því að það er eitthvað við stjórnmálamenn er alltaf í einhverju spennu svona, og svo þegar þú lendir í einhverju svona áfalli eða eitthvað svona, að þá oft birtast aðrir menn og mér finnst er ekki Þórdís bara að njóta þess, hún er ekki með eitthvað agenda í þessu og hún er ekki háð niðurstöðunni og hún er bara frjálsari heldur en þegar hún var í einhverjum fæting. En það væri bara fínt að þau gætu alltaf verið manneskjur, ekki bara þegar þau hafa tekið ákvörðun að yfirgefa svið. Stjórnmálin er svolítið leiðilegu vettvangur, það er bara hann að kasta fram næri. Það er engin batnað á því að fara í pólitík. Sennilega ekki. Herðu, við skulum ekki tala meira því að Hilmar Þór Hilmarsson er að bíða frammi og ég ætla að tala við hann stöðun á heimsmálu sem er æði spennandi og svo er margt framundan í þættinum en áður en að því kemur og við vorum aðeins búin að minnast á það sem að drífur samstöðun áfram eru fyrst og fremst sá hluti áhorfenda og áhorfenda sem að hafa gert áskrifendur. Það er þeir sem að gefa okkur afl til þess að halda samstöðunni gangandi og ef að fleiri slást í hópin þá munum við efla samstöðuna snemmhendis eins og sagt ef þú vilt taka þátt í því verki að tryggja það að þessi umræðu vettvangur sé í íslensku samfélagi og lítur kannski svo á að það sé mikilvægt fyrir lýðræðið en þá hvetið þið til að fara inn á samstöðun.is þar er hnappur sem áskriftur áskrift, það getur skráðið fyrir 2.500 krónur sem er grunnáskriftin og mátt borga meira þú vilt og þeir sem kjósi getur látið áskriftin að renna sér félagsgjöldin í alþýðufélagið og það er alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Allt sem sjáuð hér og heyrið er í boði áskrifenda og við þökkum þeim kærlega fyrir. Við ætlum að gera örstutt hlé og svo kemur hann Hilmar Þór. Gerist áskrifendur á samstöðunni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Þá er það heimsmálinn með Hilmari Þór Hilmarssoni, professor á Akureyri sem kemur oft hérna við á rauðaborðinu og leið út í heim og heim tilbaka og þetta koma frá Asíu. Herðu, þú ætlum að koma hérna reglulega eiginlega svo til frá því á innrás sem var gerð í Úkraínu og við farið yfir þessi mál hérna. Og þú hefur haldið fram að þetta myndi hafa miklar afleiðingar fyrir stöðu heimsins og öryggi Evrópu og annað slíkt og það er alltaf ganga eftir svolítið hratt núna. Í dag kemur út yfirlýsing frá Bandaríkjastjórn að hún sé hætt stuðningi við Úkraínu í stríðinu, tímabundið fylgir. Það er erfitt átt að segja á því hvað það er mikilvægt. Sums staðar er sagt að þetta sé svona helmingurinn af
í krónum talið stuðningurinn, en maður er svona grunum að þetta vegi þyngra heldur en það sem kemur frá Evrópu. Maður veit ekki alveg hvað þetta er, hvort það verði ekki send vopn meira, en það er náttúrulega Úkraínumenn njóta aðstoða Bandaríkjanna við að nota vopnin inn í Úkraínu og fleira, þannig að maður veit ekki alveg hver afleiðingarnar er. Tilraunin er líklega svo frá hendi Trump að neyða Úkraínumenn til þess að sættast á þá samninga sem hann ætlar að gera. Er þetta staðan? Neyðist Úkraína ekki til þess að beygja sig undir vilja Trump með þessu? Er einhver möguleiki á því að Keir Starmer og Macron, því að það er ekki einingin í Evrópu að stíga þarna upp og búa til einhverja fylkingu viljur á þjóða. Það virðist vera eins og Ítalandir ætli að vera til lés og fleiri. Sko, ég held að líka alveg ljóst fyrir Bandaríkin náttúrulega eru aðalandið á bakvið Úkraínu og það var þessi frægi fundur hérna með varaforsetanum og Trump og Zelenski, það sem að varaforsetin hamra á því það er ekki með fólk, að neyða fólk á vígvellinu allavega og það er ekki takt að halda þessu áfram. Sko, vopnin eins sér dug ekki og ég held að Donald Trump getur verið komið með einhver samningsdrög sem kannski við höfum ekki séð, hann er með eitthvað. Og það verður erfiðast að fá Evrópu það verður erfiðast að fá Úkraínu til að sættast á slíka samninga og líka erfitt að fá Evrópu og Evrópa er að tala um að halda stríðinu áfram og minna Evrópu leiðtogarnir hafa lengi talað um það að heimsins vegna og Evrópu vegna. En er það raunhæft að ef að Bandaríkin draga sig tilbaka að Evrópa geti stutt Úkraínu það mikið að stríðsgæfan snúist þeim? Nei, það er ekkert nóg. Þetta er búið. Þannig að Trump vill semja frið og þú sást á þessu fundi sem hann var með að hann gagnrýndi Zelenski fyrir hann hefði ekki samningsvilja og Zelenski náttúrulega er að hugsa um sína pólitísku framtíð. Hvað getur hann boðið þjóðin upp á? Og það verður erfitt að fá Úkraínumenn til að sættast á það sem Trump er að biðja það sem Putin er að biðja og Trump getur verið búin að segja Zelenski hvað gæti verið svona eitthvað niðurstaða og svo verður líka erfitt að fá Evrópubúa borð í þetta en ég held bara að sem Trump getur gert og ég teka fram að ég er engin sérstakur aðdáandi Trump, ég hef ekki kosið Trump og ensíðu Biden ef ég hef verið í Bandaríkjunum en Trump getur bara þá fáir kostir eftir verið að benda þér á Hilmar? Hvað? Þá hafa fáir kostir verið eftir? Ég má kjósa, ef ég er í Bandaríkjunum má ég kjósa hvaða bandaríska ríkisborgara sem er í forsetakosningum þannig að það er nóg að velja en þau kannski þá aðeins myndu kannski ekki ná að kjöri en hann er reglunni hjá þeim en hann getur bara sagt við Evrópu ok, ef að þið samþykki ekki þetta sem ég er með þá er ég bara farinn og ég dreg þessa hermenn sem eru frá Bandaríkjunum tilbaka, ég þarf að nota annars þar og ég er komin í bullandi stórveldasamkeppni í Austur-Asíu sem er miklu meira að gerast heldur en í Evrópu og þið getur bara átt þetta og eins með Zelenski náttúrulega hefur margt sagt sjálfur að ef hann hefði ekki stuðning Bandaríkjanna áfram þá sé stríði tapa og hvað hann á við með því að þessi tapa það veit ég ekki alveg en það er alveg ljóst að þá ef þetta heldur áfram mikið lengur og það er engin backup frá Bandaríkjunum og vopnaflutningar stöðvast hann er að tala um að stöðva það allavega tímabundið hann er að þrýsta á Zelenski til að semja og Trump hefur líka bara sagt við Evrópu þið viljið ekki frið og sagt líka við Zelenski þú vilt ekki semja frið og ég meina Það reyndar í viðtölum við svona fólkið í kringum Trump að þá segja þau margir því að aðalur stókalla þá segja að leiðtogar Evrópu tala svona opinberlega fyrir fram að mikrofónin en í prívatsamtölum þá segja að þið verðið að beygja Zelenski til þess að ganga þessu samningum. Segi leiðtogar Evrópu við... Nei, það sem að þeir varaforsetinn, utanríkisráðherrann og fleira í viðtölum eftir þessar uppákomur allar segja þeir að þau leggja svona takmarkaðan trúna á það sem að leiðtogar Evrópu eru að segja á blaðamannafundum því að í prívat eru þeir að tala um að þið verðið að ná Zelenski aftur að samningsborðinu, þið verðið að láta hann gangast við þessu samningum. Ég hef ekki séð þessi samningsdrög, ég veit hvaða kröfur Putin er með. Ég veit þetta og hann getur hafa auki á þær kröfur og ég veit ekki hvaða Evrópa til þess að geta sett sig við.
en þeir hljóta aðilarnir sem að þar, eins og Macron og svo forsætisráðherra Bretlands og þeir aðilar sem eru mest ábyrgðandi, að vera búin að átta sig á þessu. Þegar búið að segja fólki ósatt mjög lengi, þá svo mikið sjokk að fara alltaf að segja að þetta stríð tapað. Og það það sem erfitt fyrir þá að gera og þess vegna, það getur vel verið, ég hef ekki talað við á prívat, en ég meina það Evrópa ennþá okkar stjórnvöld það ekki, eru ennþá að auka vopnakaup og þau eru ennþá að setja peninga í að framleiða dróna, þvert á það sem það sem tryggir okkar öryggi, Bandaríkin vill ekki sem að gera þetta. En það sem að virðist vera að Trump sé að þrýsta á Zelenský að samþykja að samþykja þennan jarðefnasamning það sem á að tryggja það að bandarísk fyrirtæki farið þarna að vinna út alla Úkraínu og Trump heldur því fram, ég veit ekki hvað vitir í því að þar með drægi úr vilja Rússa til þess að ráðast þarna inn því að þá var þeir að ráðast gegn bandarískum hagsmunum og það öryggisverndin sem hann og hann að segja, og það sem hann segir með þessu fundi, að þú ert ekki með einn spil á hendi, segir hann við Zelenský, að stríðið sé tapað og þess vegna verða hann að sætta sig við kröfur þess sem hefur yfir höndinni í stríðinu, sem það líklega að fari ykkur 4 fylki í Úkraínu, þessi östustu, til Rússlands og Krímskaginn, eitthvað slíkt, og Zelenský verði að mæta sinni þjóð og segja við börðustu 3 ár, kannski komum við í vekk fyrir það að Rússarnir færi ennþá lengra, við náðum allavega að stoppa það og þarna, það var réttilega barátta, en við erum að missa stuðning okkar helstu bandamanna, það orðið vandamál eins og allir vita að fá fólkin í herinn, það minni stuðningur við stríðið innanlands í Úkraínu, það fleiri sem vilja enda það með samningum og þetta bara einfallega það sem við getum náð út úr þessu og við verðum að setja okkur við það. Þetta það sem að Trump líklega að reyna að tróða ofan í kokkið á Zelenský. Já, fá auðlindir líka þarna. Nú alveg ljóst að Úkraína á 30 ára tíma sem var frjáls frá 91, var sjálfstæð 1991 til 2021, það var ekkert að gera því að hagkerfið var steindautt. Það var ekkert að gera þarna. Þannig að þó þeir eigi þessar auðlindir að þá tókst þeim ekki að nýta allavega ekki þá almennings og þá það kannski einhverju svartur markara sem þetta hefur verið að fara í gegnum. Svo spurningin hversu miklar auðlindir eru þarna, eflaust þetta mikið einhverjum svona sovjískum kortum, hvað þarna ég ætla ekki að fullyrða það ekki að sé svo mikið, og það náttúrulega við að nýta svona auðlindir þá þurfa örugglega einhverju erlenda fjárfestingu. Þannig að það örugglega til fyrirtæki í Bandaríkjunum og reyndar í Evrópu líka sem getur hjálpað þeim að nýta þessar auðlindir, ekki bara þessi í jörðinni heldur að finna þær og nýta þær. Þannig að þeir þurfa örugglega einhverju erlenda fjárfestingu. Þetta þarf ekki alltaf að vera slæmt, en það hins vegar slæmt ef Úkraína breytir því að vera einhverju 7-8 ólíkarar sem fá allt þarna sem náttúrulega alltaf almenninguleg döðun og skilin svo þetta var, yfir í það að erlend fyrirtæki heyrði allt sem þarna og landið njóti ekki neins góðs af því. Það það sem ég skrifaði grein fyrir nokkrum árum, 2019, sem kallað Drinking the Blood of Ukraine. East-West Competition for a Country in Crisis. Það sem að mér fannst vera líklegt að landið lendir á milli Rússlands og Bandaríkjanna og þetta verður svona proxy war. Og átökin snúist í reynd náttúruauðlindir. Já, það kemur að því að blóð Úkraínu verður drukkið, það að segja að land klemmist á milli, það fær ekki NATO-aldina, það fær ekki þessa gulrót sem alltaf verður að tala og það fær ekki öryggistryggingar sem eru kannski nógu góðar, það missir auðlindir sínar að töluverðu leyti og það verður erfiðar í framtíð, það búið að missa mannauðin, fólk flúið eða látist eða örkumlast og svo einhvern veginn stórveldin skiptast á milli sín. Rússarnir taka svona þessi austustu hér það sem eru miklar námur og mikil verðmæti, taka það og Vesturlönd taka eitthvað af þessu. Evrópuríki munu gera kröfur að fá líka bita. Það hægt við. Þess að segja þeir byrtu þetta Social Europe sem byrtu þetta sem kannski glannaleg fyrirsögn. Mér finnst þetta bara að vera svona. Að það er bara að vera að drekka blóðlandsins, það kemur að því og það er þessi East-West competition, það er samkeppni yfirráð. Þannig að Rússa líta á þetta land sé á sínu áhrifasvæði. Þeir vilja ekki Vesturlönd, þeir vilja ekki NATO, sérstaklega ekki NATO og hefðu frekar sett sig við Evrópusambandið. Og það klemmist alltaf á milli og það lítur bara ill út og ég meina auðvitað leiðilegt að segja þetta, það sem ég fannst líka þá á þessum tíma
Það hefði verið betra að Úkraína hefði farið þá leið að vera sambandsríki, en það var engin vilji fyrir því, Vesturlönd hefði ekki stutta og þess vegna verður þetta svona verða átök sem enda illa. En ef við erum að reyna að lesa í það hvað það sem að Trump að neyða Zelenský til að gera. Eitt geti verið það að Trump sé að neyða Úkraínumenn til þess að skipta forystu. Því hefur verið haldið fram í bandarískum fjölmiðlum að Bandaríkjamenn vilja semja við einhvern annan en Zelenský. Það svona íktasta dæmið. Annað dæmið það sem ég var að lýsa á þann, að bara sætta sig við það að þetta stríð getur ekki haldið áfram. Það eru sendt vopn og peningar og eitthvað fleira, þá er það að renna út á mannafla. Þannig að og þá bara hætt við að Rússarnir brjótist í gegnum vílununa og verði með ennþá frekari landvinninga. Þannig það ekkert fengið með því að, ef maður reyna að skilja afstöðu Bandaríkjanna, það ekkert fengið með því að halda stríðin áfram. Það er líklega að það leiði til enn lakari niðurstöðu. Já, ég held líka að ég hef eins og það sem Macron og það sem forsætisráðherra Bretlands að tala eru friðargæsla, eitthvað svona öryggistrygging eftir að búa að semja vopn. Eftir að búa að semja og þannig að þeir eru að hugsa það mál hvernig alltaf en það er engin tilgangur að halda þessu áfram en það verður erfitt fyrir Zelenský pólitískt að fallast á kröfur Putin og hann hefur boðist þess að segja af sér ef að Úkraína fær inn í NATO og það minnst að sína ákveðna veruleika fyrir og hann haldi það að það sé nú bara hann segja af sér og þá fær Úkraína inn í NATO. Ég vil ekki taka mark á því með það að vera svona ofmat á eigin mikilvægi Já, það er alltaf algjör órunnið hugmyndir og það er það sem er svo mikið vandi í þessu að hann sem leiðtogi auðvitað fyrir hann staðið sér vel, hann flúði ekkert Úkraínu þegar innrás sem var gerð og hann hefur staðið sér vel að mörgulegt að halda þjóðinni saman og allt það. Úkraínumenn eru með hetjulega baráttu, það er engin efast það. Nei, en hann hefur ekki verið raunsær á það hvar var mögulegt. Ef hann hefði verið raunsæri, þá hefði hann sagt, ég ætla að fara fyrst í Evrópusamvinnuna. Ég ætla að fara lengra í honum, ég ætla að byggja landið upp efnahagslega, ég ætla að vera hluta af sameiginlegu markað Evrópusambandsins áður en að fara að tala að fara í fara í varnarbandala eins og NATO og En hann lifir náttúrulega ekki í tómarúmi Zelenský á sama tíma og hann metur það sem svo að það sé bara lífsspursmál fyrir Úkraínu að komast inn í NATO að þá eru leiðtogar Vesturlanda sem taka undir með honum, meðal annars okkar fólk. Það var bara núna held ég fyrir áramót þar sem að Norðurlanda þjóðurnar voru saman að kvöttu til þess að Úkraína ekki bara beint inn í NATO. Það var bara fyrir nokkuð. Það er náttúrulega alveg ótrúlegt Þannig hann fæst líka stuðning að taka land sem í stríði inn í NATO. Ég dreif ekki ef það sem þú segja, það er náttúrulega alveg ótrúlegt að menn halda það því að þá ertu komin í beint stríð við Rússland og Rússar hafa ekkert verið að hugsa mikið sín kjarnorkuvopn núna vegna þess að þeir þurfa þess ekki, þeir geta alveg unnið þetta stríð bara með hefðbundum hætti en ef þeir verið komin í stríð við allt NATO, ég meina ekki hvað fólk eiginlega að hugsa þá ertu og Bandaríkjamenn til þess að ekki vilja og hafa sagt þeir ætli ekki að láta hermenn frá sér inn í einhverja friðargæslu vegna þess að þeir líta bara á það að þá séu bara komið stórveldstríð. Bandaríkjamenn hafa alltaf forðast að vera með hermenn við landamæri Rússlands, hafa alltaf gert það. Til dæmis Eystrasaltsríkin voru að fá aðstoð frá NATO, þá kom það frá Kanada, Þýskalandi og Bretlandi að því að Bandaríkjamenn kærðu sig ekki að vera með hermenn við landamæri Rússlands að þeir vita alveg hvað þetta er hættulegt. Og varnarmálaráðherra þeirra Bandaríkjamenn að segja að þeir fáu hvorki NATO og þeir fái enga bandaríska hermenn í friðargæslu. En segjum svo að þetta séu kröfur Trump að hann sé að neyða Úkraínu að samningsborðinu og að fallast á vopnahlé og það var náttúrulega spennan á fundunum í Hvítahúsinu var það að Zelenský setti sér ekki við vopnahlé, hann var ennþá með kröfur að fá eitthvað svona öryggisgarantí frá Bandaríkjunum sem að Trump vildi ekki veita honum og Bandaríkja ekki í þessum samningum. Það eru svona óbein fælingar máttur þess að þessu bandarískir hagsmunir í landinu. Hann reyndar sagði á þessu fundi að Bretar og Frakkar væru til í að senda herlið í friðargæslu og Bandaríkjamenn getur jafnvel gert það.
Þannig hann sagði það á þessu fundi, svona, sem er alveg þverugt við það sem hann sagði daginn áður eða daginn áður, það kemur bara aldrei til greina. Þannig og það er nú bara þannig með Trump að hann segir ekki alltaf það sama frá degi til dags. Nei, hann breytir skoðanir og hann býr fyrir eigin staðreyndir. En sko, að fara að setja, sko, það er náttúrulega, ef þetta var að samningur, þá er ekki nóg að Trump og Macron segi eitthvað. Putin verður líka skrifa undir þetta ef þetta var að samningur. Og ég held að Putin hafi verið sagt það að það kom ekki til greina að NATO-hermenn séu inn í Úkraínu vegna þess að þá ertu komin bara að breyta Úkraínu í svona de facto NATO-ríki sem er ekki NATO en er með svona hernaðarlega viðveru frá NATO-ríkjum og stórum NATO-ríkjum og hermönnum fylgja vopn og það er það sem hann hefur ekki vilja, hann vill ekki hvort sem hann á rétt á því eða ekki hann vill ekki vera með hermenn frá NATO og mikið að vopna búna við rungafling hjá sér hann vill ekki vera með þetta onni í sér og það er umverulega alveg þetta að skilja það til alveg sama og svo Kínverjar myndi ekki vilja þetta og Bandaríkjamenn myndi ekki vilja þetta og Rússar vilja þetta ekki Stórveldi vilja þetta ekki og þau geta komist upp með að neita þessu Þau eru mjög viðkvæm fyrir sínu landamærum og það er bara algjörlega kemur ekki til greina ef að Kínverjar eða Rússar ætlaði að fara að setja vopnabirgðir inn í Mexíkó við landamæri Bandaríkjanna það myndi aldrei koma til greina En staðan er svo að Úkraína hefur tekist að verjast svo veist, ekki mist meira heldur 20% af landinu og það var eitthvað Krím með hann sem að fór 2014 hann er kannski ósækjart að stilla sig upp sem 20% frá 2022 En staðan er svo að Úkraínumenn hefur tekist að verjast með þessum árangri með stuðningi Bandaríkjanna. Nú dregur Bandaríkin stuðningi tilbaka og ætlar að neyða þá til þess að fallast á vopnahlé og friðarsamning. Úkraínumenn vilja það ekki, við erum að treysta því að Zelenský sé að tjá vilja stjórnvalda og almennings í Úkraínu. Hvaða valkosti hefur Úkraína í þessari stöðu? Engan valkost, þannig að sko bæði Úkraína og Evrópa hafa engan valkost. Það er bara spurningin hvað þarf Trump að herða skrúfuna mikið. Ef maður segir við Evrópu, sko, ef það hætti þess ekki og ef við samþykki ekki friðarsamkomulag og fái Zelenský með borð með ykkur, þá er ég farin með drasli. Ég er farin með allt drasli. Þá er það að tala farin úr álfunni. Já, með alla hermennina, alla þessu 20.000 hermenna. Ég er bara farin og þau geti átt þetta mál. Ég er að fara að gera aðra hluti. Sko Bandaríkjanna stendur engin ógn af þessu. Ég meina þeir eru bara með veik lönd í nágrenni sínu, Kanada og Mexíkó og svo eru bara sjór, Kína sem þeirra helsta ógn er langt í burtu. Hvað gerist þetta skiptir þá ekki svo stórkostlega miklu máli en ef þetta heldur svona áfram þá getur þetta víglína brotna hjá Úkraínu og geta verið að tapa miklu meiru jafnvel 40% eða meiru, maður veit ekki hvað það myndi enda en það verður sennilega erfiðar að fá Úkraínumenn til að samþykja og Zelenský friðarsamkomulag því þetta lítur svo illa út fyrir hann pólitískt en það verður líka erfitt fyrir Evrópu og ég meina en ef að Trump hótar þessu og þeir trúa því þá held ég að þeir muni ekki það var að kosta heldur en að fallast á eitthvað svona samkomlega eins og í svona nála því sem Putin er að tala en ég hef ekki séð því, ég meina Kellogg er eflaust komið með eitthvað pappíra sem hann er búin að sýna Zelenský og Zelenský vill ekki samþykja þetta og hann tala bara að fá bandaríska hermenn og meira vopnum og þetta sem er óraunhæft. Og það er þarna þegar Trump er að segja við hann þú ert að leika við þriðju heimsstyrjöldina þá er hann að svara þessum kröfum og við höfum svo sem bent á áður að margar kröfum Zelenský er eiginlega krafa að starta þriðju heimsstyrjöldinni að fá leyfi til þess að ráðast inn í Rússland með vestrænu vopnum að fá NATO hermenn inn í Úkraínu margt af þessu sem hann hefur verið að krefjast og til dæmis að ganga bara strax inn í NATO sem myndu kveikja automatist á þriðju heimsstyrjöldinni ef að NATO ætlar að standa við það árás og eitt sé árás og alla og það var það sem að Trump var að vísa til að hann væri að ekki bara hætta framtíð sinnar þjóðar heldur væri hann að
leika sér að því að það er stigmöglun í þessum átökum sem myndu breiðast út. Já, þess vegna er svo hættulegt að fara að hleypa öllum þessum mið- og austur-Evrópu löndum talandi ekki löndunum sem eru með landamæri Rússland inn í NATO, þá bara verður NATO breytist út því að vera varnarbandalag svona ríkja sem voru ekki alveg onni í Rússlandi yfir í það að vera svona ögrun sem alltaf menn valda spennu og líkurnar átökum vaksa mikið og náttúrulega svo sprakk allt í loft upp í Úkraínu og svo spurningi hvort að NATO dettur í huga að halda áfram og reyna að taka Georgíu inn og Moldóvu og hvað á þetta eiginlega enda. En það var að vera að selja okkur þá hugmynd sko að því stærra sem NATO yrði því friðvænlegra væri í heiminum sko, þetta verið svona friðar aðgerð sko. Og að því að vera breið út, NATO gengur út á lýðræðis, það er lýðræðisríki og þó með í deilum þá hvað NATO ekki séu lýðræðisríki. Það er mikil hrörnum lýðræðis inn í ríkjum NATO eins og í Tyrklandi og Pólandi á löngu tíma, í Ungverjalandi. Já, og hérna, en allavega þetta gerir þetta miklu hættulegra en það er eitthvað svona afneitun að Rússar hafa enga rétt á að vera með það sem kallt spills of influence eða áhrifasvæði og En að þú segir þetta, má ég þá spyrja einu erum við kannski núna á þeirri stöðu að NATO er að brotna að ég meina Bandaríkin eru hálfpartinn að draga sig úr NATO eða komin þar inn með allt önnur skilyrði en áður var og við höfum alveg séð að það eru mjög ólíkar svona áherslur og öryggismat eftir því hvar í álfinu ríkin eru. Já. Má kannski segja að við séum á tíma núna þar sem er að koma í ljós að stækku NATO eftir fall Sovétríkjanna að það hafi, hvað við segja, svona falið dauða NATO í sér. Sko NATO breytist og það verður áhættusamara en NATO eiginlega stendur og fellur með Bandaríkjunum og við höfum sagt sko að áður í þáttum að NATO var stofnað til að halda Rússum út úr Evrópu, Bandaríkjunum inn í Evrópu og halda þjóðvinum þessu stærstu þjóð niðri, halda einhverju svona jafnvægi og þegar að var byrjað að tala um að Úkraína færi inn í NATO 2008 í Búkarest þá var að fasti Bandaríkjanna George Bush sem talaði um þetta en þá voru það Eistland, Lettland og Litáen og Pólland sem voru mjög harðir stuðningsmenn þessa á meðan aðrir vöruðu við og þessi lönd eru með mjög harða stefnu og hún getur verið hættuleg og það er alveg rétt að það eru mjög ólíkir hagsmunir bara til nú okkar ráðherrar voru mikið að tala um sko, að þeir séu í samráð við Norðurlöndin og Íslandsþingin þau eru í allt annarri stöðum við. Þessi lönd eru annarkvort inn á áhrifasvæði Rússlands eða mjög nálægt því, til dæmis Finnland sem átti að vera hlutlust, er inn á því sem að Rússar líta sem áhrifasvæði sitt, þó Finnland sé fullkomlega sjálfstætt ríki og núna komið í NATO, en þeir vildu að hafa hlutlust. Eins og það var í kalda stríðinu, það vera góður vinir allra eins og Finnlandir sögðu, á meðan að Svíarnir voru... Já, þeir eruðu ríkt land og gekk mjög vel í þessu fyrirkomulagi og voru komnir inn í Evrópusambandi. Svo eru náttúrulega Íslandsríkin eru klárlega inn á því sem Rússar líta sem áhrifasvæði sitt, þó þetta séu NATO-ríki og Evrópusambandsríki og með evruna líka. Það lítu að þau sem að þeir líta að þetta sé áhrifasvæði sitt, þetta er bara bein landamæri og þannig að þeir líta og svo tekur Svíþjóð og Danmörku þá náttúrulega Rússar líta þeir hafi tölvöld mikið ítök í Eystrasaltinu. Ef þú tekur Noreg þá eru Rússar líka hafsvæði kringu Noreg og síðan Svalbarðin. Þetta eru ofboðslega viðkvæm svæði og Eystrasalti er líka mjög viðkvæm svæði. Með okkur þá held ég að detti engum í hug að við séum áhrifasvæði Rússlands eða Rússland þetta ekki til hugar að við Ísland séum áhrifasvæði Rússlands. Alls ekki frekar að tala við Írana eða eitthvað sem við ætlum að meta svona sameiginlega öryggishagsmuni. Við erum líkar í Írum sem er reyndar ekki í NATO sko. Nei, en þeir náttúrulega hafa svo lengi verið undir Bretland í skugga Bretlands en við erum á áhrifasvæði Bandaríkjanna, undir vernd Bandaríkjanna og ég held að stórveldunum Rússlandi og Kína þetta ekki til hugar að Ísland sé einhverju leiti á þeirra áhrifasvæði þetta er ekki til hugar, þess að við allt annan í stöðu. Þessi lönd sem hún að tala um, Norðurlöndin, Íslandsríkin, þau eru í þeirri stöðu að Rússa líta á þetta að það sé verið að abbast upp á sig og auðvitað
kannski þeir hafa engan rétt á því að hugsa svona, en þeir gera þetta og Eystrasaltsríkin eru, þau 25% íbúa Íslands og Lettlands eru rússar, en þau eru miklu viðkvæmari stöðu, þó að þetta séu sjálfstæð ríki, þó að séu öll þessi löndur í NATO núna og öllur taka þátt í Evrópusamningnum, gera þá ólíkan hátt, þetta eru lönd sem að það verður tala mikla varnarsamning og hernaðarsamning þeirra á milli, þeir taka mjög mismunandi nálgun á Evrópusamningnum, þeir eru mismunandi lönd, mismunandi hagsmuni. Þannig að þeirra staða þeirra legu er miklu hættulegri heldur en okkar staða, þannig að eins og varst að segja, það er ekki sömu hagsmunir, við erum í miklu ekki næstu eins viðkvæmri stöðu. Ef þú tekur Bandaríkin, þá eru þeir með bestu landfræðilegu stöðu sem getur hugsað í heiminum. Þeir eru það eru mörg þúsund mílur í Kína og þeir eru með veik lönd í kringu sig og þeir ráða öllu sem þeir vilja ráða í sinni álfu. Þannig þeir eru algjörlega öryggir. Fyrir þá skiptir NATO ekki svo miklu máli. Ég meina, þeir getur alveg leiðir og þeir hafa verið að reyna að nýta sér NATO og segja, ok, við erum þetta NATO á bakinu, þetta er dýrt og það er alltaf dýrar og dýrar, þetta er 32 lönd og orðið dýrt og þá notum við þá fyrir við að nota þá í Asíu, til þess að opna skrifstofu í Tókjó og fyrir ég að vilja draga þá inn í Miðausturlönd og nota NATO í alls konar svona verk fyrir Bandaríkin. Fyrir að réttlæta fjárútlátin. En ef þetta verður, já, náttúrulega líka selja þessu, þetta eru mörg rík lönd að selja þeim vopn, en ef þessi lönd ef þessi lönd verða erfið, þá geta Bandaríkjamenn bara dreigið þessu út úr NATO, bara hætti þessu að dreigja sig framlega mikið tilbaka eða bara hætti þessu alveg. Það yrði ekkert mikið vandamál fyrir Bandaríkin því að Bandaríkin þurfa að fara að einbeita sér sínum eigin málum bara og það er það sem að Trump er maður sem vill horfa inn á við, hann er American First Policy og hann er með Kína svolítið að heilanum, hann sér að það er aðalóknin sem er alveg rétt með að tjánum og það er þess vegna sem hann sér það, hann verður einhvern veginn að ná skárra sambandi við Rússland. Það er oft svona því að við erum á tíma núna þar sem að ríki er að taka alls konar ákvarðanir í svona óvissu tíma og þetta er svona hættulegu tími þar sem að getur orðið þróun atburða sem að leiði ríki kannski ekki á þann stað sem við höfðu kosið að gera. Það er bara, þetta er svo stigmögnun, við getum verið í svona stigmögnun spennunar þótt að núna sem að hefur svona sömu afleiðingar og stigmögnun í stríði. En þess vegna langar mig að spyrja aftur að þessu sem ég var að spyrja áðan að hvort að við séum kannski að upplifa núna að þessi stefna að stækka NATO til austurs hafi raunverulega veikt NATO því að Bandaríkin hafa aldrei verið líklegri til þess að eiginlega svona, ég sé ekki að ganga úr NATO en svona slökkva á því þannig að það skiptir litlu máli og þú nefndir þessa 3 kosti sem að NATO átt að skila sem er að halda Rússum út úr Evrópu, það er ekki halda Bandaríkjum inn í Evrópu, það er aldrei verið meira hætt á því að færa út úr Evrópu og að halda þjóðverið niðri sem er núna herfaðast þannig að allt sem að voru uppalveg markmiðin að þau eru að ganga tilbaka. Það hafi í huga að þessi lönd sem að fór í NATO sóttust öll eftir því, það voru ekki þvinguð í NATO og það var ekki endilega Bandaríkin sem kerði þetta áfram. Ég er ekki alltaf því fram að það hefur verið kannski hagsmunir þeirra ríkja sem að voru í NATO áður að ég meina myndir þú vilja hleypa Palestínu inn í NATO? Nei, það er eitthvað stað að vera NATO að taka ákvörðun það að til þess að halda þessu saman að það gagnist okkur sem erum í NATO að þá getur vel verið að þótt að þú viljir koma inn í NATO og þá hentar það ekki okkar hagsmunum. Nei, það sem að Merkel var að segja í Mariett er það að þegar verið að stækka NATO þá þarf að hugsa út frá hagsmunni allra heildarinnar og þessi lönd eins og Íslandsríkin vildi endilega fara inn í NATO og er í NATO og það er spurningin var þetta rétt að gera þetta og síðan hafa fleiri mörg önnur lönd komið inn seinna og NATO er orðin 32 lönd og það eru deilur útgjöld og það eru mismunandi hagsmunir, löndir á misjöfnum svæðum, misjöfnum hættulegum svæðum, það er hagsmuna árekstrar og svo er komin heimurinn ekki einpólar lengur heldur multipólar, annarkvort bipólar eða multipólar, bipólar eða tvípólar ef þú hugsaður á Kína og Bandaríkis stórveldi en ef þú bætir Rússlandi við sem ég myndi halda að veri eðlilegt af því að vegna kjarnorku eignar Rússa, vegna kjarnorkuvopna eignar vegna stærðar landsins vegna auðlinda þá sé það stórveldi
að það er svo miklu harðari samkeppni og Bandaríkin farin að horfa svo mikið á Austur-Asíu og þeir hafi ekki bara þeir get ekki haft yfir á þeirra ekki svo augljós og þá verður að fara að færa sig til og Evrópa hefur bara ekki það vægi sem hún hafði. Þetta er Austur-Asía og Kyrrahafið að verða aðalsvæðið og síðan Persaflói skiptir ennþá miklu máli á Miðausturlönd og Evrópa fer að vera númer 3. Ok, en á hverju segir að Austur-Asía sé að verða aðalsvæðið? Er þetta efnahagslegum uppgangi? Það er náttúrulega efnahagslegur uppgangur og svo bara og fólksfjöldi náttúrulega mikill, flestir íbúar heimsins búa þarna, það er mikill hagvöxtur og Kína er náttúrulega verða orðið samkvæmt á jafnréttisgengi í stærra hagkerfi en Bandaríkin. Mikið mun stærra og notar það á mæli einingu. Já, töluvert, en ekki og notar current prices. En og það eru komin þarna mikill núningur og milli landa við Suður Kína hafið þar eru átök milli Kína og Filippseyja og það er svo líka með Vietnam sem það liggur þar af mikið spenna Austur Kína hafið líka út af Japan, svo kemur Kóruuskaginn, svo kemur Taiwan og svo eru löndarna sem skipta miklu máli sko ef í valdabaráttunni því að Bandaríkjamenn vilja ekki að Kína verði allsráðandi í Asíu. Lönd sem eru líka mikilvæg eins og Indónesía sem er 5. fjölmennasta þjóð heimsins með eitthvað tæplega 300 milljónir manna. Svo eru lönd eins og Malasía og lönd eins og Thailand og lönd eins og ég nefndi Filippseyjar. Þetta eru lönd sem að Kínverjar og Bandaríkjamenn að keppa hilli þessara landa. Já, og þar eru Kínverjar að reyna að búa sig til svona bandamenn í einhverju stórvelda skák. Bandaríkjamenn eru í sinni heimsálfu og eru núna komin í átöku í sína elstu bandamenn sem eru Evrópuríkin. Er það þannig að Bandaríkjamenn þurfa ekki á Evrópu að halda í þessari skáksinni? Af hverju ættu Bandaríkjamenn að hegða sig þannig, til dæmis með því að draga stuðningi við Úkraínu tilbaka, að magna upp öryggisógn í Evrópu, eins og ég held að séu flestir leiðtogar Evrópu skilgreina það, að það séu stórkostleg öryggisógn sem er núna þegar Bandaríkjamenn draga sig tilbaka í Úkraínu. Af hverju ætti Bandaríkjamennum að vera svona sama Evrópu? Ég myndi ekki segja að það verið sama Evrópu, en það er náttúrulega takmörk fyrir hvað þeir vilja leggja mikið í þetta, en Bandaríkin geta líka grætt á þessu ef að segjum svo að NATO-ríkin fari í það að borga 5% af verkefni landsframleiðslu í öryggismál, í varnarmál og kaupa megnið af vopnum frá Bandaríkjunum. Þá verður þetta mikil innspýting inn í bandaríska hagkerfið. Þannig að Bandaríkin geta haft mikla hagsmuni af þessu, en Bandaríkin orðið leið á þessu stríði í Úkraínu. Þeir sjá ekki að þetta sé vinnanlegt. Vopnin er ekki til sem að þarf að nota í þetta. Úkraína er að brenna vopnum hraðareldur en Bandaríkin geta framleitt. Það er sem varaforseti Bandaríkina sagði áður. Langt í frá að Evrópa geti það eitthvað bætt. Já, ég tala nú ekki það sko. Þannig það er ekki til vopn í þetta og mannafli Úkraínu er horfin og svo líka út frá bara stórvelda sjónarmiðum Bandaríkina þá er ekki sjálfbært fyrir þá að vera með bæði Rússland og Kína á móti sér og Trump er alveg búin að sjá þetta og þetta er bara eins og við vissum hvað Henry Kissinger og Richard Nixon gerði þessum tíma þegar þeir ákvaðu að opna fyrir Kína af því þó að Kína væri kommunistaríki og þeim fjandsamlegt þetta var bara gert til þess að tefla síðan Sovétríkjunum og Kína gegn hvort öðru og til þess að Bandaríkin væru dóminanleiti sem þau síðan urðu. Sovétríkin síðan fjallu og Bandaríkin urðu þarna á tímabili alveg frá 91 til svona 2016-17 alveg afgerandi ráðandi stórveldi. En núna þegar Keir Starmer og Emmanuel Macron fara til Hvítahúsið og sem að vera að tala fyrir hönd Evrópu, þá eru þeir líklega að segja við Trump að Evrópa er ykkur mikilvæg og þess svona verðið að hafa okkar svona öryggismat og okkar hagsmuni inn í þessum samningum sem við þurfum að gera við Rússa. Það hlýtur að vera það sem er að segja og þið verðið að hleypa okkur að
og þá ekki þannig að þeir vilja sitja við borðið sko þeir skrifa undir, þeir vilja að það sé eitthvað sem að fullnægi þeirra kröfum þannig að þeir geti litið á þessi friður. Og það eru ólíkir hagsmunir vegna þess að Bandaríkjunum eru langt í burtu og þeir verða bara slökku á þessu stríði. Já. Og kannski svona svo til sama, ég meina það ekki annað hægt að merkja á Trump en hann sé bara til að fallast á kröfur Putin, bara svo framarlega sem þetta stoppist. En Evrópumenn meta svo á að það muni magna upp öryggisógn vegna þess að þá sé eiginlega Putin búin að vinna stríðið, að hann muni bara eflast, því tannan ekki ef að verði aukin viðskipti og samskipti á milli Rússa og Bandaríkjana og Bandaríkjamenn eru að ýta Rússum aðeins upp vegna þess að þeir vilja slíta þá frá Kínverjum, að þá verða Rússar bara enn öflugri og verða linnulaus öryggisógn við Evrópu. Og þess vegna eru þeir líklega að fara til hans og smjadra svolítið fyrir honum, bjóðum til kongsins og þeir eru mikið að klappa honum á þessu fundum. Svolítið niðurlægjandi fyrir okkur Evrópumenn að sjá þá hvernig þeir eru á þessu fundum. Já, það samt sem að ef þú ætlar að eiga samskipti við Trump þá það er betra fyrir að klappa honum heldur en að fara að rífa kjaft eins og Zelensky gerði. Trump valtar yfir alla sem eru veikari. Hann bara valtar yfir þá. Eins og hann valtaði við Zelensky. Macron og er vanari diplomat og en þeir hafa Evrópa hefur ekki mikil áhrif þarna og það sem er ennþá mér ábyrjandi hversu óhæfir embættismenn Evrópusambandsins eru eins og Kaja Kallas til dæmis eða forseti Frankastjórnarinnar þetta er fólk sem hefur voðalega litla burði til þess að taka þátt í neinum alvöru viðræðum og eða gera yfir skapaðan hlut þannig að ef ég væri Trump þá myndi ég síðast öllu sem ég myndi vilja vera að hafa þetta fórið bólki í kringum borðið ef hann ætlar að fá einhverja niðurstöðu. Þannig að Evrópa tengst Evrópu og Bandaríkjana að þessi ég segi ekki leppríki en svona næstu í það sem er bara heili heimsálf það eru 400 milljónir manna sem búa í Evrópu og þetta er öflugt hagkerfi og fleira að mér finnst þú tala svolítið að Bandaríkjana bara þurfi ekkert á þessu að halda því að þá setur upp með Evrópu segjum að Evrópu upplifir það við getum ekki treysta Bandaríkin og ég man ekki hvort að það verið Baldur Þórólfsson sem var að tala það því að hann hafði verið okkur fundi í Frakklandi kom í þátt hér og fleira var að segja að þar hefðu menn verið að ræða hverju væri þá tækifæri í Evrópu og það væri bara að ná einhverjum samningi við Kína og þá eru Evrópumenn farnir einhver staðar í einhverjum háskóla fundasörum að velta fyrir sér hvernig væri sjálfstæð Evrópa í heimi þar sem eru margpóla stórveldaheimur getur þá ekki Evrópa bara sami pínlutu við Kínverjana og pínlutu við Bandaríkjamenn og svo endanum kannski sami eitthvað við Rússana Ég þegar Evrópa náttúrulega á að reyna að vera í sæmilega góðum samskiptum við öll stórveldi í kringu sig. Evrópa er efnahagslega stórveldi en er ekki hernaðarlega stórveldi vegna NATO þegar að vera að búa Evrópusambandið til þá náttúrulega var NATO í stofnum 49 þá bara öryggismál eru off the table það ekki verið að ræða mikið öryggismál fyrir Evrópu þá vegna þess að þá bara NATO með þann vingil og Evrópa einbeita sér að því að búið til sameiginlega markað og skapa skilyrði fyrir efnahagslegri uppbyggingu og stækka og gera alls konar hluti Gæla við svona pólitískan samruna einhvern veginn Já, en er ekki en eflaust getur þetta ef að Trump Putin þeir líta hans sem mikla öryggisógn sem að ég held að sé nú íkt hann Rússland getur verið ógnin ekki svona mikil eins og Ef þú myndir segja þetta í Eystrasaltslöndunum að þá þeir eru hent út Ég búin að segja þetta tala þetta í 20 ári í háskólanum og mér hefur ekki verið hent út enda þeir eru alltaf virkilega ekki dánaði með mig með hvað ég segi þessu málin en Evrópa getur þurft að verða sjálfstæðari í öryggismálum og hún að gera það en ég held að Bandaríkjunum og Evrópa ætti að vinna saman en ég er bara að segja að það getur gengið svo langt að Trump segir bara við og ef þeir ekki til að semja frið í Úkraínu við ætlum ekki að halda þessu áfram þá getur við bara átt ykkur og hvort að ég held að leiðtógar Evrópu sem mestu skipta
stærstu landana muni átta sig á þessu og þeir muni einhver málamiðlun. Það muni halda áfram einhver samstarf milli Bandaríkjanna og Evrópu og ég efast að NATO þurrkist út en það getur veikst en það getur verið slögt á því að þú veist að það skipta alltaf minna og minna máli. Það svona bara fjari út. Já, það eru ákveðnar hreyfingar í gangi það og það kannski breytist núna. Það eru aðilar eins og Macron hafa verið að tala Evrópu hér og Evrópa Evrópa efnasti stórveldi sem vorum að tala Ég meina Evrópusambandið og Evrusvæðið, þetta svona álíka stórt takir og Bandaríkin. Þetta eru margur lönd í þessum hóp og þetta efnasta stórveldi. Þeir hafa gert marga hlutir rétt. Þetta er náttúrulega þeir eru með sér tollabandalag og þeir eru með innri markaðan og allt þetta. Þeir hafa gert vísa hluti alveg rétt og þeir eru með sína eigin gjaldmiðil sem reyndar hefur ekkert allt of vel með. En þeir geta þurft að færa sig og átti meira sjálfstæðis en það hefur verið klofningur innan Evrópusambandsins og við höfum talað það áður að Eystrasaltsríkin og Pólland og ýmislönd í Austurlönd hafa treysta Bandaríkjunum en ekki í Frakklandi og Þýskalandi líka af sögulegum ástæðum og vilja halda NATO öflugu en það kann að breytast núna því að núna náttúrulega en Trump hins vegar, hann náttúrulega verður ekkit eilífur í forsetembættinu. Við erum að tala ykkur 1400 daga, hann er tæplega 4 ár. En margt af því sem hann stendur fyrir raunverulega svona stefnubreiting sem að djúpstæðari í bandarísku svona mati á eigin öryggishagsmunum heldur en það sé bara ykkur delluhugmyndir í hálfrugluðu manni. Hann náttúrulega hefði ekkit náð kjöri ef þetta væri bara rugli í honum sjálfum. Margir Bandaríkjamenn hugsa eins og hann og þú sérð bara þeim svo stríði í Afganistan sem stóð í 20 ár Bandaríkjamenn eru hundleiðir af þessu. Ég meina fólk í Bandaríkjunum býr við tekjur hafa lækkað, millistéttin er miklu fátækari en hún var, tekjuskipting og eignaskipting og miklu verri en hún var og hann nú engin jafnaðarmaður til að laga það en Trump. Nei, en Bandaríkjamenn finna það, hann vil það skapa tækifæri fyrir viðskiptalífið og það eru margir verkamenn og fólk sem hefur orðið undir í Bandaríkjunum sem líta á hann sem einhvers konar lausn og kannski sé það ekki með að vernda einhverjar inngreinar sem að deyja og svo framvegis að sjá sóknarfæri í því en hann hefur stuðning og ég býst þess að ég kom bara þreyta í Bandaríkin að standa í endalausum styrjöldum sem kosta mikið á sama tíma og innviðir Bandaríkjanna grotna niður víða og til dæmis innviðir Þýskarans eru svo miklu betri heldur en innviðir að því að Evrópa gat í staðan fyrir að vera að eyða svona miklu peningum í herna eins og Bandaríkin gerir Bandaríkin hafa verið að eyða svona 3,5% af verkefnaðarframleiðslu í vopn sem er ábúðslega mikið vegna þetta svo stórt hagkerfi og á meðan að Þýskaland hefur kannski verið að eyða rúmlega 1% lengi það verið að aukast núna eftir að Úkraínustríðið hófst en erum við miklu betri innviði og það, ég held að Bandaríkjamenn sé að sjá þetta er ekki eðlilegt og hann hefur stuðning og Það er orðað í Bandaríkjunum að bandaríski skattgreiðendur hafa borgað fyrir velferðina í Evrópu með því að taka að sér að standa undir öryggismálum Evrópu. Já. Þetta er svona frasi sem maður verður að byrja að heyra meira, það sem er eiginlega verið að búa til þessa hugmynd að Evrópa hafi narrað Bandaríkin og féflett sem að maður heyrir óma í gegnum það sem að Trump segir að Evrópusambandið hafi verið búið til þess að klekkja á Bandaríkjunum. Já, það sem að Trump hefur kannski verið að tala um að Evrópusambandið er tollabandalag. Þetta er eins og hjón sem verður að skilja, þau eru að byrja að æfa síði að tala illa hvort annað, Evrópa og Bandaríkin. Já, í Bandaríkjunum ást tala um Fortress of Europe, þá var það því að það er tollabandalag, það er tollamúr, við erum innan þessa múrs að því við erum að vera skapnaðsvæðinu en í löndum svo Japan og Bandaríkja þurfa að borga þennan sameiginlega toll að þetta er tollabandalag og en Bandaríkin settu NATO á fót sjálf borguðu mest en réðu öllu og þau settu alþjóðabankana og alþjóðagjaldeyrissjóðina á fót og skrifuðu reglunar en að Bandaríkin hafa verið tilbúin að borga ekki lengur. Mikið, nei, það er breyst, þetta er breyst og Trump er ekki multilateralisti, hann vill ekki, hann er ekki hrifinn alþjóðastofnunum, við vitum það og hann vill ekki einu sinni alltaf vinna tvíhliða, hann vill vinna einhliða og innanlands með tilskipunum en Trump náttúrulega Trump er svona átlegir, hann er ekki dæmigerður bandarísku forseti og við getum ekki gengið út frá því að Trump er þetta núna og verður þarna næstu 4 árin
Væntanlega. En hann með á bakvið sig sko ríkustu menn í heimi sem eru ríkari heldur en nokkur manneski hefur verið í sögu mannkins. Já. Og þeirra ríkidæmi fylgir sko óendanleg völd. Þannig að það er ekki eins og Trump sé ykkur bara svona falsnóta í ykkur fagri symfóníu. Þetta er Bandaríkin er að sveigjast í átt að einhver svona ólíkarkisma. Já, en ég með segjum að Kamala Harris hefði unnið. Hún þarf vann ekki, segjum hún hefði unnið. Þá hefði hún unnið innan ramma alþjóðastofnana að mínum dómi. Ég meina, hún hefði ekki... En þá hefði það vaxið það sem varst að segja áðan að Bandaríkjamenn leiðir á þessu, þeir eru hafa búin að missa trú á þessu. Það er kannski ástæða fyrir því að hún vann ekki, af því að svo stefna sem að hún stóð fyrir var stefna sem að nýtur ekki stuðnings meðal Bandaríkjamanna. Og þá er valinn valkosturinn Trump og Bandaríkin er bara í vanda að það er ekki... Þetta er bara ríki sem það er ekki svona sameiginleg stefna sem að sameinar fólk þar. Það er nú bara þekkt að þetta er klofið land og því miður, það var það bara þannig. Já, en sko, ég er ekki aðdáandi Trump. Ég held að Trump hafi, og varaforsetinn, sem er líka mjög umdeildur maður, hann talaði bara við Zelensky to use diplomacy. Og þar er ég sammála þeim að þú verður að vera tilbúin að semja. Biden var ekki tilbúin að semja. Hann kallaði Putin bara alls konar ónöfnum. Forsetar Bandaríkjanna utanríkisráðherra hafa kallað Putin hann sé Hitler og allt fram eftir göttunum, og það sem að Trump bara segja að því að það var einhver pólskur fréttamaður, það var spurði Trump hvoru megin ertu í þessu, og þá sagði Trump eitthvað á þá leið ef ég fyrir að útúða Putin, þá fer ég ekki næsta dag og beða hann að skrifa undir eitthvað samning. Og það er munurinn á Trump og Biden ætlaði að sigra þetta með blótsyrðum og síðan með miklum hernaði og meira vopnum og viðskiptaþvingunum og þessu á meðan að hinir er að tala að núna þarf að semja, og það er eins og heimurinn hafi gleymt í að setja semjumál. En að þú segir þetta að þá heyrir maður í Evrópu og líka á Íslandi að þessar aðferði við að nota skilgreina Putin þar sem hann er ofbeldis maður sem ræðist á fullvalda ríki og með því að beita viðskiptaþvingunum og með því að auka herstuðninginn eftir sem að þarf. Við stöndum með Úkraínu til síðasta manns, eða ég veit ekki hvernig þetta er orðað. Það hefur verið að halda því fram núna að það sé megi alls ekki stoppa núna, af því að þetta hafi ekki haft áhrif í 3 ár. Þetta hefur samt haft þau áhrif að Rússar hafi ekki komist lengra inn í Úkraínu en raun ber vitni. Að með því að hætta núna að þá missum við af því að ávöxtunum af þessari stefnu, því að sigur Úkraínu og Vesturveldana sé rétt handa við hornið. Þú metur það að þetta sé bara einhver blábylja, og þegar að Trump og varaforsetinn er að vitna í það að Úkraínumenn í erfiðleikum með að manna herinn sinn, að þeir sé að tapa á vígvellinum, að þetta sé ekki eitthvað sem þeir lásu í einhverjum öfgafullum ultrahægri fréttamiðlum eða rússneskum áróðri, heldur setja mat bara bandarískur leyniþjónustundar og hersis. Að stríðið er tapað. Já, ég meina auðvitað eru erfiðleikar það eru vandamál í rússneska hagkerfinu. Rússneska hagkerfi er mjög einhæft, þetta er mjög mikið háð sölu, olíu og gasi og hráefnum og það hefur verið bólga og það hefur verið sveifla hjá þeim í gengismálum og þeir eru með sín vandamál. En þeir eru bara búin að opna fyrir nýtt net inn í þessa álfu sem við vorum að tala sem er að verða öflug og stækka. Selja til Indlands og Kína. Já, ekki bara það. Ég meina öll þessi lönd sem ég var að tala ég var að nefna eins og Indonesia, Malaysia, Thailand, Vietnam. Þetta er allt kannski ekki Philipseyjar eru voru mikið bandi Bandaríkjanna. Þessi lönd sem ég var að telja gömul herstöð. Já, hin löndi sem ég var að tala eru öll í miklum viðskiptum við Rússland og þau hrista bara höfuðu þegar þau heyra hvað hér er verið að tala Þau eru í bullandi viðskiptum við Rússana, sama með Indland. Indland hefur nýtt sér mjög þetta ástand með því að til dæmis bara að kaupa mikið af olíu, hráolíu eða crude oil frá Rússlandi og
og skiptum umbúður eða eitthvað og selja þetta til Evrópu og okkur verði stórgrætt á þessu. Þannig að sko þessi hugmynd að sé hægt að einangra, hún hefur ekki gengið upp. Þú efast ekki að það sé rétt mat sem að Trump og hans menn koma fram með, að Úkraína einfallega bara að tapa í stríðinu og það alveg sama, og það Vesturlönd get ekki bakkað upp, því að segjum að Vesturlönd getur skaffað vopnin sem að þú veist að þá getur Úkraína ekki skaffað hermennina. Nei, nema eins og Zelenski, ég held að hann vilji fá bara NATO þarna beint inn, sko. Þetta gera bara beina árás á Rússland. Já, ef ég var í Zelenski og starta þriðju heimsstyrjöldinni og ég ætlaði að bjarga sjálfum mér, þá myndi ég vilja fá bara bandaríska hermenn og helst bara allt NATO þarna inn til að bjarga mér, þá er ég safe, sko. Og við munum eftir kannski frekar í upphafi stríðsins að þá var þegar menn voru með að gæla við það að Úkraínumenn gætu rakið rússneska herinn yfir landamærin, að þá gæti Pútín verið þeirri stöðu, hann var að horfa upp á svo mikið tap að hann myndi freistast þess að nota kjarnorkusprengju, eitthvað svoleiðis. Þannig að Zelenski sér að vera í sambærilegri stöðu, að hann að horfa fram á að hann getur ekki unnið stríðið, hann getur ekki manna herinn. Þeir sem hafa stuttan hingað til eru að fara, það verið að neyðan að samningunum, þannig að eina lausnin sem hann sér til þess að geta snúið stríðsgjafinu sér í vil sé einhvern veginn að freista Vesturlandana til þess að fara bara í að stríði stigmagnist, að fleiri dragist inn í það. Já, og mér finnst þetta líka sko, hjá Eystrasaltsríkjunum, sko, þau vilja sko, það sumt fólk sem segir bara það eina leiðin til þess að við getum lifað eðlilegu lífi í framtíðin er að gera bara út af Rússlandi eitt skipti fyrir öll og það náttúrulega bara ekki hægt. Það bara ekki hægt að gera það. Þannig að það algjörlega óraunhæft. En Zelenski, hann hefur eiginlega enga tapa lengur og hann vill fá NATO þarna beint inn og hann hugsar ekkert kannski ekki vola mikið afleiðingarna. Hin leiðin fyrir hann er að missa sína stöðu pólitískt og það getur alveg. Hann lítur náttúrulega að með þetta líka út frá því sem eins og hann upplifir hagsmunir Úkraínu og hann kannski klókar í því heldur en við hér upp á Íslandi. Hann líklega metur það að ef að hann gengst að því sem að reyna að tróða hann í kokiðónu núna af Trump, að þá sé eiginlega framtíð Úkraínu dimm. Hún muni lifa undir hælnum á Rússlandi, linnulaus ógnum það að Rússarnir herfaðist enn frekar og komi og geri nýja árás. Það kannski það sem hann horfir á. Hún verður það, hún verður dimm, ég meina þú sér það sko, ef þú skoðar fólki sem eru búin að þeirri mistuð sko að fyrstu 30 árin, 11 milljónir manna og þetta var mest að þessu ungt, best menntaða fólki. Og fólk á sko barneignar aldri. Já, þessin fæðingartíðin verður ekki nei, þessin samnið að segja að næstu aldamót verður 15 milljónir. Það er svona flutningur úr sveit í borg, að þá það gamla fólkið og unga börnin sem verður eftir og sumuleyti var það þannig að það fóru svo margir sem að flúðu Úkraínu í leita betra lífi annar staðar að sko svona aldurssamsetningin í landinu er ákaflega slæm og svo náttúrulega stríðið magnar að enn frekar og það er eiginlega hryllilegt að sjá aldurssamsetningu Úkraínu. Já, svo Evrópusambandið kynnti undir þetta með því að Evrópusambandið felldi niður kröfum vegabréfsáritun til þess að fá þetta fólk, þannig að vantaði fólk til að vinna ódýrt í verksmiðjum hjá sér að þá Úkraínumenn farið að ferðast til Evrópu án Schengen áritunar og farið að vinna ólöglega en svo þau missa þessar 11 milljónir sem bara höll Svíþjóð. Og svo það líklega það land sem að fór vest út úr sko hruni Sovétríkjanna og ólíkarkismannum og sjokktrítinu ráninu sem að fór ver heldur en Rússland út úr því og ver heldur en þetta dæmi Austur-Þýskalandi það sem er gríðarleg pólitískur órói núna sem eflaust má rekja til hvernig var staðið að sameiningu ríkjana. Svo það stríðið náttúrulega búið að valda örkumlun og dauða, margir flúa, allir ekki koma tilbaka. Úkraína að missa svæði það sem eru auðlindir, það sem hefði getað verið möguleikar. Við vitum ekki hvernig þetta endar. Hún held með þessu stæðinu núna, það mátt hún halda út þessa sem er útflutningsefni, það er algjört lykilatriði, hún verður að halda út þessa. Upp á það er bara útflutning að gera upp á það geta flutt kottn og þeir geta ekki flutt þetta á lestum eða bílum þetta verður að vera skipaflutningar ef þeir missa aðgang á sjó þá er þetta land algjörlega þá er þetta ekki sjálfbært í neinum þeim skilningi ég meina þó að
þeir héldu öllu þessu landi, þá voru þeir ekki með neitt engan hagvöxt og þess vegna í sjálfu sér ef að þeir geta fengið bandarísk fyrirtæki, evrópsk fyrirtæki með sér í að nýta auðlindir, þá þátt fyrir sig jákvætt, en þegar ég var að tala Það er skömminni skárra heldur en séu örfáir ólíkarkar sem soga til sín allan hag af náttúruauðlindunum. Já, ég var að tala alþjóðabókarland 2019 og ég hef ekki farið þangað eftir það, ég fór til Kíev, þá fannst þeim sko að spillingi væri svo mikil og þessir ólíkarar væri svo sterkir að eina leiðin til þess að ná ykkur í jafnvægi væri það að Brussel væri þarna með ykkur að fingurna í þessu líka, þannig að þetta væri svona shared responsibility og að væri einhver svona samkeppnislög og einhverja reglur sem giltu þarna einhverja leikreglur þannig að hagkerfið yrði heilbrigðara en því að það var ekkert hagkerfið var bara alveg steindautt en ég get ekki séð sko ég get ekki séð að framtíð Úkraínu geti verið björt sko ég meina svo eru menn að halda það sé að gera byggja landið upp með þessum gjaldeyrisvarðaforða Rússlands og alls konar svona hugmyndir og landið verði ofsaríkt og þetta verði bara eins og Þýskaland eftir seinni heimsstyrjöldina eða Japan, mér finnst það bara að vera fjarstæða algjör fjarstæða. En förum til Evrópu. Evrópu er náttúrulega bara hugmynd. Þannig að ég segi þetta bara vegna þess að það stundur talað hvert svar Evrópu og svona, að það er bara mjög ólíkt hvernig menn meta. Við höfum farið svolítið yfir ólíka öryggishagsmuni og segjum sér svo að Bandaríkjamenn séu að draga sig út úr Úkraínu og bara með svona létta hótunum að draga sig út úr Evrópu líka. Að þá eru mörg ríki sem að myndu frekar velja að viðhalda einhverju tengslu við Bandaríkin heldur en einhverjum sameiginlegum tengslum Evrópu, eða svo tengingu við eitthvað sem að ætti að vera Evrópa og sem er Evrópusambandið eða hugmyndir Macron evrópskan her. Það eru margir sem myndu velja að það er bara miklu mikilvægara fyrir okkur að vera í góðu samskiptum við Bandaríkin þótt og Trump síðar heldur en að taka þátt í einhverju svona óvissuferðum að búa til einhverja eining út úr Evrópu þar sem við vitum að er svolítið hver höndin upp á móti annari með ólíka hagsmuni eiginlega stjórnmálakerfi allra landana eru í mikilli upplausn flest löndin hafa bara fullt í fangi með sjálfa sig bara svona átökum innanlands þannig að þó svo að sko Keir Starmer stökku til og Macron og vilji svona taka að sér að vera eitthvað svona fórusta Evrópu, þú hefur heyrt það er ofta alveg að Evrópu vanti bara einhverja fórustumenn og þá hef ég stundum sagt að Evrópa hefur ekki sko stjórnmálakerfi sem getur búið til fórustumenn og þótt að verið til einhverju fórustumar í Frakklandi þá bara vilja Pólverjarnir eða Ítalarnir ekkert með þann gera sko, þannig að Evrópa er svo sundurlaus. Já. Og embættismennir hjá Evrópusambandinu eru ekki brugðir sko. Þannig að embættismennakerfið hefði og þú segir Starmer Macron báðir mjög óvinsalir heima fyrir. Já, bara Starmer er líklega óvinsalastur allra og Macron þar á eftir. Olaf Scholz bara hraklaðist frá völdum var líka annar mjög óvinsæll þannig að ég sé ekki það fyrir okkur ef við höfum að hugsa okkur þá er betra fyrir okkur að mínu dómi að halda í það sem við erum með við Bandaríkin en tvíhliða varnarsamning ég meina sko ef við erum að hvað getur Trump gert ég meina á fyrra kjörtímabilinu sem hann var með frá 2017 það ekki hann var kjörinn í lok á 2016 tekum við upp á 2017 2021 þá sendir hann 2019 þegar hann er að tala um að koma Grænland þá sendir hann Mike Pence hingað og þá snýst það allt þá var ekki ykkur á kröfur borgiði meira það var meira það þarf að auka viðbúnað og viðveru það þarf að auka umsvifin að Keflavíkurflugvelli. Það var líka kvarta yfir sko viðskiptum okkar við Kínverja með annars í fjarskiptabúnaði og þá voru líka var íslensk stjórnvöld ekki búin að hafna því að verða hluti af Belt og Braut en það gerðist eftir þessa heimsókn. Já, hann vildi ekki að þetta alveg sem Grænlanda í hverskipti sem að grænlendingar ætla að fara gera eitthvað við Kínverjum að þá ringir Washington til Kaupmannahafnar og segja þeim að stoppa þetta af. Hérna þakka hann okkur bara að það var mjög snirtilega gert þakka hann fyrir hvað að gera þetta ekki áður en við vorum búin að ákveða hvort við ætlum við hvað að gera en fyrir okkur, ef á að fara sameiginlega nú erum við að stökkva inn í Evrópusambandið af því að Trump er ómögulegur og við vitum ekki hvernig þessi Evrópa er að virka hver á að borga þetta hvernig eru þetta herskildi í öllum löndum og hvernig á þetta að virka ef það verður átök hér og þar getur þá Evrópusambandið sendt Íslendinga
segjum að við þurfum að vera þó að 1949 þegar við gengum í NATO, hvað ætlum við höfum verið mörg á Íslandi á þeim tíma, kannski 150.000 manns eitthvað flis, við erum svo lítil og Bjarni Benediktsson utanríkisráðherra sagði bara við erum herlaus og hann fekk að fara inn út á það og það var bara samþykkt og töflum hjá Evrópusambandinu eftir síðan fekk að fara inn hafa bara því að Bandaríkjamenn vildu hafa Ísland inni, vildu hafa hennan klett í hafinu. Það voru Bandaríkjamenn sem buðu okkur inn, alveg svo buðu okkur að líta á Ísland sem hluta sínu áhrifasvæði. Já. Ég hef verið að spyrja fólk að þessu, aukaspurningina. Er Ísland, skilgreina Bandaríkjamenn Ísland sem hluta sínu áhrifasvæði? Alveg engin spurning. Ég meðist bara að fólk vera svo tregt í að segja... Þeir segja líta okkur sem er sitt áhrifasvæði og Kínverjar og Rússa líta örugglega á Ísland sem að við séum áhrifasvæði Bandaríkjanna og þeir fara ekki inn á þetta svæði. Ég sagði, ef þú talar Eystrasaltsríkin og Norðurlöndin, þá eru þau miklu meira nær og á áhrifasvæði sem Rússar líta, þau myndu segja ranglega, stórveldin gera þetta bara. Þetta er ástæðan fyrir að Víetnam fyrir ofboðslega varlega í varnarbandalögum og vil gera með hermenn, þeir eru inn á svæði sem landamæri við Kína og Kínverjar líta þetta síst áhrifasvæði að þeir Víetnamar eru með mjög öflugan, sterkan her, en þeir fara ofboðslega varlega. Þannig þeir eru svona svolítið eins og Finnar í kaldastríðinu, reyna að vera vinir allra en eru með öflugan her, geta varið sig Víetnam. Það er svona línan sem þeir gera með hvernig þeir bregðast við því að vera í túngarðinum hjá anstíkilegu stórveldi. Já, en þeir myndi ekki ráða erlendum hermönnum inn í landið og ekki við landamæri Kína aldrei. Þeir myndi ekki vilja verið í varnarbandalagi. Þeir eru að skoða þetta, en þeir eru náttúrulega, Kínverjar réðust á 79 og þeir var bara hent út. Þeim gekk ekki vel að eiga við Víetnam, þó Víetnam sé 100 milljónir núna, þeir eru 1400. Þeir eru mjög sterkir en þeir skilja stórveldapólitík sem að Evrópa og Úkraína hefur aldrei náð að skilja. En Finnar skildu stórveldapólitík? Já. En akkur hættur að skilja hana? Ef þú ert að segja það að þetta sé að skilja stórveldapólitík, akkur hættu Finnar skyndilega að skilja stórveldapólitík? Já, þeir vitu ekki á Rússland sem stórveldi lengur? Málið er það að þeir eru að taka Evrópusambandsveldina fyrst og þeir fóru ekki inn í EFTA fyrir 1986 þegar fóru valega, við fórum í 1970 Danmörk, Noregur og Svíþjóð 1960 86 og þeir taka Evrópusambandi 95 bara leiða Sovétríkin fjallu og svo NATO þegar Vesturlönd til að Úkraína verið að vinna stríð og að rúsneski herinn verið ónýtur og þá fóru þeir inn í NATO. Það má deilum þá hvort að þeir séu öruggari að vera í NATO eða ekki, en þeir eru með nokkuð öfluga stofnanir, þetta er lýðræðisríki, þetta er Írland og ólíkt Zelenski og hans fólki er það að þeir taka ákvarðanir sem eru vel í grundar og á réttum tíma og þannig að það skilur á milli og Úkraína er alltaf að taka einhverja ákvarðanir fyrir hvatningu einhverja annara, einhver þriðja aðila á þess að leggja sjálfstætt mat á málið og algjörlega óraunhæfar hugmyndir. Þannig að það skilur þar á milli. Úkraína hefur aldrei, hún átti aldrei eitt möguleika á NATO. Þetta var alltaf maður tóm vitleysa. En ég meina, það eru ólíkir hagsmunir. Ég held samt með Ísland, það er verið að tala um að við að stökkva inn í Evrópusambandinu núna því að nú er Trump svo vondur og leiðinlegur og við förum bara í stökkum inn, þá erum við góð, þá erum við sætið við borðið. En eins og það segja, þetta er sundurlaus álfa, hver hendun upp á móti annari og það er ekkert vita hvernig þessi Evrópuher myndi vera og þó að við höfum fengið þegar við vorum 150.000 manns undan þáu. Ég hef enga trú að því að ef Evrópuher, sameiginlegan her, þar sem allir leggja eitthvað í púkinn og við vorum komin okkur inn, að við varum eitthvað undan þessu núna. Það getur vel verið, ég tel ekki að vera líklegt, en ég heyri það sagt oftar núna að þá er það bara eitthvað sem við verðum að kyngja. Við verðum að vera verðugir bandamenn og þá er það, ef að öryggishagsmunir Evrópu eru þannig að það verður að vera almenn herskildi í Evrópu, þá bara býtum við það súra epli, Hilmar minn. En hvernig, þetta er sjónarmið sem að ég bara er að byrja að heyra núna, sem að mér hefði fundist vera næstur í ómögulegt að heyra eitthvað segja fyrir 3 árum. Já, ég vil auka viðveru okkar á sjó. Og þar á meðal hernaðarlega, það er að segja að vera með skip
sem eru mun betur vopnuð heldur en það sem í dag. Því við erum ekki, myndi ekki fara að kaupa eitthvað 100 skriðdreka eða eitthvað. Við erum ekki með landamæri við neitt ríki. Ég myndi ekki fara að kaupa flugherr, við bara ráðum ekki við það. En við getum alveg ráðið við að vera með dálítið öflugan, heitir það landhelgisgæsla, dálítið öfluga viðveru á sjó. Það bara þjónar okkar hagsmunum. Til hvers? Til að verja okkur fyrir hverju? Ef þú segir að hinn stórveldin, þau myndu aldrei hugsa það að koma inn á okkar svæði vegna þess að við erum skilgreind sem áreiðsvæði Bandaríkjanna. Já, sko, auðvitað getur heiminum breyst. Við getum verið með auki okkar getur til að taka skip sem að gera eitthvað sem okkur finnst vafasamt. Gæslan hefur kvartað undan því, ég man ekki betur að það 7 grunnsamlegar ferðir og alls konar hlutir að gerast þetta í kringum landið sem að þeir get ekki almennilega fylgst með, þeir get ekki keypt olíu á skipin stundum og þannig að við getum stundar löggæslu öfluri björgunaraðgerðir, meira eftirlit og norðurslóður geta orðið átakasvæði því það eru bara það miklar auðlindir á þessu svæði sem á skipaleiðirnar og sem að koma að það gæti orðið eitthvað spenna þar. Þú vitnar oft í Bjarna Ben Eldri sem að þegar Ísland ganga inn í NATO, þá segir hann að við erum bara örfáar manneskjur á þessu stóra landi. Þannig að það bara ómögulegt fyrir okkur að búa til her sem að gæti varið landið. Við getum það ekki. Það svo ertu komið með alla lögsugun okkar sem svona stór og við erum jafn fá inni. Það er bara ómögulegt að við getum haft herafla til þess að verja alla þessa lögsugun. Það bara því miður. Við þurfum ekki, sko, ef við erum í varnarbandalagi og samstarfi, þá erum við ekki að gera nema bara brota því sem það er að gera. Aldrei. Við erum bara með meira eftirlit, meiri getu til að björgunaraðgerða ef eitthvað ekki ber út af og við erum í betri aðstöðu að geta tekið skip eða einhverja grunnsamlega aðila sjáum við svo Eystrasaltið að það verið að sigla þarna fram og tilbaka og eyðileggja bara togar eða eitthvað, eyðileggja kapla ef að slík stað kemur upp þá ekki nóg bara að vera með eitthvað 2 skip og ég held bara með þess að Freyja hún var ekki einu með fallbyssu síðast ég vissi það bara raunverulega varskipið það er eitt sem heitir Þór sem sæmilega búið varskip hitt þjónustuskip gaglegt skip en það ekki smíðað sem varskip við getum alveg gert meira þetta og við erum með land ég held að sé 700.000 ferkilometrar rúmlega okkar efnahagslösa og við höfum alveg efna á því að vera og þetta ekki bara hernar auðvitað þurfa þessi skip að vera þannig vopnuð að þau geti tekið skip með valdi ef á þarf að halda og það geti gerst ef við þurfum að gera það og þá herskipið það Já, ég meina Þór er með fallbyssu, vopnað skip og getur... Ef þú ætlar að taka herskip þá er það líklega vopnað líka Já, við erum ekki að fara að taka erlend herskip borgaraleg skip, flutningaskip og stunda en varðandi ef það er stríð á þessu svæði þá erum við erum með tvíhliða varnarsamning Bandaríkin eru með kjarnorkukafbáta í kringum okkur þeir eru að koma í Helguvík og þeir voru í Eyjafirði bara fyrir nokkrum dögum kjarnorkukafbátur og Bandaríkin eru með í sjónum í kringum okkur alls konar búna sem við kannski vitum ekki og svo líka herskip og allavega hluti en ég meina ef við viljum vera verðu í bandamenn þá þurfum við að vera tilbúin að leggja meiri í þetta og bara það að geta sinnt björgunarmálum algjörlega á þessu svæði það bara tölvöld framlag Annað sem hefur verið nefnt í sambandi við íslenskan her að við þyrftum að hafa einhverja sveit sem að gæti varist í að kæmi hér bara einhverja óþjóðalíður sem myndi bara lenda hér á Reykjavíkurflugvelli og ég veit ekki þegar menn að gera svona kúp, hvað að taka í dag, hvort það taki útvarpshúsið og alþingishúsið og löggustuðina og það þyrfti ekkert svona stóran hóp manna til þess að ráða við þetta. Þess vegna hef ég sagt að þurfum að efla sérsveit ríkislögreglustjóra verulega mikið hún hefur á vopn og ég held að þegar Evrópuráðsfundurinn var þá var eitthvað veslað með vopn sem að það getur náttúrulega ekki verið að vinna þetta með berum höndum hún þarf að hafa eitthvað eins og það segja það kemur ykkur hryðjuverkahópur og ætlar að valda usla en þetta ábærslega viðkvæmsmál hér á landi til dæmis normin ætlaði einhvern veginn að gefa okkur eða selja okkur 250 hríðskotabissur maður skildi því og það var allt vitlaust út af þessu en svo var haldinn þessi fundur til þess að ná eiginlega
þá var keypt þessi vopn sem að... Þannig að það þýðir ekkert fyrir okkur, ok, ef það kemur einhver óþjóðalýður 100 manns eða eitthvað og ætlar bara að taka stjórnlandsins með því að gera einhverja kúnstir, þá þurfum við að vera með einhvern viðbragðshóp og hann þarf að vera vopnaður, en bara þetta með her og herskyldu á Íslandi og að vera með betur búna lögreglu, þetta bara mjög umdeilt og hefur ekki fengið vanda þjóðfélagsumræðu. Og þegar við erum að tala um að fara inn í Evrópusambandið, það sem var í sameiginlegur her og náttúrulega hluta því sem Evrópusambandið yfir þjóðlegt, það sem Evrópusambandið Brussel ákveður fyrir okkur hvað gert og án umræðu og við vitum ekkert einu sinni hvernig þetta verður. En við erum að stökkva þarna inn að því að Trump ljótur kall. En hann var þannig þegar sínu kjörtímabili, hann gerði ekkert til þess að veikja stöðu Íslands og hann var ekki með neinar kröfur að við verum að borga eins og hinn, en ég heyrði hann aldrei segja það og kannski tekur hann ekki eftir þessu, þetta líka bara smá uppað, hann var aðalega að skamma Þýskaland sem var eðlilegt, það eru stóri peningar, hann horfir á stóru peningana, hann ekki að pæla mikið okkur, hann vildi kaupa Grænland, hann kannski bara ánægður með það að hafa aðstöðu í Íslandi og hann getur haft eins að það er vandamáli varðandi varnarmáli hér á Íslandi, það var tökur ríkisstjórnin sem hafa setið að þær vilja hafa meiri viðveru á Bandaríkjunum, ekki minni. Þeir hafa alveg aðgang af Íslandi eins og þeir þurfa, ég meina, og ég heyri ekki að sé mjög mikil mótmæli við því þó þú séu að mæta með kjartakúknuna kapáta hinga, þannig að ég sé ekki endilega að Trump þó hann sé að djöflast í stóru löndunum í Evrópu og heimta peninga, að hann fari að gera það sama við okkur, ég er farin að sjá það, en auðvitað vitum við það ekki, en mér finnst að vera alltaf mikið taugaveiklun í gangi að við höldum að bara því að hann komið þarna og verður þarna tæpilega 4 í viðbót, að þá þurfum við að fara að breyta öllu sem við erum með. Við erum búin að vera í NATO í 76 ár og við erum búin að vera með varnarsamning í 74 ár. Við höfum ekki val með það, Hilmar, því að NATO er að breyta, og þá verðum við að breyta afstöðu okkar. Ef að NATO veikist, sem getur vel verið, því NATO hefur ekkert komið vel út úr þessu örgli þarna í Úkraínu og það voru gerðis slæm mistök í Búkarest 2008, ef að NATO veikist þá erum við ennþá með hennar tvíhliða varnarsamning og ég bara ekki að ímynda mér það að Bandaríkinn hafi áhuga á því að Ísland verði eitthvað auðvelt fyrir einhvern að koma hingað og taka Ísland. Við erum bara þarna rétt á milli þeirra. Ég heldur að Bandaríkin vilja styrkja sína stöðu á Norðurslóð, ekki veikjana. Svo hefur við lagt áherslu á og tekið oft dæmi að Víetnam, hvernig svona lönd hegða sér sem eru svona í nábýli við stórveldi og hefur oft bent á það að Úkraína hafi gert mistök í því hvernig þau hegðuðu sér og það hafi kannski leitt til átaka sem að voru óumflýjanlega ef við lítum svo á að stórveldin hegði sig með þessum hætti, að þeirra telja sig vera ógnað, að þeirra verið að breyta, þeirra önnur stórveldir eru komin inn á þeirra áhrifasvæði, þá verði einhver átök út úr því. En þú hefur líka sagt að Ísland sé áhrifasvæði Bandaríkjanna. Eigum við þá ekki að, samkvæmt því sem þú ert að segja, að hegða okkur í takt við það, að þegar að Keir Starmer og Macron og fleiri fara Evrópu eða þegar Norðurlandaþjóðirnar og Eystrasaltsþjóðirnar eru að reyna að búa til sameiningu Evrópu eitthvað svona sameiginlegt svar sem að byggir þá á þeirra öryggishagsmunum og þeirra stöðu í heiminum, að þá erum við aldrei í þeim hópi vegna þess að við erum inn á áhrifasvæði Bandaríkjanna og það að viðbrögð Evrópu við því hvað Bandaríkjanna er að gera núna eiga kannski aldrei almennilega við okkur vegna þess að við höfum allt aðra stöðu heldur en Finnland eða Pólland eða Eystrasaltslöndin eða við talum ekki að það fer bara eitthvað ennað það en þá lengra. Já, en við þurfum samt að vera í góðum samskipti við öll stórveldi vegna þess að við tökum dæmi til dæmis Þorskastríðin. Við vorum að berjast fyrir landhelgin okkar sem tók 74 ár, frá 1901 til 75. Þá hverjir voru að senda sjóherninga inn til okkar. Það voru Bretar. Hverjir voru það sem tóku harðast á okkur í kreppinu 2008-2009. Það voru Bretar og Hollendingar. Vildu Bandaríkjamenn hjálpa okkur þá? Nei, þeir vildi ekki taka upp síman. Ef að Seðlabankinn hringdi til
New York eða Washington þá vildur ekki taka upp síman. Putin tók upp síman. Já, þess vegna ég að segja það og það getur Kínverjar líka að við erum áhrifasvæði Bandaríkjanna vegna legu okkar og við erum við varnarsamning og erum svona á endasvæði þeirra en það koma þeir tímar þar sem að Bandaríkjan hafi ekki sérstaklega áhuga að sinna okkur í ykkur málum sem kannski kemur þeim ekki svo mikið við til dæmis eins og þá bankakerfi okkur hrinni þá það ekki ógnar það ekki öryggi Bandaríkjanna. En þetta fylgir því að við erum áhrifasvæði Bandaríkjanna og eru skilgreind að þeir þurfa á landinu að halda eða megi ekki missa það yfir til annarra út frá sínu eigin öryggishagsmunum. Bankarhrun og landhelgisstríð og fleira, það bara flokkast ekki. Þau bara hafi ekki áhuga á því, sko. Já, sko. Það tengist ekki þeirra hagsmunum. Henry Kissinger kom hingað Pompidou kom hingað og Richard Nixon og þá var það Óli Jó og Kristján Eldjárn sem heldu sér yfir Richard Nixon út af þessu þorskastriði og Kissinger var alveg neyslaður á því hvers konar framkoma þetta væri við forseta Bandaríkjanna að hvernig þið væri óbáslega frekir við hann og og þú getur bara fundið á netinu þá yfirlýsing sem Kissinger lesu að Bandaríkinn muni beita sér fyrir því að þessa þorskastrið þessi deila verið leyst þannig að þeir gerðu það í hruninu 2008-2009 þá hafðu þeir ekki áhuga á því að þeir kostið $10 miljarder að bjarga þessum bönkum og þeir voru ekki vissir að borga sig að bjarga þeim og ákveða að láta að fara en þá ég að segja það að þó að við séum á áhrifasvæði Bandaríkjanna þá getur verið gagnlegt fyrir okkur að geta talað við Kínverja og Rússa þess vegna fannst mér alltaf mistök á okkur þó svo að við verum að segja Rússum að þessi árás á Úkraínu vera ólögleg að við ættum að halda talsambandi opnu og halda sendiráðin okkur opnu því hlutinni geta breyst alveg svakalega hratt svo ekki að kaupa vopn áttu þá líklega við líka? Alls ekki, við kaupum ekki vopn til að drepa hermenn stórveldis það er mjög heimskuleg aðgerð fyrir þann sem ekki hefur afl til þess að verja sig sjálf. Nei, það er bara mjög heimskuleg aðgerð fyrir vopnlausa þjóð að kaupa vopn til að drepa hermenn stórveldis þú bara gerir þetta ekki. Þetta bara algjörlega út í hött því að við vorum að tala Úkraínu núna mannafli miklu meira vandamál hjá þeim heldur en vopnaskorturinn og ef við hefðum getað tekið ef við hefðum getað keypt tæki sem við erum sérfræðingar að framleiða alveg á heimsmælikvarða til að gera fólk vinnufært aftur sem orðið óvinnufært þá hefði það verið miklu betri aðgerð fyrir okkur og það hefði ekki storkað Rússum að einn hátt, það hefði komið Úkraínum með mjög miklu gagni fyrir utan það að ef þú ert með einn mann á vígvellinu þá ertu kannski 5-10 manns í landinu sem að starfa í borgaralegum verkefnum sem skila einhverjum verðmætum til að borga þessum hermanni laun og að sjá þess að hann hafi viðkomandi búnað þannig að ég held að stjórnvöld hafa algjörlega feilreiknað sig að þau kannski ekki finnst þetta að vera nógu fínt að vera á NATO-fundi það var þótt alveg nógu fínt þegar vorum að hjálpa Bosníu-Hercegovínu það var ekkert NATO kvartað aldrei við því við verðum ekki gera það sem við ætlum að gera okkar hlut en á þeim tíma en sko ég held að hafi verið algjör mistök að gera þetta þegar við erum ekki neitt aðstöðu til að framleiða vopn og við erum sennilega að kaupa þessu vopn á okurverði og vopnaviðskiptum eru oft vafasum það má ekki fylgjast með þessu þetta er mikið leynd yfir þessu þetta getur ekki það er ekki hægt að láta þetta falla undir eðlilega meðferð opinbera fjármál á Íslandi því það, til dæmis ríkisendurskoðun myndi ekki fá að sjá þessi reikninga alveg örugglega ekki, þó bæðum, það er ekkert að fylgjast með neinu þarna, vistu ekki hvað verður þessa peninga, í hvað er að fara, hvað þeir lenda, hvað fæst fyrir þetta, við vitum ekkert þetta. Þannig að ég held að það hafi verið mjög alvarleg mistök að gera þetta en ég er að segja við þó að við séum að starfa með Bandaríkjunum, það er eðlilegt fyrir okkur að gera. Við höfum langa reynslu að vinna með Bandaríkjunum, mjög langa, og við gengi vel, auðvitað að koma upp vandamál, en við gengi mjög vel að vinna með Bandaríkjunum. Og við höfum að halda því áfram, en það þýðir ekki að við séum að loka öðrum leiðum, því að við vitum aldrei hvernig við þurfum að hringja í Peking, og það getur komið svo tími áður en mjög langt líður, kannski eftir 10-20 ára, ég veit það ekki, að við þurfum að hringja til Moskvu, og þá höfum við að halda þeirri leið opinni. Og kannski verður aldrei almennilegur friður eða öryggi í Evrópu nema að Rússland eitthvað leyti til í Evrópu? Það var bara þannig. Ég var á þessum NATO-fundi frá 95-99 þegar Prímakov var að koma að utanríkisráðherra. Það var bara ekki vilji fyrir því að láta Rússland vera hluta af einhverjum svona öryggisarkitektúr Evrópu. Sagt að Sovétríkin
fjallu, þau töpuðu kalda stríðinu, þeir get ekki neitt og við getum bara valtað yfir og þau þurfum ekki að vera með. Það held ég að verið mistök, því ég held að það sé bara ekkit hægt að þú getur ekkit eitt Rússlandi og það heldur ekkit frekar en að þú ferð ekkit á Gasasvæði og drepur 2 milljónir manna eða á Vesturbakkann að drepa 3 milljónir manna. Það ekki lausnin. Lausnin að finna einhvers konar lausn, þannig að það verður kannski ekki mikið vinátt á milli en allavega bærileg sambúð. Óttastu að þessi óvissa kringum Úkraínu og þessi öryggismál leiði til einhvers enn verra eða ertu kannski bjartsýnni núna en fyrir mánuði eða 2 að þessi laust framundan eða að staðan sé einfaldlega þannig að Úkraínumenn verði neyddir til þess að fallast á einhverja vopnahlés friðarsamninga? Ég held að Trump sé að setja skrúfu á Evrópusambandið og Evrópu og Úkraínu og hann kemur til með að herða hann þangað til hann virkar. Ég held að Evrópa verði á einhverjum tímapunkti að sætta sig við eitthvað svona málamiðlun, það sem algjörlega lágmarka tjón Úkraínu svo hægt er. Það verður erfiðast erfiðar fyrir að samfæra Úkraínumenn og Zelenski. Hvort að hann verður áfram forseti, það veit ég ekki. Ég held að ef að Trump segir við Macron og Steinmeier og þessa Evrópu aðilega aðna og Steinmeier hann að Bretland ekki Evrópusambandinu. Ég bara farinn og þeir geti átt þetta mál. Ég skal bara eiga þetta sjálfur. Ég má ekki gera þessu. Ég hef ekki tíma. Ég þarf að einbeita mér að öðrum málum sem eru mikilvægari fyrir þjóðaröryggi Bandaríkjanna. Og þeir skulle bara leysa þetta sjálfur á eigin reikning. Þá held ég að þeir muni bakka og þeir muni samþykja það sem Trump með. Það kemur allt í ljós. Hilmar Þór, takk fyrir að koma hingað að ræða heimsmálin eins og við gerum vanlega. Takk. Á leiðinni frá Akureyri út í heim. En við höldum áfram við Rauðaborðið að reyna að skilja þennan heim sem alltaf að breytast. Næsti kafli eftir augnablik. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Ég heldur sinni og læri minn innri framsóknarkall yfir potti af saltkjöti og baunum. Nú hefur oft verið sagt að fjölmenning muni koma til með að eyðileggja íslenskar hefðir og það sem íslenskt er. Ég ætla að kanna hvort að það sé einhver hætta á ferð og hvort að dagurinn sé ekki raun og veru í hábugum hafður víða bæinn. Þá langar mig líka að vita hver af dögunum 3, bolludegi, sprengidegi og öskudegi er uppáhaldsdagur landsmanna. Þú kannski byrjar á að segja mig hvað það heitir? Jóhannes Stefánsson. Sæll vertu, Jóhannes. Nú er sprengidagur í dag og það hefur ekki farið fram í þér, reikna ég með. Nei, þetta er einn af okkar hátíðisdögum á árinu, sprengidagur og skaddan og þessir hátíðisdagar. Þetta er mikill dagur. Já, þetta er svolítið svona kjarnin í íslenskri menningu, myndi ykkur segja kannski? Já, ég myndi alveg segja það. Þetta ás er fastan sess í samfélaginu að koma í Múlakaffi á sprengidag og kaupa saltkjöt. Hérna kemur fólk á öllum aldri, ungir og gamlir, konur og kallar. Þannig að þetta er gríðarleg stemming. Manstu eftir einhverju, er eitthvað svona saga í kringum sprengidaginn sem að þeir þykir sérstaklega vænt Nei, ég myndi nú ekki segja að það væri neitt sérstakt. Þetta er náttúrulega bara þessi dagur hann er svolítið mikil hefð hjá manni í þessu. Maður er búin að vera að standa í þorramannum í 6 vikur og við klárum alltaf svona eiginlega, við lokum eiginlega þorrahátíðin okkar með þessum sprengidagi sem kemur alltaf í kjölfarið á þorranum og þannig að þetta er svolítil hátíð fyrir okkur. Nú er stundum sagt að fjölmenning komið til með að svona kannski skemma íslenska menningu. Það er ekki mikið fyrir því að fara hér? Nei, ég held ekki. Ég held við þurfum ekki að hafa neinar áhyggjur af því hér. Það er fullt af fólki sem kemur hérna, útlendingar og þeir fíla saltað kjöt og borða mikið af því og þannig að við þurfum ekki að hafa áhyggjur af því held ég.
Eitt af lokum. Hvað uppáhaldsdagurinn þinn af bolludegi, sprengidegi og öskudegi? Já, það engin spurning, það sprengidagurinn, það náttúrulega einn af mínum uppáhaldsdögum hérna í salnum í Múlakaffi og Skaddan á Þorláksmessu. Þetta eru svona aðal dagarnir okkar hér. Takk kærlega fyrir. Já, sömuleiðis, takk fyrir komuna. Takk. Baunasúpa með eins miklu grænmeti og fínheitum eins og þessi. Þannig að þú mátt segja það. Myndirðu segja að þetta væri svona kjarninn í íslenskri matarmenningu? Já. Og hérna, ég náttúrulega gerði saltkjöt í 30 ár og seldi kjötmiðstöðinni og Laugavegi 32. Þannig að fleiri 100 tonn af kjöti og það seldist alltaf upp. Þannig að ég hef komið með þetta. Og núna ég að kaupa þetta hérna handa mér og það er mjög gott. Myndir þú segja að því að sumir vilja halda því fram að svona fjölmenning, hún geti verið skaðleg fyrir íslenska menningu, en það kannski ekki mikið fyrir því að fara hér inni. En myndir þú segja að við þurfum að hafa áhyggjur á því allavega þegar kemur að matarhefðum? Já, sko, við erum svo sérstök í matargerðinni. En hitt að íslenska matargerðin, hún í bullandi samkeppni við erlenda því hún alveg blómstrar út allt. Og það ætla ég að segja þér. Og það væri gaman að vera með þér í mat. Já, herðu, þú býð mér næst þegar þú gerir saltkjötið. Og hvað heitirðu? Ég heiti Gunnar. Gunnar, gaman að kynast þér. Takk fyrir þetta. Þú kannski byrjar á að segja mig hvað þú heitir. Tómas. Sæll Tómas, heldur þú sprengidaginn hátíðlegan? Ég reyni það alltaf. Og þetta þetta, myndur þú segja, þetta væri svona, hún hefði sérstakann sess í hjarta fyrir þessi hefð? Ekki svoleiðis, en þetta bara, maður alltaf fengið sér saltkjöt og baunir á þessum degi, það bara þannig. Já, en hver svona af þessum 3 dögum, bolludegi, sprengidegi og öskudegi, er þinn uppáhalds? Það nú ekki að spyrja því, það náttúrulega hérna. Þessi dagur í dag, sprengidagurinn, það ekki spurning. Hann er svona fyllirmann best, kannski. Og líklegast, heldur betur. En segðu mér, það stundum talað að svona fjölmenning geti verið skaðleg fyrir svona íslenskar hefðir og menningu. Það virðist allavega hér inn á Múlakaffi ekki fara mikið fyrir því. Ertu sammála þessu eða eigum við bara matarhefðirnar okkur svolítið sjálf? Sko, ég held að ég bara var nú að koma hana innan núna og mér sýnist nú að menn á erlendu bergi brotnir alveg háma þetta í sér og finnst bara gott held ég. Svo ég hef engar áhyggjur af því. Takk kærlega fyrir og verður það góðu. Bless. Ég byrjar á að segja mig hvað heitir. Kent Lárus Björnsson. Kóttu sæll Kent, segðu mér, heldur þú alltaf upp á sprengidag? Já. Oft í hádeginu í vinnunni og svona. Þetta fyrsta skipti ég kem hingað, laka til. Já, ég heyri að þú ert Íslandingur með reim. Ég Vestur-Íslandingur, ég frá Kanada upphaflega, búin að búa hérna í 20 ár, svo ég enda með reim. Já, og Íslandingar sama hvaðan þeir koma, þeir eiga svona þessa menningu, íslensku matarmenningu. Ég var alveg upp með saltkjöt og baunir í Kanada, í Gimli. Það eru kannski fáir sem að varðveita íslenska menningu betur heldur en Vestur-Íslandingar. Já, það er sagt að, það vínuteksta og svona ýmislegt. Svona af þessum 3 dögum, bolludegi, sprengidegi og öskudegi, hvað myndir þú segja væri svona þinn uppáhalds? Bolludagur. Sprengidagur fínt líka, gott að fá saltkjöt og baunir, já. Bollurnar eru svona, já þær eru sætari. Já. Herðu, þakka kærlega fyrir og verður það góðu. Takk. Kannski byrjar að segja okkur hvað heitir. Ég heiti Júlía. Sæl Júlía. Heldur þú upp á sprengidaginn? Nei, ég var að gera mig grein fyrir því að hann verið í dag, bara núna. En svona, ef þú hefðir vitað það fyrirfram, heldur að þú hefði kannski fengið þér smá saltkjöt? Nei, ég er ekki mikið í því. Ekki mikið í kjöti, ég er vegan, þannig að. Er eitthvað svona sem að vegan fólk hefur í staðinn fyrir saltkjöt? Sko ekki svo ég viti, en
það væri gaman. Kannski eru veganistir með eitthvað á blogginu sínu. Ég hef bara ekki skoðað það. Stundum sagt að svona fjölmenning eigi eftir að eyðileggja eða sé búin og byrjuð að eyðileggja svona íslenskar hefðir og menningu. Myndirðu segja að okkur stæði bráða hætta af fjölmenningu þegar það kemur að sprengideginum? Nei, ég get ekki sagt að ég sé mjög sammála því að hafa áhyggjur á því. Eiginlega bara alls ekki. En myndirðu segja, ríða, drepa, giftast, bolludagur, sprengidagur og öskudagur? Giftast bolludeginum, ríða öskudeginum, drepa sprengidaginn. Flott, takk fyrir. Byrjar að segja mig hvað það heitir? Ég heiti Jóhanna. Sælverti Jóhanna, heldur þú upp á sprengidaginn? Ég bý erlendis, þannig ég hef ekki gert það í mörg ár, en ég að fara í sprengidagsboð til bróður míns. Óttast þú að fjölmenning komi til með að hirða af okkur svona þessar hefðir sem við eigum? Nei, ég held bara að hún muni bæta í og gera eitthvað fallegt. Og ég var að spyrja það að lokum, ríða, drepa, giftast, bolludagur, sprengidagur, öskudagur? Ég myndi giftast öskudegi, ríða bolludegi og drepa sprengidag. Takk hérlega fyrir þetta. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Það framundan rektorskjör í Háskóla Íslands og það eru allavega 5 í frambóði sem að fallist á að koma hingað næstu daga. Þetta ég veit ekki hvort að þau munið það, en ekki hlustundur munið það kannski að þegar var biskupskosninga þá fékk ég hingað alla þá sem að rétt upp hönd og buðu sér svona fram. Það var svona óformlegt í upphafi til þess að koma hingað og ræða stöðu kirkjunnar og kristninnar og bara ýmisleg samfélagsleg mál. Og það nú kannski hægt að segja svo að háskólinn að vissu leyti kirkja í samfélaginu. Það mikilvæg stofnun og við ætlum að nýta tækifærið að það séu fólk sem að bjóða sér fram til þess að leiða háskólasamfélagið á næstu árum til þess að koma hingað og ræða þessa mikilvægu stofnun og hlutverk hennar í samfélaginu. Og fyrstur til þess að koma hingað Magnús Karl Magnússon sem prófessor í læknadeild. Þetta velkominn. Takk fyrir. Það rétt hjá mér að ekki að háskólinn mikilvæg stofnun í samfélaginu. Hann grundvallarstofnun í mínum mati. Hann algjör búin að vera Háskóli Íslands núna hartnær 115 ár, verið okkar grundvallar háskóla menntastofnun. Þannig að hann hefur mentað þjóðina til háskóla menntunar frá 1911 og rauninni sumar greinar ennþá lengur. Þannig að hann algjör grundvallarstofnun í þessi menntahlutverki en síðan hefur á síðustu svona 25-30 árum hefur hlutverk háskólans breyst nokkuð, hafi víkkað og við erum til viðbótar að vera þessi grundvallar menntastofnun erum við orðin viðtæk rannsóknarstofnun, þannig að við stundum rannsóknir, kennum nemum í doktorsnámi og rannsóknartengdu meistaranámi, þannig að hlutverki hefur stækkað og hlutverk þessi samfélaginu hefur þá stækkað leið, þannig að þetta hlutverk er orðið margþætt, margslungið og en gífurlega mikilvægt. Það stundum finnst manni að þú segir að svona hlutverk háskólans í samfélaginu fari stækkandi. Stundum finnst manni eiginlega að sé hægt að halda því fram hinnu þveru öfuga. Að við lifum núna, og þú kannast við það, að það talað að við lifum í svona samfélagi þar sem eru svona efasemdir það að það sem kemur frá ykkur sé endilega sannleikurinn, sem kannski var það þannig einhvern tímann miðja síðustu öld að það var litið á það sem óumræðilegan sannleika og svo náttúrulega koma kannski efasemdir það innan úr háskólasamfélaginu, það sé nú ekki endilega þannig að verður, en núna erum við komin á tíma til dæmis í stjórnmálum og samfélagsumræðu það sem að mér finnst stundum eins og bara það sem kemur frá háskólanum sé léttvægara heldur en þegar ég var ungur.
Já, það sko... En ái síður í gegn? Já, það getur vel verið og ég held að við þurfum að taka þessu hlutverk okkar mjög alvarlega. Hlutverkið er mikilvægt og ég held að sé kannski aldrei mikilvægara heldur en nú eða mikilvægari í langan tíma heldur en nú. Það eru augljóslega pólitísk öfl í heiminum mjög víða vaxandis þar sem að er unnið gegn, hvað á að segja, umræðu sem byggist á upplýsingu, byggist á staðgóðri þekkingu. Ég vil kannski forðast nota orðið sannleika því að ég held að við kannski fyrir varlega í að hafa höndla sannleikan en að við séum að minnstakosti að reyna að byggja á bestu þekkingu á hverjum tíma. Og það eru öfl held ég sem mjög meðvitað eru að brjóta niður þessar stofnanir sem að hafa með þekkingu að gera og ég held rauninni að þekking sé grundvallaratriði til þessi lýðræðissamfélagi. Þekking, rökræða, samtal við samfélagið en þetta samtal hljóms háskólans við samfélagið byggir alltaf á því að háskólinn sé að vinna góða fræðivinnu og það séu líka góðir fræðarar sem eru góðir kennarar og góðir fræðimenn þannig að annars vegar þurfum við að hafa sterka stofnun þar sem við erum með góða fræðimenn, góða kennara og síðan þurfa þessir aðlar að taka þátt í samfélagi sínu og þannig að þetta hlutverk vex upp að þessu grundvallarhlutverki sem er kennsla annars vegar og rannsóknir sem núna er orðið þessi 2 grundvallarstóðir háskólastarfsins en gæði bæði rannsóknarna og kennslunar hún kannski ræði mikið hversu mikið gæði samtala okkar við samfélagi getur orðið og við þurfum að tryggja það líka á sama tíma að við séum að taka þátt í þessu samtali. Þú ert að tala svona öfl í samfélaginu og afsakaði ég byrji svona eiginlega fyrir utan háskólan að hvernig þekkingin breiðist út í samfélagið þessu öfl sem að vilja eiginlega grafa undan því sem kemur út úr háskólasamfélaginu og það er og benda bara eitthvað annað að þú, sem að er jafngilt það er alveg sama hvað þú kemur með vandaða rannsókn að það viktar ekki. Ég las það í dönsku blaði daginn að þetta var einhvern veginn allt öðruvísi. Já, þetta er alveg rétt sem þú ert að benda á. Þetta er staðreyndin í dag. Við erum á erfiðum tímum í umræðu þekkingu, upplýsta umræðu getum við sagt og þetta er ekki bara hlutverk háskóla, þetta er hlutverk fjölmiðla, blaðamanna, útvarpsstöða og sjónvarpsstöða eins og við erum hér í dag. Þetta er allt partur af þessar umræðu og það er ekkert vafamál að við kannski heldum lengi vel að samfélagin var að þróast í einhverja framfara átt stöðugt en við erum að vakna upp við vondan draum núna við þurfum virkilega að hlúa þessum grundvalla þáttum í okkur samfélagi. Kannski gleymdu við því og heldum að samfélagi myndi svona sjálfkrafa þróast í rétt átt. Gleymdu því að við þurftum að beina því í rétt átt. Það er alveg hárrétt og og það er vissuleiti kannski barnaleg hugsun og kannski ekki í samræmi við söguna að halda það að það liggi alltaf við eina átt en ég held við þurfum líka átt okkur á því að pendúlar sveiflast fram og tilbaka og þó við séum á erfiðum tímum nú þá er það hlutverk okkar sem kannski brennum fyrir því sem ég tel vera mikilvæg gildi í lýðræði, þekking, umræða, samræða við samfélagið, þá megum við heldur ekki gefast upp og segja að við höfum tapað baráttunni. Heldur þurfum við að virkilega að kannski standa fastar okkar fótum heldur nokkru sinni fyrr. Þannig að ég vil meina það að háskólinn gegnir núna gífurlega miklu hlutverki á þessum viðsjárverðu tímum og ég held sagt vafamála getum notað orðið viðsjárverðu tíma núna og þannig að háskólinn þarf að stíga inn í lýðræðisumræðu, við þurfum að stíga inn í samfélagsumræðu, við þurfum að stíga inn í umræðu þekkingu, en við þurfum líka að hlúa að því að við séum að vanda okkur við það sem við erum að gera, stunda góðar rannsóknir og við séum góðir kennarar, því eins og ég sagði áðan þá er samræða okkur við samfélagið innihaldslaus ef við erum ekki góð í þessu, við þurfum að fá til okkar besta fræðafólkið, ungt fólk sem er að mennta sig allan heim og ná í það, þannig að við þurfum að átta okkur á því hvar grunnur okkar liggur í rannsóknum og kennslu og síðan að hugsa það hvað vexa þessari starfsemi. Þannig að þú ert ekki bara krefist þess að háskólinn fá eitthvað svona sess í umræðinni heldur verður hann líka að vinna fyrir því með því að vera með góða rannsóknir. Við þurfum að vinna fyrir því og við þurfum að ávinna okkur traust og við þurfum að vera ófeimin við að taka þátt í umræðu. Við þurfum að vera að standa sterkt á því þegar að
hagsmunaöfl eru til að vinna gegn þekkingarsköpun eða umræðu, þá þurfum við að standa fast á okkar fótum og vera óhrædd við að segja okkar skoðanir. Talandi hagsmunaöfla, því að eitthvað sem var hlusta okkur geti séð fyrir sér bara svona deilu þróunarkenninguna og sköpunarsöguna, eitthvað svolítið sem verið svona menningarlegur ágreiningur hvað satt og svona, en það eru náttúrulega marga undanfarna áratugi hafa hagsmunaöfl byggt upp svona think tanks og fleira, við sjáum svona merki þessi bara í viðskiptaráð og fleira sem að þeir eru að dreifa út í umræðina er fæst að við kemur raunverulega út úr háskólasamfélaginu heldur stórum svona þekkingarstofnunum sem eiginlega drifðar sem að auðkýfingar keyra áfram með sínu afli sem að senda upplýsingar út í samfélagi til þess að ná sínum hagsmunum og stilla því svolítið upp á móti háskólasamfélaginu sem að stundar svona kannski hlutlausari rannsóknir. Ertu að vísa í þetta? Að sérðu fyrir að háskólinn geti risið upp þegar viðskiptaráð heldur ykkur fram og sagt nei, þetta er bara ekki svona þróunin á menntakerfinu í Svíþjóð því að við erum með heilu bókasöfnum sem sýna að þróunin er einmitt í þverju og átt. Já, við höfum alveg óhrætt við að stíga inn í pólitísku umræðu og þá er ég ekki að tala kannski þessa flokkspólitísku umræðu per se heldur umræðu stóru þjóðfélagsmálin. Við höfum að taka þátt í umræðu til dæmis vísindapólitík. Hvernig fjárfestum við vísindum? Hvernig fjárfestum við í okkur opinberu stofnunum sem eru háskólar og aðra menntastofnanir? Hvernig fjárfestum við og við verðum átt okkur á því og nú er ég ekki að tala gegn fyrirtækjum. Fyrirtæki hafa sína hagsmuni og það er allt í fína og það er upp á borðinu. Við þurfum bara átt okkur á því að við þurfum að tala fyrir öðrum hagsmunum. Sem er þá almennari hagsmunir, ekki sérhagsmunir. Og ekki sérhagsmunir, við þurfum ekki alltaf að greina með þarna á milli, er fólk að tala út frá sérhagsmunum eða almennum hagsmunum, en ég held segt vafamála háskóla samfélagið hefur ákveðna almanna hagsmuni og við þurfum að finna okkur þann aðila til dæmis til þess að setjast í stól rektor sem að getur tala fyrir málum þessar almennu hagsmunamálum, almenna röddu hagsmuni háskólasamfélagsins. Ég hef stundu verið að gera kröfu að háskólasamfélagið stíi inn í umræðina og fyrir einhverjum missurum síðan að þá nefndi ég það oft í sambandi við umræðu innflytjendamál sem að mér fannst vera komin út í ótrúlegar ógöngur að þá var ég að segja við þetta borð að mér finnst að háskólinn eiga að stíga fram og birta rannsóknir á stöðu innflytjenda og þú veist hvort að innflytjendur auki glæpi og allt þetta sem er sagt svo að umræðan geti mögulega orðið heilbrigð og þá er ég bara að trúa því að háskólinn geti rent einhverju svona ef ekki að ræða máli svona sirka út frá þessu en þetta, þú kannast þessu umræðu hvernig hún var og þá voru menn einmitt að grípa til einstakra atvika hér og þar það sem að var svona gróður að stíja svona það sem að menn voru að misnota raunverulega umræðina er hægt að geta ég staðið sem bara venjulega maður út í bæ og gert þessa kröfu á háskólan að ég vil að þið setja eitthvað vit undir þessa umræðu. Við erum að missa vitið í umræðinu innflytjendamál komið með vitin í þetta. Ég held að það var að minnstu kosti gott að það myndi spyrja háskólasamfélag. Ég get ekki alltaf lofa því að svörin séu hverjum einstökum aðila honum að skapi. Við þurfum að en við þurfum að spyrja háskólasamfélagið. Háskólasamfélagið var óhrætt að stíga inn í umræðuna og stundum bregður það svo við að háskólaumræða getur verið svona, hún flæki kannski hlutina og kannski bendi á að það séu kannski fleiri en 2 litir. Þetta er marglaga oft flókin umræðuefni eins og innflytjendamál. Enda var ég að segja að grunninn, ég var ekki að leggja til að þið kæmum með lausnina, ekki sérfræðingaveldi, bara spyrjum sérfræðingin. Akkurat, og leggja grunninn, það er alveg rétt, en ég er að taka undir það sem þú segir að háskólinn á er óhræddur við að taka þátt í umræðu og er mikilvægara núna en kannski oft áður. Algjörlega og ekkert vafamál í mínum huga. Við þurfum og síðan þurfum við líka bara einfaldlega að benda á að það að við séum að stunda rannsóknir og reyna að skapa þekkingu það gerir samfélagið okkar betra. Þetta eru gæði í sjálfu sér. Þannig við þurfum að tala fyrir því. Við munum
við veitum kannski aldrei hvert þessi þekking leiðir okkur og við þurfum að vera opin fyrir því hvert hún leiðir okkur en þetta eru gæði í sjálfu sér að skapa þekkingu og hún á öllum fræðasviðum, hún þarf að gerast á forsendu hvers fræðasviðs og síðan þurfum við að sjá hvað kemur út úr þessi þekkingu og það er oft óvæntir hluti sem koma út og það er það sem gerir rannsóknir spennandi. Þetta þá að vara við því að við reynum að hafa ómikla stjórn á því hvernig háskólasamfélagið þróast. Þú kannast við kemur oft úr atvinnulífinu að þið að skaffa menntað starfsfólk fyrir atvinnulífið eins og það þarf á að halda en síðan er þetta ekki þannig því að ég get farið í háskólan ég skrái mig og eldi minn eigin áhuga og þið kannski stækkar deildina þar sem að nemendurnir hafa meiri áhuga á líklega þeirri trú að það sé besta leiðarljósi til þess að byggja upp gott háskólasamfélag að fara að vilja og forvitni eða þekkingarleit einstaklingana? Já, við erum náttúrulega að þjóna samfélaginu og við megum ekki gleyma því og þú segir að þjóna atvinnulífinu. Ég tala stundum það að við erum vissulega að þjóna atvinnulífinu, við megum ekki gleyma því að atvinnulífið liggur miklu víðar heldur en í fyrirtækjum landsins. Það liggur í menntakerfinu, það liggur í heilbrigðiskerfinu, það liggur í félagslega kerfi, það liggur í menningu og listum. Þannig að við eigum við megum ekki líta svo á við séum utan við samfélagi, við erum að þjóna samfélaginu og ég hef nú þá trú að ungt fólk leitar í menntun út frá sínum áhuga en það er líka einhver leyti mótast af því hvar það telur að það mun hafa tækifæri í framtíðinni. Ég held við höfum ekki kannski að stýra því of en við höfum kannski að hjálpa fólki að átta sig á hvar þeirra áhugasvið liggur. Þannig að það geti tengt saman sinn áhuga við sinn starfsfélag í framtíðinni. Það er oft flókið fyrir ungt fólk að gera það. En það er ekkert vafamál að háskólinn hann þarf að þjóna samfélaginu en þá er ég ekki að tala það að þjóna einhverjum þröngum hagsmunum. Ég er að tala það að við séum að þjóna samfélaginu þannig að við séum að mennta fólk og það eru gildin í sjálfu sér. Við þurfum að þjóna samfélaginu með að skapa nýja þekkingu og hluti af því er að stunda grunnrannsóknir þar sem við kannski erum ekki ákveða fyrirfram á hvaða fræðasviðið það er en síðan kemur oft við tökum bara til dæmis núna þessi stóru erfiðu mál sem við stöndum frammi fyrir eins og loftslagsmál ýmis önnur, andlýðræðisleg umræða þá er ekkert óeðlilegt að þið opinbera stígi inn og vilji sjá þekkingarsköpun á þessum sviðum þannig að við þurfum að bregðast við þegar að koma upp nýjar krísur í okkur samfélagi til að skapa þekkingu þar en við þurfum að hafa annan balans, við þurfum að hafa grunnrannsóknir og við þurfum að beina sjónum okkar að því sem að brennur á okkar samfélagi. En það er ekki þannig að háskólasamfélagi bara sjáu þetta sjálft, að það sé nógu lýðræðislega uppbyggt með því og valdreift, þannig að nemendur eru sjálfur að sækja sér eftir og prófessorarnir að velja sjálfur hvað er að rannsaka, þannig að þetta sé eiginlega besta kerfið. En þú opnar fyrir það að stjórnvöld geta komið og sagt við þig sem rektor, okkur vantar bara fleiri til þess að meiri þekkingu til þess að ýta undir orkuskipti og okkur vantar fleiri í fiskeldið, getur ekki skaffað það? Sérðu það fyrir þér að sé svona eiga samtölun ekki gerast. Við eigum ekki að fá skipun, en ég hef bara þá trú á samfélagi okkar. Ungt fólk í dag, það brennur fyrir ákveðnum málefnum. Það brennur fyrir þeim stóru viðfangsefnum sem samfélagi stendur frammi fyrir. Það er alveg ljóst að ungt fólk brennur fyrir umhverfismálum. Og það er ekkert óeðlilegt að við reynum að skapa þeim tækifæri á þeim fræðasviðum og ég held að fræðimenn líka eru reyna ofta bregðast við og reyna að svara spurningum sem eru relevant á hverjum tíma. Þannig þú trúið því að háskólasamfélagið sjálft geti fundið bestu lausnina fyrir samfélagið? Það þurfi ekki endilega að koma ordrur frá háskólaráðuneytinu? Nei, ordrur eiga ekki að koma frá háskólaráðuneytinu. Nei, akkurat. Við erum með dæmi háskólaráðurann sem var fyrir stuttu síðan sem tók peninga út úr háskólunum og ráðstafið þeim var það ekki næstuði bara sjálf til einhverja verkefni sem hún taldi vera mikilvægt og þá, mér fannst þetta áhugaverð staða sem út annars verður með svona valdreift og fjölpóla samfélaga háskólans að þá kemur allir svona hugmyndum að miðstýringin úr ráðuneytinu gæti leiðbytt ykkur. Sko, ef ég bara kannski svara spurningum með því kannski að svara hvernig ég myndi vilja sjá það, þá held ég að sé miklu betra farsælla fyrir samfélagið að samfélagi í fyrsta lagi fjárfesti vel í háskólum og ég get kannski nefnt við tölur eftir hversu van fjárfestingin í háskólakerfinu og við byggjum upp öflugar stoðir til þess að geta annars vegar menntað og það er í gegnum grunnfjármögnun háskólana og hins vegar hafa öflugar stoðir sem styrkja góða rannsóknir og ég held við höfum nokkur góð svona módel að því hvernig við höfum að gera þetta hvoru tveggja
En stóra vandamál í íslensku samfélagi í dag að við höfum ekki alveg mótað háskólapólitíkin okkar þannig að hún muni þjóna samfélaginu þessu stóru gildum að geta skapa nýja þekkingu og vera með góða háskólamenntun. Ég held við höfum eiginlega aldrei getað komið því niður á blað hvernig við höfum að gera það. En á hverju hefur fókusið þá verið? Ef við erum ekki með fókusin á því sem við ættum að íþróttamál, við vorum ekki með augun á boltanum. Hvað vorum við bara horfum upp í stúku? Já, við erum ungt borgarasamfélag. Við erum og háskólinn fyrir 20 til 30 ára síðan var að fyrst og fremst menntastofnun. Og nú ég ekki að gera lítið, það mjög mikilvægt hlutverk. En nú hefur það breyst gífurlega mikið, þannig að rannsóknarhlutverk orðið mjög stórt. Og ég held við höfum ekki hugsað nægilega út í það hvernig ætlum við að fjármagna þennan hluta til dæmis. Þannig að ekki bara að við séum að beina fjármagnið þangað, heldur hvernig gerum við það og hvernig tryggjum við að það séu gæði þarna og hvernig tryggjum við það til dæmis að við fáum bresta fræðifólkið okkar til þess að ráða sig inn í íslenskt háskólakerfi, komi erlendis frá til dæmis og ráði sig hingað og hvernig getum við haldið í það. Það mikil samkeppni gott fólk. Og háskólar þurfa að taka þátt í því og nú ég ekki að tala samkeppni í einhverjum þröngum skilning heldur bara í þessari eins og í öllum greinum að við erum alltaf að berjast það hvort við náum í bestu einstaklingana. Vísindi eru líka þannig að það að við þurfum að ná í gott vísindafólk og við þurfum að fjármagna góð vísindi og við þurfum að hafa ákveðna aðferðafræði til þess. Og ég held að við höfum ekki haft nógu góð kerfi þarna og við höfum líka vanfjárfest verulega. Við berum okkur saman við okkar nákvæmlega. Það byrjaði að fara aðeins yfir fjármagninu en áður en við komum að því að það var náttúrulega þannig að auðvitað þyrftum við hafa alls konar Magnús minn, en við höfum bara ekki efni á öll. Þannig einhvers staðar verður að koma þá sem að kemur með peningin til ykkar og segja bara, já við erum til í að fjármagna þessa uppbyggingu en ég held að sé bara komið of mikið af viðskiptafræðingum og kynjafræðingum eða hvað svo sem ráður hann á hverjum tíma vill leggja á það. Það vissulega pólitísk umræða til dæmis hvernig við stýrum grunnnámi í háskóla. Ég held að það sé ekki verulegt vandamál að við höfum verið að fara í ranga átt en það má örugglega finna dæmi það. Þannig að maður ekki láta það milla okkur sjónar. Þegar við tölum í hvaða greinum eigum við að mennta ungt fólk í dag, það má alveg taka umræðu það hvort að við ætlum að hafa ykkur öðruvísi áherslur en ég held að það sé ekki stóra vandamálið. Heldur að við höfum vanfjárfest og það svo verulegu magni nemur. Þá ertu komin inn á það líklega að háskólakerfið eins og margir okkar grunnkerfa og grunninnviða vanfjármagnað. Já, og það ekki við erum í litlu samfélagi, þannig okkar innviði verða oft dýrar ef við berum okkur saman við nágrannasamfélagi. Hlutvarslega bara með þjóðarköku og allt en háskólan raunir í þeirri stöðu að ef við berum til hann saman önnur menntastig og nú ég ekki að segja að þau séu of alin en við tökum til dæmis grunnskólastigið þá það dýrara hér heldur á Norðurlöndunum. Mér finnst það eðlilegt, við erum með hér skóla út allt land í litlu samfélagi. Það dýrara. Menntaskólakerfið svipað eins og á Norðurlöndunum. Kostnaðurinn við það og mér finnst það að vera góður árangur í menntaskólum að ná því að með þessa marga litlu einingar að ná að vera jafnmikla fjárfestingu jafnmikla þessi sama hlutfall af þjóðarkökunni sem fari í menntaskóla eins og Norðurlöndum. Ég held þessi góður árangur. Háskólarnir eru með þriðjungi lægri upphæð heldur á Norðurlöndin. Það að segja. Svo hlutvarslega jafnmargir nemendur. Já, hlutvarslega jafnmargir nemendur, en hversu mikið fjárfestu við, venjulega þegar tala fjárfestingu í háskólakerfi, miðað við stærðkerfisins út frá fjölda háskólanema. Háskólanemar á Íslandi eru samkísjónasáttmála. Fyrir 10 ára síðan var talað það verðum að styrkja háskólana og það var talað með þess að í tölulegum gildum ætlum að ná OECD og svo ætlum að ná Norðurlöndunum og þetta var mantra sem gekk var pólitísk samstæðu. Í síðustu 2 ríkisstjórnum hefur vart verið talað fjármögnun háskólana. Ég held að sé ekki að því að háskólapólitíkus veit ekki af því, heldur vegna þess að háskólar hafa ekki verið til umræðu í samfélaginu. Þannig ég held að það sé þetta sem ég kannski að benda á, að við þurfum að benda á mikilvægi okkar, að gera það enginn fyrir okkur, það er okkar hlutverk að gera það, við þurfum að gera það vandvirkni og við þurfum að gera það virðingu fyrir samfélaginu og virðingu fyrir okkar stofnun, því að ég ekkert vafamála, stofnunin að gera marga góða hluti. Já, nú rektorskjör og það var síðast 10 ár sem var rektorskjör og þar áður 20 ár.
hljómar svolítið þegar ég hlusta á það, þá finnst mér eins og þú upplifir að háskólinn sé á svona nokkru tímamótum, hann verði að svona gera þessi í brók eða hvað sem sagt og það þurfum við að ná saman hópnum og hafa einhver svona skilgreind markmið og þannig að þú ert að bjóða þig fram til ansi mikill að verka. Þetta er ekki virðingarstaða sem þú sækjast eftir, þetta er að sækjast eftir því að leiða einhverja svona, kannski endurreisn væri of sterktir orðatekið, en svolítið svona viðreisn í háskóla samfélagsins og að efla hlutverk hans í samfélaginu og virðingu fyrir honum. Ég held að ég fer í þetta með talsverðum baráttuhug. Ég hef alveg verið óhræddur við að gagnrýna stjórnvöld. Ég hef oft gert það í samvændi við vísindastefnu og tekið þátt í umræðu ýmis konar andvísindi sem snýr að ýmsum viðkvæmum málum. Ég er alveg óhræddur við það og ég lít á núna hlutverk rektors sem málsvara Háskóla Íslands, málsvara þeirra sem brenna fyrir þessi málefni og ég held að Og þú heldur fram að háskólinn þurfi sterkari rödd? Ég held að það þurfi sterkari rödd. Gagnvart stjórnmálamönnum? Já, ég held það. Gagnvart almenningi? Já, og við þurfum að hafa sterkari rödd gagnvart stjórnvöldum og við þurfum að hafa útskýrandi og fara í hlutverk fræðarans og tala við samfélagið og kannski eiga samtal líka, hlusta líka. Akkurat að hlusta, það er alveg rétt og við þurfum að hlusta á samfélagið líka. Það er alveg rétt og þetta er líka partur af samtali við samfélagið ekki bara að tala til fólks, heldur að hlusta á fólk. Þetta er það sem við reynum að gera í háskólakennslu að eiga samtal og þannig þetta mér finnst þetta að vera mjög spennandi verkefni. Þetta er ekki auðvelt og ég er ekki að halda því fram að þetta sé auðvelt verkefni að auka fjármögnun til okkar stofnunar en ég held að við höfum sterk rök fyrir því að hlutverk háskóla sé mikilvægt í dag, kannski aldrei verið mikilvægara, að það sé vanfjárfest í íslensku samfélagi í háskólum og að við þurfum að vera málsvarar þessa kerfis og ég held að sé engin betur til þess fallin heldur þeir sem að þekka kerfið vel en á sama tíma þurfum við líka að vera meðvituð það að kerfið ekki til fyrir okkur heldur kerfið til fyrir samfélagið og kannski átt okkur á því að við séum að brenna fyrir eitthvað stærri gildi heldur en til dæmis okkar einstöku fræðasvið, einhver stærri gildi heldur en störf okkar á frama heldur, þetta séu gildi sem snúa að því að láta gott af okkur leiða til samfélagsins og ég er ekkert í vafa það að háskólar hafa gert það gegnum tíðina, þeim oft mistekist en þau hafa gert það svona í heildina litir og háskólinn hefur gert alveg ótrúlega margt fyrir Íslands samfélag, við höfum að vera stolt af því en við höfum alltaf verið meðvituð að við getum gert betur. Herðu, aðeins eitt af því að þú sagðir sambandið samaburðin á Norðurlöndunum að við varum vantaði þriðja inn í fjármagninu í okkur og það þýtti það að auka fjármagninu 50%. Er það allt peningar á skattfé eða er það að leggja til, stundum heyrir maður svona í háskólasamfélaginu að það þarf eiginlega að reka þig til þess að sækja fleiri styrki hér og þar heiminn? Er það 50% aukning frá ríkisútgjöldum? Nei, ég er ekki að segja það, nei. En við erum svona cirka 2/3 okkar framlögum eru beinframlög til háskólans. Síðan eru stórir þættir sem samfélagi leggur til sem eru til þessu vísindasjóðir. Þeir koma úr samfélagssjóðum líka. Ég held að þeir þurfi að vaksa verulega á Íslandi. Og þetta kemur að rannsóknarhlutverki háskólans. Þannig að þetta ekki bara bein fjármagn til háskólans heldur inn í stóra samkeppnissjóði sem að þeir eru að veita styrki til vísindaverka á öllum fræðasviðum. Þetta kannski grunnurinn undir til dæmis doktorsnámi sem að þeir hlutir sem hefur vaxið upp og ég til dæmis að margir til dæmis af okkar kynslóð við hugsum og núna ég lifi og hræris í háskólasamfélaginu en þeir sem að jafnaldra mínir sem að voru í háskólanum með mér og hafa síðan farið út við dæmum oft háskólakerfin eftir í hvernig það var þegar við vorum sjálf í kerfinu
samfélaginu. En háskólan hefur breyst mjög mikið, þetta hlutverk doktorsnemans, það er ekki svo stórt hvað varðar fjöldanema, en þetta er mjög strífandi og það hefur mjög vaxið doktorsnemastigið og þetta er hlutur sem að er partur af þroskuðum háskólasamfélögum og þarna, þetta er kannski grunnurinn að svolítið rannsóknar hlutverki háskólans liggur þarna í doktorsnáminu. Þarna erum við bæði að þjálfa fólk til vísindastarfa og líka á sama tíma erum við að skapa þekkinguna. Þannig að þeir sem eru í doktorsverkefnunum ekki bara í einhverju starfsmenntun, heldur eru þeir að takast á við vísindi og raunveruleg vísindaverkefni og þau þurfa að vera gerð þá af miklum gæðum og við þurfum að hafa góðar leiðir til að fjármagna þetta og þar koma inn til dæmis sterkir samkeppnissjóðir og þeir þurfa að aukast verulega til þess að, og það er önnur leið til að fjármagna háskólan að beina fjármagnin inn í þessa sjóði. Herðu, Magnús Karl, kæra þakkir og gangið vel í rektorskjörinu og takk fyrir að koma og ríða á vaðið að ég ætla að ræða hérna við aðra frambjóðendur og vonandi hafa hlustendur ánægja því að hlusta á okkur tala háskólana. Ekki veitir af með við það sem þú segir. Takk fyrir og mjög gaman að koma að spjalla. Takk fyrir. En við höldum hérna áfram við Rauðaborðið. Hér eftir augnablik að þá ætlum við að fara niður á þing og Björn Þorláks ætlar að kynnast nýjum þingmanni. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins.
Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið þið sæl og blessuð. Við höldum áfram með liðinn óþekkti þingmaðurinn. Í því tilliti reynum við að varpa ljósi á fólk sem hefur nýverið kjörið á þing. Stundum þetta nú einstaklingar sem við þekktum af öðrum störfum. En hvaða innri mann hefur þetta fólk að geyma? Það nú svona megin rannsóknarspurningin og tilgangurinn með þessum viðtölum. Við leitumst við að draga hið mannlega fram, manneskjuna á bakvið aðilann sem þið sjáið í ræðupúltinu þegar við fylgjumst til dæmis með þingstörfum Alþingis í beinni útsendingu. Og í dag hingað kominn góður gestur, María Rut Kristinsdóttir. Vertu velkomin. Takk fyrir það. Þú ert þingkona Viðreisnar í Norðvesturkjördæmi. Já. Ekki alveg blaut á bak við eyrun vegna þess að þú varst varaþingkona. Þannig að við sáum aðeins til þín á kjörtímabilinu undan því sem að núna er. En mér langar bara til þess að byrja á byrjuninni, fara með þig aftur, fara með þig vestur og biðja þig að segja okkur hvar þú ólst upp, við hvaða aðstæður og svona hvað kemur upp í hugan. Hver var fyrsta minningin? Fyrsta minningin? Já, sko, ég alveg upp vestur á fjörðum. Já. Í litlu sjávarþorpi sem heitir Flateyri. Já. Og það var alveg ótrúlega mikið frelsi sem fólst í því að alast upp í þessum litla bæ. Já. Og fyrsta minningi mín er eiginlega svolítið svona ljóðræn. Ég er með ömmu minni, Jóhannu Kristjánsdóttur, og við erum að ganga í firðinum og við heyrum í læk og sem niður fjallið, en það er klakabelti yfir honum. Og amma mín er kennari og sérkennari og menntunarfræðingur, og ég veit ekki hvað hún er ekki þegar það kemur að því að fræða og kenna. Og ég man bara svo vel að amma, við hægðum svona á okkur og hún vildi sýna mér hvernig þetta geti gerst, að við heyrðum í læknum en sáum hann ekki. Og amma var óþreytandi í því að þvælast með mér, og ég var eina barnabarni svolítið lengi. Þannig að við vorum svolítið teymi, ég og amma, og svo reyndar mamma hennar, langamma mín, sem hét María Jóhannsdóttir. Dagarnir mínir svona framan á Flateyri voru svolítið einkenndu stað samveru með þeim tveim. Og þær byggu saman á Flateyri. Þannig að ég eftir skóla og svona í barnæskunni þá eru minningarnar mínar mjög mikið heima á Eiraveginum hjá ömmu Mæju. Já, börn sem alast mikið upp með fullorðnu fólki, þau hafa nú þá tilhneigingu stundum að verða svolítið öðruvísi heldur en önnur börn. Já, ég hef alveg oft sagt það, ég var nú kannski pínu sérkennileg hvað það varðar, að ég sóttist meira í það að fara heim til ömmu sem var fædd 1907. Já. Og hún sat yfirlega í ruggustólnum heima hjá sér með einhverja óperu í gangi, og ég fór til hennar og ég æfiði mig á píanóið og svo var það þannig að hún fékk mjög oft vinkonu sínar í heimsókn, og þær spiluðu saman spil sem heitir Kanasta. Já. Og ég var yfirlega fjórði spilarinn, leikmaðurinn. Þannig að ég kannski 6, 7, 8 ára sat þarna í borðstofunni með þeim heldri konunum á Flateyri og lærði mjög snemma að spila. Og það var alveg ótrúlegt hvað þær höfðu mikla þolinmæði fyrir litla barninu sem hafði svona ótrúlega áhuga á að hanga með þeim. En það vantaði fjórða mann? Það var nefnilega lykilatriði að fá inn fjórða mannin. Og amma Langamma, ég kallaði hann alltaf ömmu Langammu, vegna þess að hún var framan af alltaf eina amman. Og svo flutti Jóhanna, amma mín, hún hafði verið skólastjóri í Öskjuhlíðaskóla í áratugi,
og langamma mín veikist og hún kemur ætla bara að vera 1 vetur til þess að svona hlúa að henni og ílengdist síðan eins og frægt og gerist oft svona heima. Þannig að það var svona vandamál þegar að sko amma mætti, þá var ég nú þegar með ömmu, þannig ég fór að kalla hana bara ömmu langömmu og hún hafði alveg ótrúlega þolinmæði fyrir mér og hún var organist í Flateyrarkirkju alla tíð og ég æfði á píanó og hún satt með mér alveg þolinmóð að kenna mér, ég var með svo frekar stuttan þráð sko og hún alveg bara kendi mig það að þegar hlutirnir gangi ekki upp þá þarf maður bara að gera betur og æfa sig meira. En þær stöllur sko, spilakonurnar 3 sko, þær voru ótrúlegar og sátu við og spiluðu bara daginn út og daginn inn og svo var alltaf gerð pása upp úr klukkan 6 eða 18:00 og þá náði amma oft í sherryglös og setti 3 glös á borðið fyrir vinkonurnar og ég fekk kannski epladjús eða eitthvað með vegna þess að amma langamma var með eina reglu og hún var svo að það bannað að drekka dag eftir dag en kvöld eftir kvöld í lagi. Þannig að þær kunnu nú að lifa þarna á Flateyri á 9. áratugnum sko. Sko þetta lýsir nú ansi miklum kúltúr. Já, það gerir það. Já, og það er svona smá Agathu Christie blæðir yfir þessu ná bara þú skiptir út teinu í staðan fyrir sérið og kannski Brits í staðan fyrir það sem þið spiluðu. Kanasta, já, hún spilaði reynda líka Brits sko og mikið spilað en langamma mín sko lendi því sko að hún verði mjög ung ekkja og elur upp sko ömmu mína og bróður hennar sem einstæð móðir bara snemma á 5. áratugnum og var símstöðvarstjóri á Flateyri samhliða þannig að hún var útivinnandi líka. Já, sem náttúrulega var ekki algengt á þeim tíma. Nei, þannig að móðir hennar og systir hennar, móðursystir hennar þær bjuggu heima og tóku svolítið húsverkin og sáu heimili þannig að þetta var sannkallur kvennafans. Þetta eru konur að hjálpa konur að gera hlutina saman. Já, og þannig að amma Jóhanna, þess að dóttir hennar hefur talað mikið uppeldi sitt sko hvernig það var að alast upp sko við þessi gömlu gildi frá ömmu sinni og ömmu systur og öll þessi ýmsu handverk og húsverk og þetta sem að hún hefur reynt að trúa það í kollin á mér líka með misjöfnum árangri. Þú kannski hefur orðið svona fengi blanda annars vegar af mjög svona gömlum siðum og gömlum gildum og svo modern. Já, svolítið. Þetta eru rætur sko. Þetta eru sannarlega rætur og góða rætur að hafa og ég hef oft talað það að svona aukin kynslóðablöndun mjög góð sko. Ég hefi mjög gott að því að alast upp við það að hlusta á töfraflautuna og dettin í einhvern ímyndaðunar heim þar sem ég var Pamína og hélt þarna á Pamínu. Nei, ég var Pamínu reyndar og sem prinsinn sko, hélt alltaf á dúkku sem var Pamína sem var kannski vísir að einhverju sem að síðar kom í ljós að ég samkynhneigð og allt þetta, kannski var þetta einhver vísin þá. En þetta var alveg svona minn griðarstaður af því að auðvitað var það að alast upp á Flateyri á þessum tíma ekki endilega auðvelt og Þá ertu að vísa til hvers? Ég að vísa til þess að ég 6 ára þegar að snjóflóðið á Flateyri fellur. Já. Og sá minningar heimur alveg galopin. Já. Og ég auðvitað bara ég hef oft talað það að upplifa þennan atburði í innlægni barnsins eitthvað svona sem að eftir á hyggja mótar mann mjög mikið. Því trúi ég. Og foreldrar mínir voru ungir og einu augabragði fótunum bara kippt undan samfélaginu. Þannig að það að fara heim til ömmu var alltaf svona skjólið. Einmitt. Já, sko mistirðu fólk sem var þeirra nákomið? Sko þegar þú býrði í þorpi þar sem að eru 400 manns þá auðvitað mistu allir einhvern nákominn og ég fattaði það ekki fyrir en kannski að ég varð sjálf
mamma mín var 25 ára þegar þetta gerist og ég man þegar ég var 25 ára og ég hugsaði vá, hvað þetta lítur að hafa verið svakalegt að upplifa þetta. Jú, ég meina frændur og barnfóstra mín og fleiri fórust í þessu flóði en flóði tók svo miklu meira með sér en bara mannslífin sem að fóru og það var þetta öryggi sem að þorpið auðvitað misti líka og við kannski kynslóðurnar sem að ölumst upp í skugganum á þessu áfalli höfum svolítið talað það að því í dag þykir mjög eðlilegt að fá sálrænan stuðning og tala tilfinningar og þetta og þó að það sé kannski ekkert langt síðan að þetta gerðist þá var það ekkert endilega mikið norm á þessum tímapunkti þannig að ég hef reynt að setja mig í spor fullorðnu einstaklingana sem voru að gera sitt besta eftir þetta en gátu kannski ekki gert betur sko og foreldrar mínir eru þar með taldir og svona ýmislegt sem við höfum þurft að gera upp í kjölfarið sko. Já, þessi skaðlegi misskilningur að halda upplýsingum frá börnum og halda þeim liði betur með því að vita ekki það er við höfum komast að því að það var ekki mjög gott veganesti sko. Nei, og þetta ámar minningar af því að nóttina þar sem þetta gerðist og rafmagni fer og venjulega kallaði það svolítið fjör á Flateyri þú veist, framan af það barnaminningar þar sem að rafmagni fór mjög oft og þá fórum við í feluleik og reyndum að stytta okkur stundir með kertaljós og þetta voru svona huggulegar stundir oft en ég man að þarna var eitthvað annað og skelfinginu þetta svakaleg og þannig eru þetta ekki komið gemsasamband eða neitt þannig að heimasíminn var alveg á milljón sko og bæjarbúar voru í því að hringja í hvern annan til þess að athuga hver staðan var og svo á maður minningar af bara rosalega brotnu fullorðnu fólki og þegar maður er barn þá er maður ekki vanur að sjá foreldra sína í þeim gír og ég bjó frekar neðarlega ofalega í bænum en þó svona til hliðar við flóðasvæðið og daginn eftir erum við flutt neðar og ég og minningar af því þar sem að við vorum, það snjóaði svo mikið að þau þurfti að grafa alla út úr húsunum sínum og svo þetta kvöldið eftir eða 2 dögum seinna þá ég minningar af því þar sem að við sitjum inn í stofu og erum að horfa á kvöldfréttirnar og myndirnar birtast af þeim sem að var annars vegar saknað og svo þau sem voru látin og það er svona augnablik þar sem ég held að svona þessar aðstæður þyrmdu yfir alla og fólk svona átti að sjá því hvað raunverulega hefði gerst og svo stuttu seinna förum við bara til Reykjavíkur og þú veist 6 ára minningin er þannig að við vorum í mörg ár í Reykjavík með skilst að hafi verið mánuður eða svo og og einhvern veginn hélt lífið áfram sko en eins og ég segi, ég fór ekki almennilega að fylla inn í þessara eyður sko hvað þetta þýddi í raun og veru fyrir bara andlega heilsu og líðan þessara einstaklinga fyrir en ég kannski varð aðeins þroskaðri sjálf og En þurftur að grípa til einhverja ráðstafana síðar á lífsleiðinni til þess að heila þig eftir þessa erfiðu reynslu? Já, guð mig góður. Jú, það var alveg þannig og eins og ég segi, ég held að svona eðlileg bjargráð fullorðinna einstaklinga á þessum tíma sem eru síðan ekki eðlileg var kannski svolítið að deyfa sig áfram, halda áfram með lífið. Fá sér vel í glas Já, ég held að ég hef sagt það sko, ég held að vagnin sem er barinn á Flateyri hafi sinnt svolítið sálfræði hlutverki þar sem fullorðna fólki kom saman og svona reynda að finna út úr lífinu sko. En við börnin kannski þurftum aðeins að finna út úr því á annan hátt. Jú. Það er svolítið þannig. Svo er svolítið okkar saga. En mér finnst þetta viðhorf hjá þér sko að þetta það er svo mikið frelsi í þessari hugsun að sko þegar maður kemst að því allir hafi verið að beita bestu mögulegu meðulum allir hafi verið að gera sitt besta
það það losar svo mikið sko að sitja í gremju, beiskju, hlutverki þolandans, fórnarlambsins og vera fastur í einhverju bitur sko, þetta er vondur staður að vera á. Já, og ég hét því sko að ég myndi losna við reiðina áður en ég yrði 35 ára. Já. Og ég held að það hafi svona klárast upp úr 30 og þá var ég svolítið búin að klára svona minn pakka því marki sem hægt sko. Þú veist, þetta lifir maður með ákveðnum áföllum og ég það er alls konar sem gerist í kjölfarið af þessu sem að ég hef þurft að vinna úr og og fyrirgefa og finna leiðir til þess að vera heil manneskja því nú er ég sjálf móðir og ber mikla ábyrgð sem slík og það er eitthvað við svona þetta kynslóðar tráma sem ég hef hugsað mikið og eins og ég lýsti hér á undan þá verður langamma mín ung ekkja og gerir sitt besta. Amma mín síðan verður ung einstæð líka og útivinnandi og var þarna í ábyrgðarstöðu í Öskjuhlíðaskóla og gaf allt sitt í það að standa með börnum sem að kannski þurfti á því að halda að staði væri með þeim. Og en er einstæð, þú veist, og er með 2 börn og er að finna út úr veruleikanum þannig og svo einhvern veginn er ég einhver þriðja kynslóð inn í veruleika sem að var óhugsandi á Flateyri á þessum tímapunkti og ýmislegt fleira sem að gerist eftir snjóflóði ári síðar ferst æsan sem að var sem að var skelfiskbátur á Flateyri og stjúpabbi minn var skipstjóri á þeim bát og var ekki borð en faðir hans lést og það er innan við ári frá flóði þú veist, þannig að þetta er ekki lítill pakki sem að á sér stað í þessu litla þorpi á stuttum tíma og ég held að mitt eins og þú segir að þegar manni tókst að horfa á þetta frá því sjónarhorni sko, ekki út frá einhverju sjálflægni eða beiskju eða biturð heldur meira svona út frá heildarsamhengi hlutana þá fyrst fór maður að koma sér upp úr einhverjum hjólförum þá kemur loftið undir vængina já og að finna þessa mennsku í fólkinu því að það sem að einkennir auðvitað Flateyri og flateyringa er gríðarleg samheldni og ég var nú aðstofamaður Þorgerðar Katrínar formanns Viðreisnar í 7 ár og hún gerði mikið grína því að það skipti ekki máli hvert við fórum sko að fundi landið, ég fann alltaf Flateyringa sko að því að við stöndum alveg saman og eigum þessa sameiginlegu sögu sem að er sársaukafull en það er líka ákveðin birta í samheldninni og svona þessum sameiginlega skilningi á kannski því að nýta tímann sinn og vera svolítið vakandi fyrir kannski stóru myndinni og festast ekki of í smáatriðunum sko. Ef ég hefði hittið 15 ára gamla, hverju hefur svarað þegar ef ég hefði spurt þig þá, hvað ætlar þú að verða þegar þú verður stór? Vá, 15 ára María Rut sko. Ég var þá mjög upptekin af því að komast suður í menntaskóla og satt og lærði fyrir samrænduprófin alveg bara lón og dón vegna þess að ég ætlaði að bara breyta heiminum sko. Það var alveg þannig og ég gerði það, ég fór í menntaskóla til Reykjavíkur og allt þetta en 15 ára María Rut var mjög týnd innan í sér og og langaði svolítið bara mikið að komast í burtu sko. Varstu komin í einhverja óreglu? Nei, ég var sjúklega skynsum þrátt fyrir allt það var alltaf einhver svona samviskusemis vendarengill yfir mér sko, því ég hefði svo sannarlega getað farið á aðra braut en ég var mjög hrædd við allt sem að hét óvissa og eðlimál samkvæmt þá lét ég svolítið vera svona einhverju óreglu og svoleiðist og svo ég hafi alveg tekið tímabil í mínu lífi sem var kannski ekki elegant eins og flesti gera en
En 15 ára María Rut var bara mjög áfram að komast í burtu, kannski frá heimilinu sem ég bjó á og komast í MR, það átti að vera svona stóri draumurinn og sýna hvað ég með bjó sko, en ég var algjörlega lost það hvað það þýddi sko og Latína og gríska, var það eitthvað sem að... Nei, það var eiginlega... Og það orð sem heilluðu þig á þessum tíma? Nei, það var einhvern veginn bara búið að tyggja það ofan í mig að maður yrði ekki neitt nema maður kæmist sko á náttúrufræðibraut helst í menntaskóla og aldrei að loka neinum dyrum og þannig ég bara hlýddi og sótt á náttúrufræðibraut í MR og var mjög vansæl vegna þess að ég hef ekkert gaman af raunvísindum. Og hvað gerir svo? Já, það sem að, ég fer suður 16 ára og flyt heim til frænku minnar og mannsins hennar sem að tóku mér mjög vel og pössuðu mikið upp á mig og ég fer í menntaskólan í Reykjavík og ég man hvað mér fannst ég vera komin í mikla stórborg komandi frá Flatir og Ísafirði og ég fer í MR og ótrúlega gaman en það læknaði ekkert sko innan í mér, ég var svolítið að flýja og var á náttúrufræðibrautinni því að það það sem átti að vera skynsamt og gott fyrir framtíðina og svo á öðru ári í MR þá byrja ég bara að rakna svolítið upp og ég byrja að drekka sumar, ég byrja að prófa það sko og það verður að svona flotta lifi og eignast frábæra vini og rosa stórt fyrir svona sveitastelpu eins og mig að tilheyra í svona samfélagi sko eins og MR var á þeim tíma. En ég var bara í einhverjum flóttaleik sko og hægt og rólega fór ég bara að mæta í tíma og sofandi fram á borð og leiði rosalega illa og enda á því að svolítið klúðra önninni á öðru ári eiginlega eða svona vísvitandi sko og ég tek þá ákvörðun að reyna að komast í MI á Ísafirði. Fara 3. ár þar? Nei, ég fer jólin í MR af því að ég þurfti að fara að gera upp mín mál með fjölskylduna mína og svoleiðis ég fann að köggullin sem ég hafi kynnt alla í þá 6 ár hann var bara að losna og ég gat ekki haldið honum niðri lengur og ég talaði við ég er svo skynsum sko, ég talaði við skólastjórnendur í MR og spurði hvort ég geti verið frá í hálft ár og tekið þessa vorun sem sagt á öðru ári í MI og fengið að koma tilbaka næsta haust og það var planið, ég ætlaði bara að koma og leysa hnútinn og bara mæta keik til leiks aftur til Reykjavíkur og ætlaði ekkert að gefa upp draumunum MR sko. Nei. Og ég fer heim og er þarna þessi jól og fer að reyna einhvern veginn eftir fremsta megni að leysa frá ákveðinu skjóðu sem að var mjög erfitt og snýri að ofbeldi sem ég varð fyrir í æsku. Í kringum 10 ára aldurinn? Nei, ég var 12 ára. 12. Og 11 að vera 12 og hafði þagaði við þessu bara samviskusamlega og það er þannig með svona tilfinningar og ég hef oft sagt það þannig að þetta er svolítið eins og að vera með suðupott sko, ef þú reynir að setja lokið á þá síður upp úr og á þessum tímapunkti þá bara sögðu upp úr hjá mér. Já. Og ekki mikið skjól, sko ekki margir til að hlusta á mann heldur. Nei. Tíðarlandinni hefur breyst ansi mikið. Já, það er ekki langt síðan sko að þetta var. Þetta eru 18 ár. Já. En margt gerst á þessum átum. Þarna var ekki talað ofbeldi. Nei. Og ég hafði ekki neina fyrirmynd. Ég man eftir Telmu Ásdísadóttur. Þegar það mál kom upp þá alveg þurfti ég að býta saman varna til þess að segja ekki frá. Þú fengið einhvern faravið í gegnum Gerði Kristnýju sem skráði hennar svo. Já, ég gerði það þó svo ég hafi svo mikið lesið bókina fyrir en að ég var fullorðin. En þetta átti bara í mínum huga að taka bara hálft ár og svo ætlaði ég bara að mæta Rubba þessu af og klára þetta. En það fór ekki alveg þannig og ég
Og ég sem sagt þarna 17 ára gömul og segi frá og fer til sálfræðings í kjölfarið sem að tilkynnti til barnaverndar vegna þess að ég var ekki orðin 18 ára og þá fer svona bolti að rúlla inn í réttarkerfinu sem að ég hafði enga stjórn á. Og svo ég þessu önn í MI, þú veist, ég kláraði hana og svo þegar ég var bara svona búin að klára að ég hélt svona að koma þessu öll á stað og tilbúin að fara til klára sumarið í sumarvinnu og fara síðan aftur í MR, þá kemst ég að því að ég komin einhver 18 vikur á leið og orðin ólétt einhverja hluta vegna. Þannig að það breytti svolítið plönunum og ég þetta allt á sama ári sem þetta að gerast og ég einhvern veginn bara þá þurfti maður svolítið að breyta kúrs sko. Einhverju hefði nú bara kiknað á þessu öllu. Já, ég bognaði. Þú bognaðir? Ég get alveg ekki það. En brotnaðir ekki? Nei, ég skil stundum ekki alveg hvernig ég fór að þessu. En á þessum tímapunkti fjölskylda mín í algjöru uppnámi og ég átti mjög góða tengdafjölskyldu sem að tók mjög vel utan mig. Og við tökum það ákvörðun, það var svo sem ekkert annað hægt að gera en að bara klára hinn helmingina meðgöngunni, þrátt fyrir að hafa ekki verið meðvituð þennan laumufarþega fyrir en svona seint og ég ákvað þá að vera áfram fyrir vestan og fór í MI áfram, minn skóli í dag og ég á honum mjög mikið að þakka. Og þú sagðir í einhverju viðtali að heilt þorp hefði tekið við því hlutverki að standa með okkur og ala barnið upp til að byrja með. Já, mér fannst ég mjög fullorðin á þessum tíma. Skildi ekkert í því hvað fólk var að hafa áhyggjur af þessari stöðu. Svo sá ég einhverja myndir af okkur daginn og ég sagði, Jesús Kristur. Við vorum bara lítil kríli sko. En maður kemst einmitt svo langt að þessu hugafæri. Já, ég bara rosa stór sko. En en sonur okkar kom í nóvember sama ár og og ég verða að viðurkenna hann auðvitað bara hélt mér á beinu brautinni sko. Já, þau gera það stundum. Ég var staður að að gera vel fyrir hann. Þessi litlu hnoðrar. Já. Og svo var ég svo heppin að stjúpmamma mín ég á blóðföður sem að ég ólst ekki upp hjá en ég kynnist svona upp úr 12-13 ára aldri og þau eru mér mjög kær í dag og konan hans var dagmamma á þessum tímapunkti og þau algjörlega björguðu okkur sko og sonur okkar var komin þangað held ég 6 mánuða og við vorum bara í menntaskóla að reyna að klára okkar mál ég og barsfaður minn og svo einhvern veginn liðu árin sko, þetta algjör móða í haustnum en þessi sonur þinn orðinn fullari maður í dag. Hann að verða 18 á þessu ári. Hann að verða 18 á þessu ári. Og nú horfi ég á hann og ég hugsa einmitt. Já, einmitt. Þetta það nú alveg þannig sko. Ég fættur aðeins og undan þér sko en ég verið alltaf lengi í því hlutverki að eignast börn, það er bara það dreifst á 3 áratugi og það einmitt sko, þegar ég ber saman hvað ég var að gera 14 og 16 ára gamall í fornöld austur í Mývatnssveit með að við skildunar sem við leggjum á þau núna, þetta ólíkir heimar. Já, þetta ólíkir heimar en blessunulega kannski. Já, en eins og ég segi, einhvern veginn gekk þetta upp og það þurfti mörg handtök sko, ömmur og afar og þetta vil ég meina, við stóðum okkur bara mjög vel þrátt fyrir allt. Því trúi ég. En svo þegar ég eignaðist börn seinna mér sko svona á fullorðinsaldri þá ýmislegt sem ég hugsaði já einmitt, þetta nú kannski aðeins stæðilegri veruleiki þegar maður komið með svona fætur á jörðina og eitthvað svona framundan sko. En það slær mér svolítið í þessu spjalli okkar og þú ert að koma mér svolítið óvart því að ég vissi ekki það sem þú ert að segja mér finnst þetta mjög áhugavert og en það slær mér svolítið hvað þú hefur verið orðin hókin af lífsreynslu fyrir 20. Já. Og svo ertu ekki ennþá búin að segja okkur frá því að þú rétt innbreiðar á því að þú ert samkynhneigð en þú ert þarna kannski einhverju togstreitu við sjálfa þig sálarlega út frá því eða hvað? Já, ég meina ég vissi það alltaf innst inni að það væri eitthvað bogið við mig sko. Þú veist,
átti ekki marga fyrirmyndir hvað þetta var. Það er svolítið svipað eins og með kynferðisofbeldi. Það var ekkert svona, það voru ekki margir þarna úti sem ég gat litið upp til að hugsa, já, þetta er, ég vissi af Pál Óskari og Siggu Beinteins. En þess utan í nærsamfélaginu fyrir vestan, þá var maður ekki með neinar hinsegin fyrirmyndir. Og þannig ég svona... Nú skerði rosa mikið úr á mörgum svið. Já, ég syndi svolítið á móti strömmu, sko. En ég svona afskrifaði þetta svolítið eins og ég væri bara tilfinningalaus. Af því ég fann aldrei svona þennan blossa sem kannski vinkonum mína listu þegar þær voru að deyta einhverja stráka, en ég hugsaði, já, þú veist, að því ég varð fyrir þessu ofbeldi og áföllum og eitthvað, þá hlýtur bara að vera eitthvað að. Og ég var alltaf að lemja mig niður fyrir að finna ekki þessa brjáluðu tilfinningu. Og svo þetta byrjaði ég með barnsföður mínum bara ung og þá var þetta bara mjög hentugt, sko, þú veist, bara við vorum bara góði vinir og gott heimi í okkar uppeldi með strákinu okkar og þetta, en vorum fyrst og fremst kannski það. Og svo svona klára maður menntaskólan og reynir svona, þú veist, og þá fann ég að pottlóki var farið að fara ansi, það var farið að krauma ansi mikið undir, getum við sagt. Og samfélagi kannski svolítið farið að opnast og svona fleiri farnir að kannski koma út úr skápnum í kringum mann og svona einhverja fyrirmyndir að myndast, og þá þetta fór hausinn svolítið að banka upp og segja, heyrðu María, það er kannski allt í lagi að fara að horfast í augu við það hver þú ert, sko. Og við flytjum suður og skráum okkur á háskólanum og ég ætlaði nú alltaf að verða lögfræðingur, en var í rebel þarna gagnvart réttarkerfinu, en ég fór í sálfræði. Kannski langaði þig líka til þess að skilja? Já, það var svolítið þannig, mér langaði að reyna að skilja þetta og sálfræðin er rosalega góður grunnur til að átta sig á fjölbreytileikanum. Það er mjög auðvelt að tengja við það að þú hefur viljað vita eitthvað. Já. En svona praktískt langaði mig í lögfræði, en ég var brjál út í réttarkjöru á þessum tíma. Og Er það eftir að þessum málið þín er? Já. Það endar bara í klóstinu eða eitthvað? Það endar í ákæru og 2 ára mínu lífi í bið og í dómsorðunum þar er sagt, sko, að ekkert brjóti í bága við trúveruleika Maríu Rutar, sem sagt mín, nema neitun ákærða, og hann sem sagt neitar fyrir dómi þrátt fyrir að hafa játað fyrir öllum öðrum í kringum okkur. Þannig að það bara vigtar. Og það er bara þannig með þessi mál. Sönnunarbyrðin er þannig að... Stígu engin vitni fram fyrir dómi sem hann hafði játað? Jú, fullt. Hvað er þetta að segja? Þetta var bara þessi tími, held ég líka. Var málun áfríðað? Nei. Og þá fattaði ég hvað ég var varnarlaus í þessu, vegna þess að ég var með alls konar hluti sem ég hefði viljað hnykkja á. Af því að það sem að gerist, sko, er að þolendur upplifa það að brota vettvangurinn er líkaminn þeirra, en þau eru ekki aðilar á málinu, þau eru bara vitni. Þannig að þetta eru þetta íslenska ríki gegn viðkomandi og maður hefur engan aðgang að því. Og það er rosalega sérkennileg tilfinning. Og mér fannst alls konar í þessum, að því að maður fær líka aðgang að gögnum málsins eftir að því er lokið. Og þá þegar ég fór að lesa vitnisburð og fleira, að þá hugsaði ég, ég er með fullt af vitnum öðrum sem geta vitnað hitt eða þetta. Og þá þurftum við svolítið að standa frammi fyrir því, sko, ætla ég að vera fixeituð á þetta alla ævi eða reyna að finna leiðir út úr þessu, halda áfram einhvern veginn. Og mér fannst þetta að vera búið að ræna mig svolítið miklu, þannig að ég ákvað að reyna að nýta röddina mína til góðs og var með svona fyrstu talskunum druslugöngunar á Íslandi og var svolítið fixeituð á þessa baráttu mjög lengi. Og að rjúfa þögnina og búa til svona samfélagslega vitund ofbeldi og kynferðisofbeldi og hvað það þýðir og ég tók alveg 5-6 ára mínu lífi þar sem þetta voru mínar ær og kýr og ég hugsaði ekki annað. Svo kemur að þessum tímapunkti að
í nafni þess að kannski halda áfram og fá einhverja sálar og að henda, leggja keflið í hendur annara og ég gerði það og það var líka mjög hollt og gott að komast út úr þessu líka. Já, en mér dettur í hug að þetta sé einmitt mjög mikilvægt fyrir okkar samfélag að þingmannahópurinn okkar sé fjölbreyttur og hann samanstandi af einstaklingum sem sumir hverjir eins og þú ert að lýsa hér búir yfir flókinni, sárri reynslu, erfiðri reynslu. Þarna ert þú búin að lýsa þér í rauninni sem utangarskonu að vissu leyti mannesku að berjast við kerfið, þú fæðist ekki með silfurskeið í munni, þú forgjöfun ekki, það rignir ekki yfir því gulli, þú ert þarna búin til, þú verður til af baráttu og mótlæti og þú tilheyrir minnihlutahópi þegar kemur að kynhneigðinni. Ertu ekki þakklátt fyrir þetta allt saman í dag? Jú, ég er það og þó svo reynslan hafi oft verið sásökufull og stundum Stækkaði það ekki sem manneski? Jú. Já. Ég meni ég er 35 ára. Já. Og og ég held að hluta því að upplifa svona hluti á eigin skinni mjög snemma er að það hefur dýfkað mig mjög mikið. Og þess þá heldur svona finnst mér stundum sko fókus stjórnmálana og fókusinn hjá okkur sem samfélag vera mjög rangt stiltur. Ég hef kallað mikið eftir því að við hlúum betur að þessum mannlegu innviðum eins og við gerum gagnvart þessum físísku. Vegna þess að samfélag okkar samanstendur af fólki sem allt fólk á sína sögu. Og við göngum öll í gegnum alls konar. Ég held að séu fáar mannesku sem komast upp með það að lifa lífinu án sársauka, áfalla og stóra spurninga. Við eigum einmitt öll okkar sögur og það er ekki fyrir en maður heyrir sögurnar sem maður tengir og fyrir við nálgumst. Við erum sagna þjóð, við viljum heyra sögur hvers annars. Og bara, ég hef oft sagt að ég sem manneski er auðvitað bara summan af þeim reynsluheimi sem að ég hef upplifað og þá er þetta bara spurningi hvernig ætlar að nota það sko, hvernig ætlar að snúa vörn í sókn, svolítið og ég auðvitað ekki það er alveg ástæði fyrir því af hverju ég hef barist fyrir niðurgreiðslu sálfræðiþjónustu til dæmis. Það er bara ég hef reynt það bara á eigin skinni hvað það kostar að tjasla sér saman eftir svona hluti. Ef maður ætlar að gera það vel á annar borð, ef maður ætlar ekki að skauta yfir sársaukann og horfast í augu við hann þá mun það kostar tíma og peninga og er ekki aðgengilegt fyrir alla og það er það sem að græti mig mest þegar ég finn það, biðlistar eftir sálfræðiþjónustu innan opinbera kerfisins er langur. Stutta sagan er svo að Þorgerður Katrín, þinn formaður, kom þessum máli í gegn, Bjarni sagði ok, en það fylgdu aldrei peningar. Þannig að þetta er ekki orðið að reynd, þrátt fyrir að lagasetningin hafa voruð fyrir mörgum árum. Já, og þú getur kannski hugsað hvers konar samstarf það var fyrir mig og Þorgerði að skrifa þetta mál á sínum tíma vegna þess að ástæðan fyrir okkur ég fór út í stjórnmál á sínum tíma var þetta, að ég sá bara á eigin skinni hvers virðið það er að geta unnið þessa vinnu. Þarna er kveikjan. Þarna gerist það. Já. Og bara við vitum að fyrir hverja krónu sem við setjum inn þarna fáum við 10 tilbaka. En því miður virka stjórnmálastundum þannig að það er bara hugsað sko útgjaldahliðina. En ekki hvað þú sparar til lengri tíma með því að tryggja þetta aðgengi vegna þess að ég hef hitt allt og mikið af fólki sem situr með sársaukann fastan innan í sér. Já. Og vantar að finna leiðir til þess að koma svo út og ég staldraði mjög mikið við þegar ég horfði til dæmis á það að mér minnir að þegar við vorum að skrifa þetta frumvarp á sínum tíma 2018 þá er 48% af öryrkja vegna andlegrar örorku. Já. Og ég hugsa að það er eitthvað skakt hér sko. Já. Hvernig við forgangsröðum
fjármunum, aðstóð og svo framvegis. Og ótrúlega sorglegt fyrir ekki að ég gríp fram í fyrir þér, en ótrúlega sorglegt að það sé skipt eftir efnahag fjölskyldna. Hverjir hafi efna á að heila sig og hverjir ekki í kjölfar áfalla eða annars. Það er svo jafn óíslenskt eins og manni finnst að geta orðið. Sko. Já, af því að þetta er náttúrulega bara, mér veist, samfélagslegi ágóðin svo augljós. Svo er það, já. Og ég tók það ákvörðum sjálf. Ég var ekkert með neina fjárhagslega meðgjöf, sko. Nei. Ég bara fór ekki í útskriftarferði í menntaskóla því ég var að kaupa mér sálfræðitíma og ég var, Varstu svona ansi... Það var einhver svona skynsemi. Ég veit ekki hvað það var. Það er alveg ótrúlegt með við ungan aldur. Og ég flaug suður bara einu sinni mánuði til þess að fá hjálp vegna þess að hann var ekki að fá fyrir vestan. Viltu nefna þann sálfræðing sem hjálpaði þér mest með nafni eða viltu hafa það bara fyrir þig? Hún heitir Ragna og ég er búin að vera hjá henni síðan ég var 17 ára. Ég þekki hana. Já. Á Laugaveginum? Á Laugaveginum. Já, hún er geggjuð. Og ég bara mæti núna til hennar svona einu sinni 2 ári svona eins og fór með bílinn í skoðun. Já. En með henni er ég búin að fara í gegnum ansi margt og horfast í augu við sjálfa mig og það eru þetta stærsta gjöfin sem maður getur gefið sér. Það er að fjárfesta svolítið vel í því. En sú sem vinnur svona aktivt í sjálfur sér, hún getur líka að gefa sínu samfélagi margt tilbaka. Ég vona það og það eru þetta kannski ástæðan fyrir okkur ég bauð mig fram. Já. Og er þakklátt fyrir það traust að vera orðin kjördæmakjörinn. Þingmaður núna, það er að vonandi geti miðlað þessari reynslu og reynda að þoka hlutunum svolítið áfram vegna þess að mér finnst líka allt og margt að vera fast í einhverjum svona skotgröfum og fyrirfram mótuðum fordómum oft finnst mér í garð ákveðina stjórnmála flokka eða samfélags eða bara atvinnustétta eða annars sko. Mér finnst við allt og mikið upptekin af því að útrópa hvort annað og minna í því að tala saman og það er kannski svolítið það sem ég finna er svona mitt erindi að það er að reyna að mæta því svolítið og ég geri það í mínu kjördæmi og hvert sem ég fer að staðin fyrir að mæta og fundi með fyrirfram mótaðar skoðanir þá reyni ég að hlusta og ég er kannski með svona eina reglu og hún er svo að ef ég tilheyri ekki einhverjum hópum að þá legg ég frekar við hlustir að því að ég er hinsegin kona ég er hinsegin og ég er kona og ég er þolandi ofbeldis og allt þetta ég á þennan reynslu heim þannig að mér finnst ég alveg með sanni geta talað fyrir röddu en svo eru alls konar reynslu heimar sem ég lifi ekki og þá finnst mér mikilvægt að hlusta frekar en að segja viðkomandi hvernig lífið er í raun sko. Já. Þú kláraði BA-prófið þitt í sálfræðinni og svo fórstu í eitthvað diplómanám opinberri stjórnsýslu, er það ekki? Og síðan hefur þessi pólitíska braut, hún hefur opnast þú lengi verið aðstofamaður Þorgerðar Katrínar. Ertu orðin þingkona núna búin að bæta við 2 börnum, ekki satt, frá því kona mín eignast einn dreng fyrir 18 Já, ég hef ekki gengið með fleiri börn en kona mín, Ingileif Friðriksdóttir sem er bara mín mesta gjöf. Já. Það er að hafa kynst Ingileif og talandi þessar tilfinningar ég hélt þarna að ég væri tilfinningalaus svo er aldeilis ekki, ég er með mjög mikið af tilfinningum. Já, það reyndist mikil góða sprunnur. Já, það alveg sprakk allt sko og sem betur fer af því að ég held að við séum flest með tilfinningar. En það er eitthvað en ég hef oft sagt að sko svona í gríni sko af því að ég kem úr mikilli sjálfstæðisflokks fjölskyldu og talandi að synda á móti straumnum þá er ég ekki þar og ég oft grínast með að ég reyndi jafn mikið að vera gagnkynhneigð og ég reyndi að vera sjálfstæðismaður þetta bara gekk ekki alveg upp fyrir mig. Það gekk ekki alveg og það getur neymdroppað einum sögufrægum ættingið einum í sjálfstæðisflokknum honum Einari Oddi. Já, Einrótu var mikil fyrirmynd og það var gaman þegar ég fór í kosningabaráttunni núna í Norðvestur að hans svona andi svífur enn yfir og fólk talar ennþá það hvernig hann nálgaðist viðfangsefnin sín. Þú tapar ekki á því að vera skild honum? Nei, og ég tapa heldur ekki á því að hafa lært af þessu góða fólki og Hvernig eru þið áttu skild? Amma mín Jóhanna var systir hans. Einmitt, akkurat. Og svo náttúrulega fólki sem ég flutti til Reykjavíkur þegar ég fór í MR voru Illugi Gunnarsson og Brynhildur, dóttir hans Einars.
hann var nú ráðherra menntamála hér og þingflokksformaður í Sjálfstæðisflokknum. Og svo bróðir Binnu var á þingi bara fyrir Sjálfstæðisflokkinn okkur til í fyrra, Teitur Björn Einarsson. Þannig að þetta er allt frændgarðurinn, sko. Og okkur hefur tekist bara mjög vel til að halda matabúð og halda frið, sko. Þrátt fyrir að ég hafi valið að vera í Viðreisn, sko. Þú ert Evrópumanneskja. Já, ég er orðin það. Ég fór ekki í Viðreisn út af því. Nei, hvað var það þá? Ofbeldismálin og jafnrétti. Mér fannst stressandi að þarna veri komin frjálslyndur flokkur sem að talaði líka ofbeldi og jafnréttismál og svona þessi mjúkumál. Þau voru þarna með slógan 2017 hægri hagstjórn vinstri velferð sem ég veit að fyrir oft í taugarnar á fólki. En það kallaði á mig og ég hafði verið mjög svona pólitískt munaðarlaus með mína reynslu inn í Sjálfstæðisflokknum. Mér fannst ekki hljómgrunnur fyrir mínum hjartansmálum þar. Og mér fannst skorta skilning á kannski þeim málaflokkum. Og svo man ég bara þegar ég held að það hefði verið Obba, Þorbjörg Sigríður, sem að bara, ég fór á einhvern opinn fund hjá Viðreisn svona í Kyrþey, í Laumi, sem fjallaði hegningalögin. Og þau þetta lögðu fram breyttir skilgreiningu á nauðgunarákvæðinu, þannig að nú er samþykki í forgrunni. Og mér fannst mjög hressandi af því ég er svona efnahagslega þengjandi hægra megin kannski að vera að koma með flokk sem að gat balansera þetta tvennt. Svo en Evrópusambandi fyrir mér var pínu svona, er ég Evrópusinni, ég náttúrulega eins og margir kannski alin upp við í samfélagi þar sem að er alið á tortryggni gagnvart því. Og og þannig ég fór bara að leggja við hlustir og svona afbaka kannski svona einhverja fyrir hugmyndir möppudýrin í Brussel, sko. Og er mikill Evrópusinni í dag. Kannski er mókin ekki alltaf að segja manni satt. Nei, ég held að aftur, þetta er mjög skotgrafirnar, sko. Ég held að sé bara allt í lagi að tala þessa hluti bara með köldum haus, sko. Í hvaða lið ætlum við að vera, hvernig ætlum við að tryggja okkar hagsmuni. Mér finnst mjög sérkennilegt að við viljum allir vera í EES og taka á móti gæðunum sem því fylgir. Og svo kvartaði yfir öllu reglugerða farganinu sem við fáum yfir okkur, en við viljum ekki eiga sæti við borðið til þess að hafa áhrif á það. Mér finnst það eitthvað pínu skakt. Vegna þess að þrátt fyrir að við séum smáríki þá vinna Evrópusambandsþjóðirnar í blokkum og vinna mikið saman að sameiginlegum hugsjónum mannréttindi, frelsi, jafnrétti, lýðræði og ekki veitir af í dag. Þannig að mér er alltaf fyndist pínu skakt, sko, að við viljum þiggja öll gæðin en ætlum ekki að taka þátt í að móta þau og svo verðum við svo hissa þegar eitthvað kemur sem að kannski hendar ekki okkar hagsmunum og það er kannski vegna þess að við erum ekki að sinna þessari hagsmunagæslu sem við gætum verið að sinna þarna úti. En þetta er engin lausn og mér fannst mjög skemmtilegt í kosningabaráttunni núna að upplifa það þegar við Viðreisn auðvitað bara áttum okkur á þeim efnahagslega veruleika sem blasir hér við að við þurfum að taka til hér heima í efnahagsmálum ríkisins og svona að það var ótrúlega í taugarnar á minnihlutaflokkunum núna að við værum ekki að tala Evrópusambandið alla daga, þannig að þeir settu bara Evrópusambandið á flettiskildi hér í bænum og fóru að vara við inngöngu og allt þetta þegar við erum einfallega bara að segja, herðu, þjóðin á að ráða þessu. Svolítið hlálegt að þroskum svolítið umræðu. Svolítið hlálegt á landsfundi Sjálfstæðisflokksins að heyra hvað ræður margra hverfust þennan höfuðandstæðing Íslands á þessum brothættu óvissu tímum þar sem að fólk er að skilgreina varnarstöðu Íslendingu upp á nýtt og bara öll okkar utanríkismál. Já, ég held að aftur þarna þurfum við að koma okkur pínu upp úr gömlum skotgröfum og dusta eða svona leggja þessum leikbókun pínu í hillunni. Ég meina þessi umræðum að hagvöxtur finnist ekki í Evrópu og meðaltal, að atvinnuleysi sé svo mikið, þetta er allt einhver meðaltöl. Ég meina þú finnur ekki meðalhita í Evrópu. Nei. Það er heitt á sumum stöðum og kalt á öðrum. Það sama á við efnahagslega stöðu ólíkra ríkja innan Evrópusambandsins. Og mér finnst þetta svolítið svona hvolfast utanum einhverja retorík sem ég held að við sem þjóð þurfum að þroska okkur pínu upp úr og ræða bara staðreyndir málsins á öfgalausan hátt
og það að við eldheita Evrópusinna og eldheita andstæðinga. Ég held að við þurfum pínu á hagsmunum með okkar stöðu með köldum haus. María Rut, það var gaman að heyra þína pólitísku ástríður núna í lok samtalsins og mjög lærdómsríkt fyrir mig að heyra brot af persónusöguðinni og ég vissum að hlustendur og áhorfendur þeir kunna að meta heiðarleika þinn, einlægni og hvernig þú hefur þorað að stíga hér inn í þína fortíð og lýsa henni. Þetta viðtal kemur sjálfum mér í opna skjöldu. Ég held við værum að fara að tala um eitthvað allt annað og það er það sem er svo stórkostlegt þegar tveir einstaklingar hittast og taka tal saman yfir kaffibolla að ef fólk er það sjálft þá bara leiðir það okkur á einhverjar góða brautir og ég vissum að margir sem að hafa hlustað á þig þeir geta lært af þinni sögu og þínu viðhorfi og mér hefur fundist í kynasti hratt þennan klukkutíma sem liðin er síðan við settum stingað og ég er mjög þakklátt fyrir það. Já, bara takk fyrir og þegar öll á botnin kvöld þá erum við bara við sjálf. Það er það ekki? Jú. Kæra þakkir. Takk. Og við förum yfir í aðra sálma, kæru áhorfendur og hlustendur, ekki fara langt. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn. Stofnun ársins 2024 í flokki borgar- og bæjarstofnana með 50 starfsmenn eða fleiri. Í fyrsta sæti Hitthúsið, í öðru sæti leikskólinn Rauðhóll og í þriðja sæti Háteigsskóli. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu. Samstöðin er fjölmiðill í eigu almennings. Komið sæl og hjertalega velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér eru tvær konur sem eru í forsvari fyrir fleiri konur. Þetta er þær Halldóra Guðmunds og Kristín Pálsdóttir, forstöðu og forsvarskonur, Konukots og Rótarinnar. Verið velkomnar. Takk fyrir. Það er kannski bara, svo við byrjum á byrjunni, það er þetta mikla kvennaár og ég hafði nú svona svolítið samband við ykkur vegna þess að þið eruð svona í forsvari fyrir hóp kvenna sem að hefur oft fengið svolítið að sitja á hakanum og hefur kannski ekki alveg sömu tækifæri og þær sem að hafa sig kannski mest í frammi. Svo kannski, byrjum á þér Halldóra, hvað veldur og hvers vegna hefur okkur ekki tekist betur til með bara þennan utangarðsvanda kvenna? Ég held að ástæðan hefur hingað til verið líka bara áhugaleysi sem er að lagast núna og svo hefur þetta bara verið falinn hópur til að fólk vil kannski ekki vita á honum og við höfum ekki nægilega gögn til að sýna fram á þjónustuþarfir og fleira þannig að það hefur bara verið í tómarúmi og það hefur bara verið lítill hópur sem hefur verið meðvitaður kannski raunverulega vandan. Ekki bara það sem fólk sér út á götu. Þegar það er ekki margir kannski að kynna sér þetta að hafa eitthvað sérstakann áhuga. Nei, það eru kannski ekki margir sem að svona einhvern veginn rýna inn í veruleika þeirra sem að þeir svona sjá utangars eitthvað staðar úti. Og það er bara, það er ekki margir sem hafa heldur aðgang að þessum upplýsingum. Þetta er alveg sér heimur sem er algjörlega einangraður og þó svo að utanakomandi fólk gæti haft áhuga þá eru upplýsingarnar ekki aðgengilegar og það eru rosalega fáir snertifletir sem eru utan kannski félagskerfisins þar sem fólk getur aflað sér upplýsingar eða kynnst vandamálinu frekar. Já, en hversu margar konur eru þetta svona alla jafna sem eru að sækja inn í Konukot bara vikulega? Vikulega? Já, á hverju kvöldi? Já, það eru svona 100 kennitölur cirka sem koma ári og meðalnýtingin á nóttu er núna fyrir 2024 9,3 konur á nóttu var 11, eitthvað 2023. 10,5. Já, 10,5 2023. Þannig að já, það er svona kannski meðalnýtingin en við erum með 12 rúm og það sveiflast rosalega. Það komu
3 nætur daginn þar sem var 1 til 3 konur í húsi í röð. Við vissum ekki hver ástæðan fyrir því var og svo koma á sumrin kannski nætur þar sem eru 15 til 19 konur. En hvers vegna sveiflast þetta svona? Við vitum það ekki. Kenningin okkar að nýtingin eykst alltaf á sumrin sem gerir og við heldum að sé út af því að það auðveldara að koma svo á milli. Að þær þurfa náttúrulega að fara út klukkan 10 á mótnana og það opnar ekki fyrir 5 og þegar það er vont veður og kalt þá það að reyna að koma sér einhvers staðar inn, kannski ekki í öruggu húsnæði eða ekki með öruggu fólki og eru kannski að ílengjast þar lengur en það ætluðu sér út af því að það er erfitt að komast á milli. En á sumrin þá meira að vera að flakka og þær koma og kannski fara aftur nóttina og það er svona okkar kenning, við höfum aldrei fengið eitthvað staðfestingu á því og já, svo á jólunum dettur líka oft nýtingin svona á milli jól og nýjárs og þannig það eins og mögulega eru þær þá kannski að fá inn hjá vinum og ættingum eina nótt eða svo eru þær að fá útlitað heimili og kannski missa það svona jafnóðum og það kemur rótering félagskerfi þá. Já, og þegar ein kona fer frá okkur og fær útlitað heimili þá stundum fylgjenni nokkrar fá að vera og kannski með marga gesti sem alltaf byrja með á meðan það endist og þá droppar nýtingin hjá okkur en já, það er alveg svona sérstök kvennasamstæða sem að ég er búin að vera að pæla svolítið í kvennasamstöðinni svona síðustu vikur og þú segir að þegar ein fær félagslega íbúð þá fylginni svona nokkrar það er eitthvað svona alveg einstök kvennasamstæða myndi ég segja. Já, þetta er náttúrulega líka þannig heimur að konur standa mjög höllum fæti og þær verða að standa saman. Þær gera það ekkert alltaf og ekki alla daga en svona heilt yfir út því að þetta eru meðan við tölur þá eru 100 heimilislausa konur og 300 kallar. Nei, 200 kallar. Nei, 300 kallar. Nei, 200 er það ekki. Það er 1/3, jú. Já, það er 1/3 konur og þetta er sem tölur þá sem að nýta neyðarskilin og svo er náttúrulega það sem við erum náttúrulega oft að tala það er þetta falda heimilisleysi. Það er þeir sem að nýta ekki skilin eða þjónustuna en búa við óöruggur aðstæður. Eru þetta allt konur í neyslu? Nei, ekki allar, en stærsti hlutin í neyslu og svona mjög þungri, langri neyslu. Þær sem eru ekki í neyslu eru konur sem eru með mjög svona þungan geðrænan vanda og eru þar leiðandi að falla svolítið á millikerfinu. Kannski ekki með gott samband við félagsráðgjafa, félagsþjónustu, treysta illa, erfitt að skrifa undir hluti og þannig og þær gleymast svolítið hjá og eiga til að bara vera allt og lengi hjá okkur. En annars svona meiri hlutin í mjög þungri neyslu sem oft svona heimilisleysi oft afleiðing af því að það einhvern veginn erfitt að viðhalda þeim lífstíl og halda heimili. Þú hefur unnið mikið með svona áföll og svona áfallanálgun í meðferðarúrræðum og tala lengi fyrir svona breyttum áherslum. Hefur eitthvað breyst síðan að þið fóruð að staða í rótinni? Já, það hefur alveg margt breyst sem betur fer og þegar við fórum að staða þá var þetta bara það að tala sérstaklega konur og líka út frá þessari áfallanálgun það var alls ekki staðan árið 2013 þegar við stofnuðum rótina og við byrjuðum reyndar inn í SÁA það var svona byrjuðum þar fyrst konur úr þessu svo kallaða bata samfélagi að vinna þar en þar var ekki stemning fyrir okkar hugmyndum og bara einmitt ég man eftir einhverjum þætti þar sem að Þórarinn Tyrjónsson segir bara þetta hefur ekkert með áföll að gera. Þetta hefur breyst núna og 12 árum síðar að þá held ég allir viti það að það náttúrulega að fíknivandi
oft flókin vandi sem að tengist félagslegum þáttum mjög sterkt og ég meina, þetta er vitað. Þannig að en við náttúrulega, sko, þetta er náttúrulega hluta til þetta að við höfum verið með svona, hér var náttúrulega bara ákveðið kerfi sem að var mjög einsleitt og bara ein hugmynd í gangi að fíkn og herri sjúkdómur og með öllu því sem að tilheyrir því módeli, þessu svo kallaða 12 spora módeli í meðferð og að það er svona meiri móralsk nálgun á fíknivanda og ekki verið að horfa þó að þetta sé, þó að það sé að einhverju leiti náttúrulega teknir innir félagslegir þættir, að þá er ekki mikil áhersla á það og þær förum bara að horfa á rannsóknir og sjáum bara hvar samhengi liggur og eins og Halldór kom inn á, það er náttúrulega mjög margar konur með fíknivanda en við vitum líka að heimilisofbeldi er stærsti þátturinn í því að konur verða heimilislausar. Það er leiðin inn í heimilisleysi fer í gegnum heimilisofbeldi og við vitum líka að það er náttúrulega samband á milli ofbeldis, það að verða fyrir ofbeldi og nota vímuefni til að lifa af í þeim aðstæðum að það er náttúrulega mjög sterkt samhengi þar á milli og þetta er þetta samhengi er bara ótrúlega mikilvægt að horfa á það og þessa félagslegu þætti. Fátækt er rosalega mikil áhrifaþáttur á heimilisleysi að sjálfsögðu og líka vímuefnavanda þó að það sé vímuefnavandi í öllum stéttum þú veist að þá er það líka mjög mikill áhrifaþáttur, það er fátækt og síðan er sem sagt á 9. áratugnum að þá 9. og 10. áratugnum að þá er 9. áratugnum að þá er náttúrulega farið í kjölfar Víetnamstríðsins þá að farið að skoða áföll af miklu meira krafti heldur en áður hafi verið gert og síðan kemur fram þessi kenning sem sagt geðlæknirinn Judith Lewis Herman sem að setja fram þessa kenningu áfall í lífi kvenna og fram að því hafði aðalega verið hort á karlmenn að koma úr stríði en hún segir stríð kvenna það er á heimilinu og þeirra áfall kvenna eru þeirra áfallasaga er öðruvísi og þessar rannsóknir á körlum sem koma úr stríði er ekki að ná yfir þeirra raunveruleika og síðan kemur líka þarna svokölluð AIDS-rannsókn eða rannsókn á áhrifum áfalla á heilsufar á 9. áratugnum líka í Bandaríkjunum sem er stærsta lýðheilsurannsókn sem hefur verið framkvæmd. Og þar kemur fram, sem sagt, ég veit nú flestir í dag eitthvað þessa rannsókn, en þetta er sem sagt rannsókn þar sem að fólk svaraði 10 spurningum áföll, ofbeldi á heimilinu, hvort það var einhver með geðsjúkdóm, einhver hafði farið í fangelsi og fleiri svona áföll af mannavöldum eins og maður talar að við erum að tala mikið það í þessum málaflokki að þetta er fólk sem hefur orðið fyrir áföllum sem eru af mannavöldum. Það er mjög sterk fylgni við það. En AIDS-rannsóknin, þar svarar fólk þessum 10 spurningum og síðan er heilsufarsskoðað og þá sést að það er þetta rosalega sterka þessi ofboðslega sterka fylgni á milli heilsufarsþáttan bara eins og krabbameins, hjartaáfalla og allt mögulegt eftir því sem að þú ert með 4 að þú hakar við 4 áföll á þessum lista að þá eru 16% meiri líkur að þú eru við áfengisvanda að stríða. Og síðan er líka kynjafaktor í þessum að því að það eru miklu fleiri konur sem að eru með meir en 4 sem að haka við fleiri en 4 atriði á þessum lista
og mér minnir sko að í upprunalega rannsókninni þá þetta sem sagt 9% kalla og 15% kvenna sem að haka við fleira en 4 áföll og þarna alveg örugglega ofbeldi í lífi kvenna að hafa stór áhrif. Þannig að það eins og ég segi, þetta bara, en við erum búin að vera dálítið lengi að taka þessu þekkingu inn í kerfin okkar og hluti af því náttúrulega bara eins og hefur verið gert í konungoti að taka refsihyggjuna út úr kerfinu og það svona það sem fylgir þessu móralska módeli. Það ákveðin refsihyggja að reyna að ná stjórn af fólki og svona reyna að breyta hegðun en ekki að horfa á hvaða öfl að verki og eins og hún Judith Lewis Herman sem að ég myndist á hana, hún setur fram þetta módel sem sagt flókið tráma og sem sagt að það þessi langa áfallasaga þar sem að bætist áfall og ná áfall sem að svo mikið einkenni á til dæmis konur sem að eru heimilislausar og En nú myndi ykkur kannski segja nú verður allir fyrir einhvers konar áfall og ekki endur við öll heimilislaus. Geta þær ekki bara sjálfum sér kennt og þær fóru kannski bara ekki nú snemma frá út úr aðstæðum eða þær ættu bara hætt að drekka? Sko, jú, það náttúrulega, þetta hefur oft verið sagt, en þetta samræmist ekki því félagslega réttlæti sem að við viljum stuðla að allavega í okkar starfsemi og ekki heldur svona það sem, eins og ég segi, sko, þegar við horfum á bara erlendar rannsóknir á heimilisleysi, þegar við erum ekki með mikið rannsóknum á heimilisleysi hér, að þá það þetta þú verður fyrir kannski ofbeldi sem barn og vanræksla, það stór þáttur líka og síðan verður aftur fyrir ofbeldi sem unglingur og síðan ferðu inn í ofbeldissamband og það þessi sko og síðan býrðum við fátækt sem líka mjög mikið álag og það þetta sem að veldur því að sko, og þú færð ekki stuðning frá þeim kerfum sem að eiga að vernda börn til dæmis og slíkt og þá og hefur litla bjargir og eins og ég segi það náttúrulega við verðum öll fyrir áföllum en það ekki allir sem verða fyrir áföllum af mannavöldum. Það ekki allir sem verða fyrir áföllum vegna ofbeldis eins og reyndar stór hluti kvenna verður fyrir og kvenna af öllum stéttum verða fyrir ofbeldi en sko þegar bætist við þessi félagslegu þættir þá hefur bara miklu minni bjargir til að koma þér út úr aðstæðunum til að lifa sjálfstæðu lífi hugsa börnin þín þú veist að það náttúrulega einn þáttur sem að mjög traumatiserandi að missa börnin sín og já, en þetta sem sagt, en þetta, svo hefur líka náttúrulega, kemur feðraveldið aðeins í sögu og það hefur verið mjög mikið tregða til að viðurkenna til dæmis þetta sem kallað komplex PTSD, að það var ekkert viðurkennt til dæmis og hefur ekki ennþá verið viðurkennt í greiningastaðli amerísku geðlæknasamtakana DSM heitir þessi greiningarstað sem að segir til sko sem að hefur skilgreint geðrænan vanda niður í svona sjúkdómsgreiningakerfi að þetta hefur til dæmis ekki verið viðurkennt þar og svona struktúral tregða til að viðurkenna reynslu og raunveruleika kvenna
að hann hefur náttúrulega líka áhrif á þjónustu og stefnumótun. Og þetta sem sagt komplex PTSD, sem sagt flókin áfallastreita, ég man ekki hvað akkurat þýðingin sem hefur mest verið notuð í íslensku, að það núna viðurkennt í greiningarstaðli Alþjóðaheilbrigðisstofnunar ICD-11. En það í fyrsta sinn og hún lýsir því, Judith Lewis Herman, í nýlegri bók eftir hana, þar sem hún að tala réttlæti eftir kynferðisofbeldi, að hún hafi reynt að koma þessari greiningu inn í DSM staðalinn, en þar var feðraveldi fast fyrir og vildi alls ekki fá hana inn, þannig að það þarf náttúrulega að viðurkenna ákveðin vanda, að það eru gerendur í sammingin. Og það gott að horfa á svona kerfi með gagnrýnum augum, hverjir stjórna þessum kerfum og hvernig við erum að flokka fólk. Að þarna til dæmis gott dæmi það hvernig konur hafa verið skildar út undan og þar að leiðandi ekki verið að bregðast við þessu, þannig að og þess vegna, þetta nú svona ástæðan fyrir því að við höfum lagt mikla áherslu á þessu áfallameðu nálgun og í konukoti þá þjónandi leiðsögn og áfallameðu nálgun svona leiðarljós og það bara þetta trappa niður alla refsihyggju, meira notendasamráð, fækka öllum árekstrum sem að geta orðið eins og hægt bara taka út þetta eins öll svona vald yfir konunum eins og hægt þetta þurfa að vera einhverja reglur í svona, það eru siðareglur í konungoti, en Halldóra þetta nú hennar daglega brauð, en þannig að það svona þetta og það það sem áfalla með að nálgunin náttúrulega snýst það bara að við horfum á sögu kvennanna, sem sagt af hverju þessi kona að hafa sig svona? Jú, það af því að hún með flókna áfallastreitu og þetta krefst þess líka starfsfólki horfi á sig, af hverju ég að bregðast svona við, hvernig get ég bregðast við öðruvísi. Það var nú bara mjög hollt að innleiða þetta bara allstað Alþingi til dæmis. Já, einmitt. En þetta náttúrulega allstað verið að innleiða þetta og þetta orðið svona bara best practice til dæmis í öllum leiðbeiningum hvernig á að reka svona kerfi og heilbrigðiskerfi og meira sé að lögregluna þó að það sé að vissu leyti svona kannski aðeins flóknara á svona stöðum þar sem eru mikla valdheimildir. Haldur að þú ert búin að vera í þessu í nokkur ár og í konukvöldi og ég velti fyrir mér þegar ég hugsa það út frá bara svona sjálfri mér að það koma inn alls konar konur og maður hlýtur að tengjast einstaklingum sem að koma inn svona ákveðnum böndum og finnast vænt þá og vilja einhvern veginn svona sjá þeim vegna vel. Svo kannski gerist það ekki og það, að verða alls konar áföll, ég meina þú hlýtur sjálf að lenda í alls konar áföllum í þínu starfi. Já, bara svona kannski þá smærri áföllum. Já, ég horfi ekki þannig á það. Mér finnst svo fallegt bara starfið og þetta svo hrá samskipti og það svo mikil berskjöldun í gangi að þessi áföll sem maður verður fyrir í vinnunni eða vart að tala að lendi ykkur sjálfur eða meira kannski það væri manni áfall að sjá einhverjum sem maður þætti vænt ganga illa eða deyja eða svoleiðis kannski frekar heldur en að sé árekstrar Já, en það svona maður verður rosa fljótt teflonhúðaður ef maður áttar sig á sínu hlutverki og til okkar hlutverk mjög takmarkað þó svo að það skiptir miklu máli að við erum bara að reyna að vera til staðar daginn í dag þegar við vitum alveg að við höfum ekkert vald til að gera neitt meira. Við erum bara til staðar fyrir þær og litlu hlutinni sem við leggjum áherslu á einmitt bara að gera lífið sem eðlilegast. Ef við náum að eiga gott samtal eða að vera að hlæja saman eða
bara andrúmsloftið sé gott, þá það rosalega sigur fyrir okkur. En við erum alveg mjög raunsæjar og það ekki, þetta þeirra leið til að lifa af og maður fer svo bara að bera virðing fyrir því, þó sem maður sér kannski ræðilega hluti og að þá þetta einhvern veginn, maður nær bara að aðskilja þetta, maður áttar sig á sínu hlutverki, að maður ekki með að fá ræðshyggju, við erum ekki að varpið yfir okkur, hvað myndi ég gera eða þannig, út því að við vitum náttúrulega ekki helmingin á sögunni, hvernig hlutinir fara svona og eins og varst að tala áðan, við höfum lent í áföllum, þá erum við að tala hérna svona ítrekuð mjög alvarleg áföll. Ég hef aldrei hitt heimilislausa manneskju sem var bara einu sinni fyrir einhver áfalli. Þetta alltaf bara ítrekað og maður heyrir þetta einmitt ofta, ekki bara hægt að drekka, þetta bara val, þetta einmitt skortur á vali þegar fólk komið á þennan stað. Hverju ósköpunum myndi velja sér þetta. Þetta það má alveg debata það að þetta sé ein slæm ákvörðun, litlar ákvörðun hér og þar, þú kannski úlingur, en þetta voru oft úlingar sem fengu engin verkfæri út í lífið. Það enga fyrirmyndir hvernig maður ætti að hámarka sín lífsgæði og svo þegar fólk komið á þennan stað, þá rosalega lítið valmöguleika og þá einhvern veginn heimilislausum með stanslaus refsað fyrir það að hafa ekki fengið þjónustu í tæka tíð, fyrir það að hafa aldrei fengið verkfæri eða tækifæri eins og fólki sem segir þessa hluti hafa augljóslega fengið. Þannig að það líka, áfalli ekki bara áfall og það einn komist í gegnum að verandi með sama bakgrunn og einhver annar svona ofur einföldun. Það alls konar svona dulinn kostnaður til dæmis í því að vera fátækur. Það svona, það eitt af þessu sem aldrei talað þú hefur ekki eldhús til þess að útbúa mat. Þannig að þú þarft einhvern veginn að kaupa hann tilbúin sem þú veist, dýrara yfirleitt. Og þú getur ekki geymt í frystikistu. Bara svo ég hugsa máltíðir og þar fram eftir göttunum. Getið þið einhvern veginn, hafið þið einhvern veginn svona komið til móts við þetta? Þú veist ekki, ég meina geta konur geymt mat í frystikistu í konukvöldi og... Nei, við sköffum bara mat. Við erum með heitan kvöldmat og svo bara brauð og allt sem hægt að gangi í. Við erum líka með fatnað sem við getum látað þær hafa, en það rosalega erfitt að halda í einhverja eigur því að það bara með einn lítinn svona öryggisskáp sem það geta læst. Þannig að ef það ætla að safna sér eitthvað til að eiga eða úrval fötum, þá það eitthvað sem það þurfa að rógast með bara allan daginn. En ég myndi segja að faldi kostnaðurinn við heimilisleysi lendi alveg á kerfinu. Það svo rosalega dýrt á þjónustanum hóp illa. Ef við tökum til dæmis bara heilbrigðisþjónustu eða löggæslu, þá var 2023 hringt 190 sinnum á viðbragðsaðila í Konukoti sem eru sjúkraflutningamenn og lögregla. Og það allt út af hlutum sem hefði ekkert endilega þurft. Það bara verið að grípa allt og seint inn í hluti út af því að þær fengi ekki þá lágmarks þjónustu sem það þurfti til að byrja með. Bara eins og ef við tölum sýkingar eða þetta alltaf komið svo ótrúlega langt að það verður svo rosalega mikil kostnaður út af þessu. Og svo bara svona vanhugsar skyndilausnir hér og þar, eins og að útluta konu sem búin að vera heimilislaus í mörg ár og orðin bara skemmd af því, útluta henni kannski bara íbúð upp í Grafavogi með engum stuðningi. Það bara verið að setja upp aðstæður þar sem henni mun mistakast. Búin að vera biðlista kannski heilengi. Fyrir svo íbúð og er algjörlega einangruð upp í Grafavogi og þarf bara að borga sína reikninga og einhvern veginn byrja aftur og byrjunarreit mistekst, kemur aftur til okkar fyrir aftur og biðlista. Þetta svona, ef það væri til dæmis svo núna að vera að vinna í svona þrepaskipta þjónustuðar sem ferð í skrefum aftur út í samfélagi, þar sem hægt að meta þjónustuþörfina eina og þú getur áttaði á því hvað þú þarft. Þá hægt að hafa svona þjónustu á leiðinni til að þeir mistakist ekki, og því að það ekki sú þjónusta sem raunveruleg kostnaðurinn. Það þetta að fólk
í ping-pong-leik á milli kerfa og það er ekki hugsað, það er ekki samfella í þjónustunum með skýrt lokamarkmið að ég myndi að það var í raunveruleik kostnaðurinn, það er á samfélaginu sko. Og það má bæta því við sko að núna eru konur til dæmis við fáum konur sem hafa verið inn í fangelsiskerfinu sko í konukotn alltaf og það er ansið dýrgisting hérna upp á Hólmsheiði held ég sko, ég veit ekki hver er verðmiðin á nóttinni þar en þetta er eitt af því sem við höfum verið að tala sko og það sem að sko vantar og hérna við erum vonandi að fara að vinna í Evrópuverkefni náttúrulega sem að við erum að hafa. Já, kannski segja okkur aðeins frá því, ég hérna skoðaði link svona, já, bara svona rendi yfir áhugavert verkefni og styrk frá Evrópuþinginu sem að Rótin fékk á samtlæðurum félagsamtökum. Já. Hvað er það að fara að gera? Sko þetta er sem sagt Evrópuverkefni úr svokallaðum Social Fund Evrópu sambandsins og þetta er verkefni sem að fjallar heimilislausar konur og ofbeldi í lífi þeirra og sem sagt bara þjónustu og eða svona það er áhersla á þennan hóp kvenna sem að er með langa ofbeldissögu og heimilisleysi sem eru reyndar sennilega flestar konurnar en hér á landi það er heimilislausar aðeins mismunandi eftir löndum en þetta er 6 Evrópuþjóðir sem að taka þátt í verkefninu og þetta er annars vegar félagsamtök og svo hins vegar háskólar og þetta er 3 ára verkefni og markmiðið er að búa til svona samvinnumódel þannig að því að eitt af því sem er alltaf kvartað yfir þegar fólk hittist sem er að vinna með þennan hóp það er þessi samfella í þjónustu sem vantar að við séum að tryggja það að fólk sé ekki alltaf að lenda í einhverju limbói sko, þú ferð úr fangelsi og þá hefur engan annar stað en konukott og sem að þýðir að líklega þá ertu ekki að fara að ná neinum svona auka lífsgæði þín og öryggi lífið þínu sko og þannig að það vantar þessa og eitt af því sem að líka er við kvörtum yfir það er til dæmis bara fordómar inni í kerfunum, það er bara fordómar inni í heilbrigðiskerfinu gagnvart þessum hópi og svona þannig að það er svona og lögreglan við nú verið að vinna með lögreglunni sem sagt að funda með lögreglunni sem sagt að svona auka skilning á milli aðila og þar að leiðandi að Hvernig gengur það? Það er bara mjög gott samtal sko og en þetta verkefni markmiðið er að því að eins og ég segi það er allstar kvartað yfir þessum skorti á samfellu í þjónustu og að kerfið virki ekki sem eitthvað fullt af einhverjum aðlum sem eru bara að gera sitt heldur að það sé svona samræmi í því sem er verið að gera og að það sé gengið í takt og fólk sé að vinna eftir sko sömu verklagsreglum og slíkt og svo er annar þáttur í þessu verkefni það er bara þjálfun og sem að náttúrulega er óhjákvæmilegur hluti af því að gangi í takt að búa til efni til að þjálfa upp starfsfólk í þessum geira og svo er náttúrulega mikilvægur þáttur er líka bara sem sagt að koma fram með tillögur til stjórnvalda stefnumótun og eitt af því sem er hér í þessum málaflokki það er ekki til neinn landstefna heimilisleysi og sem gerir það að verkum að sko eiginlega eina stefnan heimilisleysi á Íslandi er stefna Reykjavíkurborgar í þessum málaflokki. Ég held að engin önnur sveitarfélög hafa sett sér stefnu í málaflokknum og það væri náttúrulega og vonandi verður það eitt af því sem að verður afleiðing af þessu stóra Evrópuverkefni að það verður sett landstefna heimilisleysi
og ábyrðin kannski, og það kannski eitt af því sem eitt af þessum atriðum þar sem skortir upp á sko svona samhæfingu kerfisins að sko það eitt neyðarskýli fyrir heimilislausa konur á Íslandi og það konukot og það ekkert öll sveitafélögin sem endilega vilja borga Reykjavíkurborg fyrir þá þjónustu skilur en það náttúrulega koma konur alls þar af landinu í konukot. Þannig að þetta eru svona, já, þetta eru markmið með verkefni sem bara að gera þjónustu við heimilislausa konur skilvirkari og samræmdari og að við séum svolítið að sigla í sömu átt. En af hverju bara heimilislausa konur? Það náttúrulega sko það af því að rótin félag konur og kvár sem sagt og það bara mikil áhersla á það núna bara í Evrópu og víðar, ekki Bandaríkjunum væntanlega akkurat núna, að leggja áherslu á þennan kynjaþátt og að skoða sérstaklega minnihlutahópa innan minnihlutahópana. Að það sé sko, ef við horfum bara á þetta sem einn hóp, að þá erum við að missa af því að horfa á að það þarna undirhópar sem með mismunandi vanda sem þarf að skoða og taka á sérstaklega. Og það náttúrulega bara markmið rótarinnar, það bara að setja fókusinn á konur og kvár og að það sé. Og þetta bara, já, þetta bara mjög mikilvægt, þetta í stefnumótun Evrópuráðsins, sambandsins og svona alþjóðlegra stofnana, þá alls staðar sem mikla áhersla á þetta hefur verið undanfarin 10 ár sirka að það þurfi að horfa sérstaklega á kyn og þannig að þess vegna þetta verkefni fókuserað á konur og kvár en það náttúrulega mun nýtast öllum heimilislausum sko af því að á endanum mun að gera það. Og það að vera heimilislaus kona alls ekki það sama að vera heimilislaus karlmann. Nei, ekki. Þetta bara heimur sem með engin lög sem án aðkomi yfirvalda allavega. Þannig að það survival of the fittest og þær eru í svo rosalega viðkvæmri stöðu að fólk áttar sig kannski ekki alveg á því að þær þurfa alveg svona sérstakan vendarvang yfir sér og því að það bara líkamlegir yfirburði trompa bara allt þarna. Þannig að það þarf að fókusa sérstaklega á það. Bara ef við tölum einmitt fjármögnun bara fyrir að vera til þá hafa þær rosalega fá bjargráð til að bara lifa af og til að þær geta ekki átt neitt, það bara tekið og þær geta ekki gert neitt. Ef kemur kallmaður og ætlar að taka eitthvað af þér, þá bara gerir hann það. Og þetta svona, já, þetta bara hierarkía, þar sem þær eru bara neðst. Og þess vegna þarf að, og Reykjavíkurborg hefur verið að leggja áherslu á þetta. Það hafa, konur hafa fengið hlutfallslega fleiri úthlutanir á félagsíbúðum núna, seinustu mánuði og ár og það út af þessu að þær hafa ekki jöfn tækifæri. Þær til dæmis þrífast mjög illa í smáhúsum. Það ekki hægt að tryggja öryggi þeirra. Þær eru kannski bara hústaka eða þær eru frelsissviptar marga daga og veit enginn að því og þær eru afskektar. Er þetta eitthvað sem gerist? Að konur það geta í smáhúsum hafa verið frelsissviptar? Já. Það ræðilegt. Oft. Og enginn fylgist með því einmitt. Það verið að vinna í því núna og það eru vettvangsráðgjafar en þetta bara staðan. Þannig að núna að vera að endurskoða þetta eitthvað sem henta konum. En við náttúrulega lærum það ekki nema á reynslunni bara og það virðist ekki vera. Þær þurfa miklu meiri vernd og það hefur bara ekki verið passa nú vel upp á annan hóp út af því að einmitt það okkur ekki heimilislausir kallar. Það ekki verið að viðurkenna þeirra sérstöðu og þjónustuþörf út af líkamlegum veikleika gagnvart kallkyninu
og þetta bara what it is, sko. Já, þetta hljómar alveg mjög hræðilega. Ég var alveg svona kökk í hálsinn að hugsa til þess að konur skuli í alvörinni standa frammi fyrir þeim vanda að það sé í rauninni bjargráðin séu engin, það sé lítið eftirlit og þær þykki eitthvað skona þjónustu eitthvað reipi frá sveitarfélaginu og þá sé það einhvern veginn líka nota gegn þeim. Þetta alveg svona... Já, það þarf bara svona eins og að vera að leggja á sig núna. Það bara aðgangsstýringu, þær þurfa miklu meira aðstoð til að tryggja öryggi sitt og það er rosalega erfitt að byggja upp betri lífsgæði ef þú getur aldrei verið öruggur og það er náttúrulega bara það sem einkennir þennan hóp, það er hvergi öryggi. Þú ert alltaf að lifa bara daginn af og það er rosalega erfitt að halda áfram með líf sitt eða hvernig sem fólk vil orða það ef að dagurinn er alltaf bara, þú ert alltaf í fight or flight. Nú er þetta mikla kvennaári svo ég myndist á áðan og þetta það sem að ég hef kannski svolítið taugarnar á mér varðandi kvennahreyfinguna og þetta svona áherslunar í kvennaárinu. Þær eru á þetta svolítið svona þetta sem er kallað hvítur feminismi sem er þetta, ég meina við þetta tilheyrum honum flestar, við erum þetta hvítar forréttindi konur á mörgu leyti þó að það séu þetta alls konar áfallu alls konar sem að svona skilur okkur að þá eru þessir litlu hópar einhvern veginn sem að maður upplifa að það hafi kannski ekki alveg ekki sæti borðinu heldur innan kvennahreyfingarinnar. Eru þið sammála þessari greiningu minni, þessum pirring í mér? Sko ég er alveg það sem að við sjáum er að því að núna vitum við það eru fár konur á landinu sem hafa orðið fyrir meira ofbeldi heldur en til dæmis heimilislausar konur og þetta er lítill hópur og við erum alltaf svolítið að fókusera á fjöldan en það er svo nauðsynlegt að horfa á litlu hópana sem að kannski er í mesta vandanum. Já, það er svona samfélagið er alltaf aldrei sterkari veikasti lekkurinn. Nei, og þeir verða svolítið út undan og við finnum rosalega fyrir því bara eins og í svona allavega jafnréttisverkefnum og ofbeldisverkefnum að það er ekki verið að horfa á þennan hóp kvenna sem að býr við alvarlegustu afleiðingarnar af kynbundnu ofbeldi og það er mjög erfitt að koma því einhvern veginn inn í setja fókus á það inn í bara stefnumótun og svona og oft er þetta líka bara eitthvað svona út frá vinnumarkaði þetta er, þú veist, vinnumarkastengt og þá eru náttúrulega konur sem eru dottnar út á vinnumarkaði ekki þar undir til dæmis. Þannig að maður rekst á þetta bara hvað það er að því að það verður að nefna þessa hópa inn í stefnumótunni til að þeir séu teknir með. En við finnum alveg fyrir þessu áhugaleysi. Við eigum reynda rótin á fulltrúa inn í framkvæmdastjórn kvennaársins og náum vonandi að vekja athygli á þessum málum en þetta er náttúrulega bara heimilislausar konur, það er búa við gríðarlega skert lífsgæði, það er til dæmis meðalaldur heimilislausar kvenna er 42-3 ár og þetta er ég held að í Bretland er það 42 ár, við erum ekki með þessa tölu fyrir Ísland, þannig að þú veist, þetta er bara mjög lífshættuleg staða og þær eru glíma við allavega heilbrigðisvanda sem og það er líka, þær eru glíma við verra heilsufar heldur en heimilislausu kallar og það er bara einmitt og þess vegna þurfum við að horfa á þessna þurfum við sérþekkingu á þeim hópum, við þurfum sérþekkingu á mismunandi hópum til að geta verið með þjónustu sem að þjónar bæði þeim sem að fá þjónustun og samfélaginu betur. Ég velti fyrir mér að því að nú eru heimilisleysi helst oft í hendur við fíkn og nú eru bara konur fíkn, þær eru bara mjög óþægilegar
það og ég svona í því samhengi þá fer ég að hugsa í gær þá var ég með 2 konur, við vorum svona að velta fyrir okkur óþekkum konum og þær eru auðvitað bara bölvu trippi það er og er þetta það er kannski svona hugmynda fræðilega svona að því ég er bara að hugsa þetta núna svona setja þær í samhengi inn í svona einhvern veginn kvennasamstöðun og kvennabarátuna að þær eru svona óþægilega og óþekkastelpan inn í einhvern veginn kvennasamstöðunni hvernig getum við einhvern veginn náð utan það? Sko hann eins og varst að tala áðan að fá þar að borðinu það rosalega flókið út af því að fólk sem hefur einmitt orðið fyrir svona miklu ofbeldi frá það voru börn, það áttar sig ofta ekki á ofbeldinu sem verða fyrir eða réttlæta það því að þær eru kannski með mjög skekta mynd af nánum samböndum til dæmis og hvað telst eðlilegt eða hvað hreinlega væntumþykja eða hver réttur þeirra til þess að lifa ofbeldislausu lífi þannig að mér finnst það þegar við höfum verið að reyna að opna á þetta eins og með samtölu svona þá rosalega erfitt að fá raunverulega upplifun eitthvað sem þær vita hreinlega hafa ekki verið í lagi þannig að og óþekkar ertu að tala hvað aðra það erfiðar í samstarfi samfélagið hefur svona tendens til þess að refsa óþekkum konum svona konum sem synda á móti straumnum og þú veist, sá straumur það yfirleitt talað hann í því samhengi að sé svona til þess að brjóta einhvern múr en þessar kannski eru að synda á öðruvísi á móti straumnum, þær eru bara viltust á leið og líður illa. Já, ég held að þetta náttúrulega bara svona þekkt þema í sambandi við konum með vímuefnavanda og þess vegna hafa viðbröðin oft verið þetta þessi hegðunarmótun að kenna þessum konum bara hafa sér eins og dömur og meiri segja við skoðum í rótinni meðferðina á stúlkonum í Varpholti og Laugalandi sem bara hræðilegt mál sem ekki hefur verið og þessar konur hafa ekki ennþá fengið réttlæti og þar var einmitt þegar maður fór að skoða aðferðirnar í meðferð þá þetta það sem kallað á ensku compliance eða hlýðni að svona láta þær kenna þeim að hlýða og þá ekki áherslan á þetta bara hvað kom fyrir þig og hvaða bjargir hafður og hvernig getum við haldið áfram héðan heldur nú þarf þú bara að læra að haga þér vinna mín og það þetta sem við tölum líka sem refsihyggju inn í þessum svona patriarkal hugmyndakerfi að fólk á að svona falla í ykkur mót og konur náttúrulega sérstaklega haga sér vel til að mega hárödd akkurat en það náttúrulega og svo náttúrulega má segja það eru félagslega refsingar lengi vel að þá var nú Reykjavíkurborg búin að Reykjavíkurborg tók upp skaðminnkandi stefnu og Housing First stefnu árið 2019. Þannig að það núna þetta náttúrulega bara svona innleiðingarskeið í gangi og ég man bara 2016 að þá vorum við að skoða þjónustuna fyrir en hóp og þá voru alveg bara 30 rými fyrir konur og 90 fyrir kalla og skilur þá var bara miklu meiri áhersla á kalla af því að það var ekki þessi þekking og áhugi á sérstökum þörfum kvennar og Reykjavíkurborg bara tók þessari gagnrýni frá rótinni meðal annars og tók þetta málefni að skoða konur sérstaklega og þau hafa verið að gera það og eins og Halldór var að segja núna komin ný aðgerðaráætlun inn í málaflokkin sem var bara samþykkt núna í janúar og þar ennþá sérstök áhersla á konur og úrræði fyrir þær þannig að það bara mjög ánægilegt að það sé í gangi en en það líka einmitt með þetta að vera trippi og allt það við erum til dæmis ekkert mjög uppteknar hliðinni í konukoti og þetta hefur verið svo mikið vandamál í að nálgast konundar sem þurfa þjónustu að það allir þessi þröskuldar þú þarft að gera þetta að vera svona þú mátt ekki haga þér svona og með því að innleiða áfalla með að nálgunum þjónustu leiðsögn þá lögðum við bara áherslu á að reyna að skilja af hverju hefur þessa þörf til að haga þér svona
og leið og ferð að reyna að nálgast manneskuna og komast að því, ekki bara að reyna að útrýma hegðuninni með einhverjum refsingum, að þá verður bara allt miklu auðveldara og eðlilega eru þar ekki kannski samstarfsfúsar eða færar að eiga í eiga sæti við borðir hreinlega, og því að þetta bara viðmótið sem hann fá alltaf, þú ert óalandi, þú ert óferjandi. Þú þarf að vera bara vörnin og veggurinn verður stærri og trippið meira. Og fyrst þarf þetta að fara eftir öllum þessum reglum og oft þetta konur sem eru í konukoti út því að það gekk kannski ekkert sérstaklega vel að fara eftir reglum. Þannig að þetta er það sem ég var að tala áðan, að þetta verður svona snjóbolta áhrif af refsingum, þar sem þeir eru alltaf refsa fyrir að hafa verið refsað. Og þetta er bara svona, það er engin svo lítil leið að fá að leiður út úr þessu. Og já, þannig að já, líka þetta, þú veist, eins og bara hefur lengi verið, sko, þú færð ekki húsnæði fyrir þú ert búin að vera edrú í hálft ár. Og núna er til dæmis bara vitum alveg að það er ekkert sko svona frákværsmeðferð gerir rosalega lítið fyrir þennan hóp. Þú veist, það er bara, það þarf langtíma úrræði og að meta hvað stuðning þær þurfa og vilja. En þetta, ég held að þetta sé bara ennþá í gangi eitthvað, sko, þú færð ekki neitt nema þú sérst edrú, búin að vera edrú í hálft ár. Og þarf það að verða edrú í konukoti. Já. Átt að fara að gera það. Þegar eina fjölskyldaðinn og viniðinir er fólki sem er í konukoti og þú ert heimilslaus og þú ert að finna þér eitthvað að gera. Áttu bara kött á eina fólki í þínu lífi til að vera edrú einn einhverstaðar í hotni í kringlunni til að fá úr húsnæði. Þetta er ekki tengt raunveruleikunum, þessar kröfur alltaf á Við gerum auðvitað ekki þessar kröfur á annan almenning, að þau þurfum að vera að haga sér eitthvað ákveðin hátt heima á sér. Það eru svona ákveðnar húsreglur kannski, en hérna. Og þetta það sé ekki lifandi fyrir heimilislausum konum eins og þetta trippi, það get ekki tekið þátt í þessu, eitthvað sem hefur kannski ekki einu sinni verið reynd. Þetta er bara ekki staðan. Flesti sem ég þekki, og sérstaklega fólk sem er með einmitt svona hávara skoðanir, hafa bara aldrei séð heimilislausum bara, og það er alveg ástæða fyrir því. Heimilislausa konur til dæmis vilja ekki vera sýnilegar. Það er bara, þeim finnst það óþægilegt. Þær finna alveg viðmóti, þær finna þessa hræðslu og allt og vilja bara halda sig fyrir utan. Og til að setja þetta í smá samhengi sem mjög áhugavert, er að þegar COVID kom til landsins, þá liði næstu 2 ár þá til fyrsta heimilislausa manneskjan smitaðist, sem er mjög lýsandi fyrir hversu snertifletinir eru fáir. Og það að fólki finnist tilvera þeirra eitthvað óþægilega, að það sé eitthvað truflað í daglegu lífi á kannski ekki alveg rétt á sér, sko. Akkurat. Skulum láta enda á þessum nótum. Má ég bara nefna eitt viðbót, og það er bara í samband við þessar svona félagslegu refsingar. Það er ekki neitt kvennaðhvarf fyrir konur með vímuefnavanda, sem sagt 24 stunda á sólarhring. Og þetta er bara, við höfum fengið athugasemdir frá Grefíónefndinni sem er fylgist með framkvæmd Istanbúl-sáttmálan sem afnám ofbeldis gagnvart konum, að þetta er eitt af því sem vantar hérna inn í þjónustumótun, og þarna verða refsakonum sem eru með vímuefnavanda, sem verða fyrir mikla ofbeldi, þær fá ekki þessa þjónustu sem að hina konuna sem að hérna eru hérna ekki með flókin vímuefnavanda, skulum við segja það er ekki, sveitafélagið hjálpar þeim lítið og já, það bara vantar, það er bara konukot, og það er ekki 24 stunda. Þetta hendar kannski ekki konum. Já, og er bara ekki þú ert ekki örugg að þú ert ekki með 24 stunda vernd. Þú veist, þú þarft að fara alltaf út klukkan 10 á morgnana og koma aftur klukkan 5, að þá eru þarna 7 klukkustímar þar sem að þú ert ekki vernduð fyrir ofbeldinu sem þú ert að verða fyrir. Já.
þetta hljómar eins og eitthvað sem hægt að leysa, mjög það bara, ef viljinn fyrir hendi þar að segja og ég vona bara eitthvað gangi vel með þetta verkefni að svona innleiða þekkingu og samhæfa svona viðbröð og viðbröðsaðila og kerfið allt utan þessar konur. Halldóra og Kristín, þakka ykkur kærlega fyrir að sitja þetta með mér og spjalla þennan magnað og merkilega hóp og ég bara gangi ykkur vel. Takk kærlega fyrir. Og ég dokiði við því að það meira hér handan vilja. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík.